Знаю его всю биографию. И его Вітаю, сябры, на новым браўзеры працую, яшчэ не звыкла да яго, таму прабачце, пачала трансляцыю, а трансляцыя не запусцілася, таму вельмі хутка зноў пачынаю свой спіч, таму што навін багата, распавядаць пра што ёсць. Я вас вітаю, бачу чат, бачу вас, зараз з вами трошкі прывітаюсь, павернемся да беларускіх навін, паглядзім, што сёння адбывалась, таму што учора адбывалася падзея, якую мы асвячалі з Анатоліем Івановичам. Шквал крытыкі абрушылася на нас, ну, умоўна, шквал абрушылася на нас пасля гэтага відэа. Таму добра, калі мае відэа вызываюць рэзананс, будзем працаваць і, ну, мне дакладна вельмі прыемна, што, ну, не толькі добрыя каментары пакідаюцца, таксама там ёсць каментары, якія трэба абмяркоўваць, вы дзеліцеся сваімі меркаваннямі. І шчыра дзякую, пакідайце, калі ласка, каментары пад відэа, будзем абмяркоўваць, буду адпавядаць і асцярожна буду адпавядаць вам у тых паведамленнях, якія вы пакідаеце пад відэа, таму што нас бачаць усе. Сісонпу, падабайку паставіў. Шчыры дзякуй, Сісонпу, за падабаечку. Можаце яшчэ пакінуць каментар пад гэтым відэа, таму што сёння абмяркоўваем беларускія падзеі, якія адбываліся учора, якія адбываліся сёння. Олеж Валянскі, вітанечко, вітанечко, щиро. Олександр Ковальчук, вітаю. Дякую, що завітали до мене. Артем Румянцев, бачу, бачу, Мімодер, вітаю тебе. Оленочка, ти де? Артем, ну, звісно, я десь перед камерою. Якщо бути зовсім точно, я в Білорусі. Так, Московія не має майбутнього. Згодна, я Русін, Русь України, вітаю, вітаю, вельмі рада, што Україна так падтрымвае нас заўсёды. Шчыра дзякуй, сябры, што вы побач з намі. І калі я пакідаю беларускамоўныя каментары пад украінскім каментаром, вы заўсёды мне пішаце, што вельмі прыемна чуць беларускую мову і чытаць адповедзі беларускай мовы, таму шчыры дзякуй вам. Абдула Рудакі, вітанечка, Назім, вельмі рада бачыць цябе. Іван Кулеш, які гарні людзі. Так, у нас на канале заўсёды збіраюцца лепшыя, мне здаецца, вось лепшыя людзі, якія ёсць у краінах нашых, яны прыходзяць на канал. Хелен Мінская сёння пакінула таксама да сваіх суполак у Facebook паведамленне, як можна далучыцца. Там існуе група Facebook, яна, ну, даволі-такі актыўна, мне падабаецца, пакідаюць каментары, багата навін ідзе з Украіны, багата навін ідзе з Беларусі, таму, калі ласка, падпісвайцеся на мяне. Невялічкія пытанні ёсць у групе, але я ведаю, што хто не зраднік сваёй краіне, той з лёгкасцю іх пройдзе і далучыцца да нашых суполак. Таму буду рада вас бачыць. Таксама на Facebook, таксама у Telegram. Telegram пачынае жыць, то бок я яго не развівала, але, ну, так атрымалась, што трэба ім таксама займацца, таму буду яго і там развіваць, усё будзе добра. Алекс Шорт, удачного потока, Тублістан наблюдает. Шчыры дзякуй. Мы даведаліся ўсе учора, што ўсё ж такі Алекс Шорт. Ну, такі нік, ну, ён ж хлапцяцкі, што вы мяне збіваеце? Ну, пратролілі Хелен Мінскую, добра. Шчыра дзякуй. Оленочка, ти зараз будеш, ти з якого зараз браузера стріміш? Я стрімлю, я закрыла сабе усе расіяцкія суполкі, якія ў мяне былі дагэтуль. Гэты браўзер я стрыміла з Яндекса. Зараз я буду стрымы праводзіць з браўзера Вівальдзі. Учора кум перавяраў яго і сказаў, што ўсё добра, дазваляю табе з Вівальдзі праводзіць свае стрымы. Трошкі будзе падгальмоўваць, таму што, ну, вы ж ведаеце, дзе я жыву. І інтэрнэт такі, ён умоўна 4G у нас, ну, такой. За дваццаць даляраў я бачу, што ён ніфіга не працуе на дваццаць даляраў. Так, Мацьковія не мае минуле і майбутнє. Так, згодна, абсолютно. Ярослав, лідер, до нас прийшов. Вітаю, щиро, сябр. Так, я бачу, що до мене зайшов Аронас, тому я зараз трошки тут собі зроблю прыгажосці, тому що со мною два стяги. Добре бачить, добре бачить. Гэта Літува і гэта Украіна. Яны побач са мной таксама. Гістарычна гэта нашае ўсё, таму абараняем. Таму вітаю, Арунас, вельмі рада бачыць, шчыры дзякуй, што завіталі да мяне. Андрій Быченко, вітанечко. Так, мы за вільну Україну і за вільну Білорусь. Так, усіх прывітала. Усіх пабачыла, буду да вас звяртацца трошкі пазней. Каго не пабачыла, калі ласка, мне памашыце яшчэ ручкай, каб я вас пабачыла і прывітала, таму што кожны чалавек, які ў мяне ёсць у чаце, ён павінен атрымаць ад мяне прывіталку. Беллукар толькі з дачы, цягнуў, напэўна, нейкія там рэчы з дачы, не ведаю. У мяне няма дачы, таму я з вами. Геннадій Знаміщиков, Нікополь, Україна. Привіт, Олено. Вітанечко, Геннадій, дуже приємно бачити Нікополь. І тим більш ще більш приємно бачити Україну. Ставім падабайкі, робім распаўсюд. Я не паспяваю зрабіць распаўсюд маіх відэа, за мяне гэта робяць мае сябры заўсёды. То бок я калі захожу уже ў суполкі, бачу, што ага, так, па старонцы ж бачна. Так, за вільну Україну та Білорусь. Ставім падабайкі, распаўсюд. Так, толькі з дачы. Я, ну, па старонцы так, я бачу, што ты дадаеш фота, звычайна, але ж я ж не ведаю, дзе ты вандруеш. Мабыць, ты на мяжы з Літвой дзесьці ходзіш і шукаеш нейкія таемныя выхады ў іншыя краіны. Я ж не ведаю. Таму пішы, адкуль, што мы будзем з задавальненнем глядзець, што, дзе ты, як ты. Ну, я бачу, што квітнее ўжо Беларусь, уже прыйшла такая вясна-вясна, таму што трошкі мне было так, ведаеце, не па сабе, таму што пачалі мае украінскія сябры скідваць фота з Кіева, з іншых мястэчкаў. У іх усё квітнее, а мы яшчэ ў такой, ну, зіме-зіме. Таму, ну, трошкі я так глядзела, мне было сумненько. В День Победы в Вильнюсе, похожие на немецко-фашистских солдат байкеры, ездили вокруг российского посольства. Ну, гэта, Арунас, гэта, вы ведаеце, гэта вось тут усё сядзіць. То бок, ну, учора абмяркоўвалі гэтую падзею і распавядала з Анатоліем Івановичем, сваё меркаванне каза выказвала на гэты конт. Я не разумею, так, трэба святкаваць, безумоўна, але, разумееце, гэта трэба святкаваць з тымі, хто удзельнічаў, а іх вельмі мало засталося. То бок прывітаць ветэранаў, прывітаць людзей, якія ну, былі беспапярэдне удзельнікамі гэтых падзей. А калі заходзіш у суполкі, бачыш, што там, прабачце, вось з такімі, ну, я не ведаю, пельменямі, мадам у кіцелі з гэтымі медалямі, сёння яшчэ адну побачыла, я іх уже збіраю, таму што кажу шчыра, спрабую зрабіць ролик на Patreon. Першы ролик зраблю, спойлер трошкі, ён будзе кранацца беларускай мовы, як яна развівалася, як яе знішчвалі. Там будуць, мабыць, меркаванні, чаму беларуская мова зараз у такім складным стане. То бок, ну, я сёння спецыяльна падымала, зараз я себе трошкі выпраўлю, я сёння спецыяльна глядзела у дзяцей распісанне, я взяла некалькі школ паглядзець распісанне, колькі беларускай мовы ў школе выкладаецца і колькі расійскай мовы. Ну, зараз яны, мне здаецца, адраўнялись 50 на 50, то бок гэта 50, ну, ад агульнага часу працэнтаў беларускай мовы, 50% расіяцкай мовы. Але, ну, у той жа час мы бачым, што такой выкарыстоўвання беларусамі роднай мовы пакуль няма. Але, ну, мне падабаецца, сёння Усяслаў у тым ліку выклаў ролик, на канале Сямёнушка ён выйшаў, дзе ён распавядаў, як ён сам прыватна прыйшоў да беларускай мовы. Я ўжо распавядала, як я прыйшла да беларускай мовы, я буду заўсёды нагадваць, як гэта адбылося. То бок, канешне, я раблю памылкі, звычайна, таму што мы. Одеське узбережжя вітаю, 50 гривень. Ой, зависла я. Подвисла трошки, бывае. Бывае, подвисаю трошки. Бывае. Асабліва, калі донат ідзе. О, шчыра дзякуй. Я не бачу паведамлення. Одеське узбережжя вітає, 50 гривень. Шчыры дзякую. Гэта нашым яшчэ паспяваем до 12 числа, буду перарахоўваць уже 12. Астатняе учора перарахавала тое, што мы сабралі, і 12 мы закрыем той месяц і пачнем уже збор на новы месяц. Таму шчыры дзякую, буду звычайна так пану Васілю накіроўваць гэтыя грошы. Шчыры дзякуй за падтрымку. Яе сяброўка сказала, што гэта юбілейныя медалі. Ну, нема каментароў, ну што вы. Київ — столиця України. Київ — столиця Русь України. Ну, не буду спрачацца зовсім. З днем матулі, Хелен віншую. Ой, шчыры дзякуй. Так, сёння дзень матулі. Сёння свята у мяне, ну, такое падвоенае свята, таму што у мяне двое маіх хлопцаў, хлопчык і хлопчык, якія дадаюць мне жару кожны дзень. Але яны цудоўныя дзеці, у мяне растуць, я вельмі імі ганаруся, не гледзячы ні на што. У іх сваё меркаванне, і мне вельмі прыемна зараз з імі размаўляць, таму што, ведаеце, вось яны ўжо такія падлеткі, і у іх, мабыць, і спрэчкі са мной адбываюцца, таму што яны не заўсёды падзяляюць маё меркаванне, але мы размаўляем, мы не спрачаемся. З днем матері, Оленочка, шчыры дзякуй. Сёння ўсе прывіталкі можна на экран. Калі ласка, збіраем данаты. Трэба паймаць кума, учора размаўляла з ім, таму будзем праз кума накіроўваць грошы у Харків, я так разумею, волонтерам туди. Так, 9 і 9 травня 1920 рік, Польща і УНР, перемога на Московії, моє свято. Ну, некаторыя так, я разумею, пра што вы кажаце. Ёсць такое: «Деды воевали, а внуки России зиговали». Ну, у іх там поўная, ну, гістарычная катастрофа, я ўжо распавядала і яшчэ распавяду, яны знішчваюць вакол сябе ўсё, што бачуць. То бок яны знішчваюць не выключна, як показала гісторыя, іншая гісторыя, але і сваю, яны адмаўляюцца ад яе, таму мне цікава сёння я, калі звярталася да пытання мовы, ёсць, ну, такі, скажем, першы дакумент, калі я не памыляюся, «Аповесці астатніх гадоў» яна называецца. Я не памыляюся, просто існуе некалькі перакладаў, таму адзін з іх, вось мы да гэтай аповесці звяртаемся, таму што гэта першы ўспамін пра Полацк, і таму карані, можна сказаць, моўныя і ўспаміны пра беларускія гарады ідуць адтуль. І вось што самае цікавае, яна была напісаная у Кіеве, а знаходзіцца на Расіі чамусьці. То бок, ну, зноў-такі сцягнулі чужую гісторыю, прыцягнулі да сябе, а як выкарыстоўваць не ўмеюць. Таму вельмі цікава, таму што там, ну, звычайна, тьфу, тысячу кажу, прабачце, 862 год, там ніяк пра Мацковію ўспамінаў ніякіх не было. Таму, ну, бачыце, як ўсё крадуць, усё, што бачуць, крадуць, што не могуць пакрасці, знішчваюць проста. Таму ну, расіянцы — гэта ўвогуле нацыя, я кажу, гэта каб існаваў нейкі сусветны суд, такі, ну, уселенскага, ну, не уселенскага маштабу, а усеземнога маштабу, мне здаецца, іх палову бы пасадзілі за забойствы, а палову бы пасадзілі за крадзяжы, якія яны робяць, таму што, ну, нічога іншага я не бачу ад гэтай тэрытарыяльнай масы людзей, я б сказала так, потому что і не нацыя, і не народнасці там, ну, увогуле гэта складана аб'яднанне гэта назваць сучаснымі нейкімі меркаваннямі. Беларусы — гэта нацыя, беларусы існуюць, а расіянцы, што гэта такое? То бок, ну, складанае пытанне вельмі. Це Московія, так, завядзі. Так, давайте пробяжимся по беларускіх навінах. Сёння распавем, што адбывалася. І такі караценечкі спойлер: усе навіны, якія я агучваю тут, я скидываю сабе ў суполку у Тэлеграм. Там ёсць, звычайна, крыніцы, на якія я абапіраюся. Таму, калі вы у мяне ў Тэлеграм ёсць, вы бачыце, адкуль я беру інфармацыю, можете яе абмеркаваць паміж сабой і заадно паглядзець, як гэта адбываецца. То бок усе навіны, якія я распавядаю тут з вамі, я закідваю сабе ў суполку, яны там ёсць, і можна перад эфірам паглядзець, аб чым я буду распавядаць у YouTube, калі пачнецца трансляцыя. А вось. Нешта не забываем героям Беларусі. З задавальненнем правалюся, мабыць, з тэлефона зараз зайду. З задавальненнем правалюся па пасыланню YouTube, я так разумею, гэта відэа. Белукар, калі ласка, скінь нам у суполку «Беларуска-Украінска Русь» пасыланне, каб я магла паглядзець, таму што ў мяне тэматыка ну, вось гэтага победа бесія, як я кажу, Дзень перамогі, таксама буду асвяшчаць у роліку. Учора мне Пір Снайдерс, мой кум, нагадваю, апісанне канала у апісанні у мяне пад відэа. Ён мяне навучыў, у якой праграме можна ўсё гэта рабіць, ляпіць. І я спадзяюся, што ў хуткім часе ўжо з'явяцца ролікі мае прыватныя, дзе мы будзем абмяркоўваць розныя рэчы. Я з задаваленнем чытаю крытычныя пасыланні, калі яны канструктыўныя, звычайна. Таму што гэта заўсёды такая пляцоўка, дзе ёсць што абмяркоўваць, то бок пытанне, значыцца, яно не проста ну, не існуе ў поле, а яго трэба абмяркоўваць і, мабыць, нейкія аргументы паміж сабой абмяркоўваць, то бок з майго боку такія аргументы, з вашага боку іншыя, і такім чынам мы фарміруем нейкую такую адзіную, мабыць, пляцоўку для абмеркаванняў. Таму пакідайце, калі ласка. Калі ласка, пакідайце каментары, таму што гэта вельмі важліва, гэта мае арыентыры, па якіх я потым. З Днем матері, мила та прекрасна Хелен. Щиро дякую. З Одеського узбережжя 50 гривень. Дякую, дякую вам, сябры, шчыры. З Одеського. Дуже приємно. Я дуже рада, що свого часу. Дякую вам, сябры. З Дякую. Одеського З Днем матері, узбережжя мила та 50 прекрасна гривень. Хелен. Слухайце, я только што слухала гэтых балаболаў, яны працавалі добра, і ў мяне паўсюль стаяць такія ну, плюсы, каб яно не дубліравала, але ўсё роўна дублюе, і я не ведаю чаму. Зараз мы прыбярэм адну з сцэн, каб яна нам не мешала, таму што мне здаецца, яна яшчэ дублюе туды. Паглядзім, што гэта. Каб я не збіла данаты тут, усё гэта на бягу. Ну нічога. На Масковій дах паехаў, на Масковій хворых 89%, мне здаецца, больш. Лена Прыгажунька, вітаю, шаноўнае панства. Владимир, шчырае вітанечка маё да цябе, мой сябр. І, дарэчы, так, я б звярнулась да цябе, напишу сёння абавязкова, я думаю, хто мне можа дапамагчы ў гэтым пытанні. Звярнусь да Владимира, таму што ён вядомы у нас я беларус, я раблю зараз караценькія ролічкі, я упэўнена, што ты мне зможаш дапамагчы ў тым ліку сабраць інфармацыю, тому што, ну, калі я кранулася, ведаеце, гэта такі пласт велічэзны, і сёння, ну, мабыць, спойлер зраблю, калі знайду у тэлефоне, я была ў шоке, таму што ёсць выслоўванне ў 2006 годзе майго кіраўніка. Мне здаецца, гэта вось была такі маркёр, што беларускую мову не трэба развіваць. Я не кажу, што яе трэба знішчваць, але вось мне здаецца, з гэтага часу пачаўся такі абсалютны стоп у рэформах з беларускай мовай, папулярызацыі беларускай мовы. То бок яны крычаць на кожным кроку, што яны робляць ўсё магчымае. Я слухала сёння вельмі багата выступаў, але, ну, насправдзе вы бачыце, у якім стане беларусы і беларуская мова. Плюс Беларусь є літвіны, звычайна, конечно. Але беларусы чамусьці яны ось спытайце, ну, можам сёння прайсці па Беларусі, спытаць, хто такія ліцвіны, адкуль яны з'явіліся і чаму ліцвінамі называюць. Мне здаецца, што некаторыя з беларусаў будуць чаўкаць, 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 таму што яны не ведаюць, таму што дрэнна вывучалі гісторыю Беларусі і увогуле не кранаюцца яе. Таму вельмі ў гэтым сэнсе жудасная сітуацыя ў Беларусі. Мне б хацелось, канешне, папулярызацыю зрабіць большай, але, на жаль, я ж не ўсемагутняя. Таму раблю як магу. Пішу ў тэлеграме, што трэба. Окей, я з задаваленнем, табе спадабаецца, што я буду рабіць. Я ўпэўнена, што ты з такой, ну, шчырай дапамогай звернешся да гэтага праекту. Ён будзе адрознівацца ад таго, што робяць іншыя, таму, канешне, я да цябе звярнусь. Шчыры дзякуй. Так, на вечар 9 траўня учора нашыя праваахаронцы з вясны паведамлялі, што адбываецца. Учорашняя сітуацыя, таму што не паспела учора ў стрыме распавесці. Колькі людзей было затрымана, колькі ўжо прайшло судоў. Таму сёння звяртаюся да гэтай інфармацыі і распавяду, што адбывалася. Гэта інфармацыя паступіла ў 8:30, у 9 вечара, прабачце, у 9 вечара ад «Вясны». «Вясна», правы чалавека ў Беларусі, вельмі якасная суполка, і беларусы, хто глядзіць, калі ласка, далучайцеся. Владимир Тиханович, вітанечка шчыры. Рада бачыць, дзякуй, што завіталі. І, дарэчы, вельмі прыемна бачыць вас, таму што я кожны раз у стрымах вас бачу, вы заходзіце, то бок, ну, я спадзяюся, што мае стрымы не вельмі такія сумныя, што людзі на іх не заходзяць. І сёння нас ужо 630 чалавек, сёння глядзела статыстыку, патрошку-патрошку далучаюцца людзі, і таму гэта вельмі клёва. Михаил Лагерфе, мне складана чытаць вас, прабачце, зараз. Лагерфеер. Аленка, маскалі забыліся бітву Падворша 8 верасня 1514 года. Прывітанне з Оршы. Михаил Лагерфеер. Мне трэба будзе запамятаць, гэта, ведаеце, як патэрн, трэба некалькі раз прачытаць, каб правільна вымаўляць, таму што, ну, трошкі не заточана ў мяне. Так, «Вясна» паведамляе: на вечар 9 траўня праваабарончы цэнтр «Вясна» дакладна валодае інфармацыяй пра 46 актывістаў і прыхільнікаў блогера Сергея Ціхановскага, якія зараз знаходзяцца за кратамі. З іх 17 чалавек асуджаны на арышты тэрмінам ад 2 до 15 содняў. У іх ліку і Ціхановскі, які адбывае арышт, прысуджаны яму яшчэ ў студзені. Суды праходзілі ў пяці гарадах: Гомелі, Віцебску, Лідзі, Гародні, Магілёве. Агульная колькасць атрыманых сутак 132. 29 чалавек у ізалятарах чакаюць судоў. Агулам пасля затрымання блогера Сергея Ціхановскага 6 траўня за 3 дні па ўсёй краіне былі затрыманы каля 100 чалавек. Таксама «Краіна для жыцця»: кіроўцам блогера Ціхановскага не аддаюць іх аўтамабілі, а затрыманы кіроўца аўтадома ў лякарні з падазрэннем на COVID-19. Константин Сярогін, затрыманы кіроўца з каманды блогераў «Краіны для жыцця». Адбылося 8 траўня ў Мінску. Яго скруцілі двое супрацоўнікаў АМАП і затым даставілі ў ізалятар. Там Сярогін паскардзіўся на дрэннае самаадчуццё, і яму выклікалі хуткую дапамогу. Лекары па сімптомах западозрылі ў юнака COVID-19 і накіравалі ў бальніцу. Таксама сёння, учора паведамленне: журналіст Алесь Аспіцоў знайшоўся ў ізалятары часовага ўтрымання Магілёўскага раёна. Ён змешаны да суда. Асіпцоў знік учора пасля антыпараду ў Бабруйску. Далей мы бачым так пасыланне на поўны спіс. Зараз агучу фільм про Степана Бандеру. Біл Укр, скідай гэта ў суполкі, я буду раскідваць па Фейсбуку, па Тэлеграму, то бок, ну і мне здаецца, тут яшчэ таксама пад відэо трэба цікавыя рэчы размяшчаць, як я размяшчаю цікавыя каналы, яшчэ цікавыя фільмы. Паглядзім. Так, давайте поўны спіс затрыманых прыхільнікаў блогера Сергея Ціхановскага і іншых актывістаў. Так, что у нас, что мы маем? Что мы маем? Что мы маем? Хвилиночку, боже. Боже, боже. Боже, боже. Ну, давайте. Мар'иной Горке. Затрымалі аператара Белсату Александра Беразенко. Пра гэта ён сам паведаміў рэдакцыі ў 8:49 ранку. Зараз Беразенко знаходзіцца ў РАУС Мар'інай Горкі. Яго тэлефон недасяжны. Бабруйск. У суботу 9 траўня ў Бабруйску, нягледзячы на перакрыццё вуліц, пастоў ДАІ, усё ж такі адбылася акцыя аўтамабілістаў. Па гораду дзяжурыць шмат машын ДАІ з амапаўцамі. Затрыманы актывіст Зміцер Цімафееў. Як паведамляе тэлеграм-канал, нехта адразу яго Да яго падышлі супрацоўнікі ДАІ, якія не прадставіліся і не паказалі адпаведныя дакументы. Сталі патрабаваць, каб ён пакінуў машыны. Пасля адмовы актывіста затрымалі супрацоўнікі АМАПа. Таксама затрыманы тры актывіста АГП і сяброў з прафсаюзу РЭП. Галіна Смірнова, Уладзімір Рамановскі і Аляксандр, прозвішча дакладняецца, гэта інфармацыя яшчэ, якую мы чыталі ў апошні раз. А 16 гадзіне паведамілі, што Галіну Смірнову выпусцілі. Па яе словах, у пастарунку, так, знаходзіцца 10-15 затрыманых чалавек, некаторыя таксама адпускаюць. Увечары 9 траўня пасля антыпараду знік журналіст Белпан Алесь Асіпцоў. Пазней магілёўскі актывіст Валадар Цурпанаў высветліў, што Алесь Асіпцоў знаходзіцца у ІЧУ Магілёўскага раёна. Ён замешчаны туды да суда. Сярод затрыманых у Бабруйску Багдан Снегіроў. Вядома, што яго затрымалі каля 14 гадзіне. Інфармацыя па ім удакладняецца. А 15 гадзіне тэлеграм-канал «Бабруйск онлайн» паведаміў, што бабруйская міліцыя і АМАП затрымаў усіх удзельнікаў аўтапрабегу, іншай акцыі, прысвечанай Дню перамогі. Таксама Гародня. З раніцы нарад міліцыі завітаў на кватэру, дзе пражывае актывіст Мікалай Салянік. Мікалай Салянік паведаміў у сваім фэйсбуку, што 9 траўня 12 гадзіне ён збіраецца выйсці ў горад, каб ушанаваць памяць сваіх блізкіх сваякоў, што загінулі ў Другой сусветнай вайне. Адну з удзельніц гэтай акцыі, Алену Сахарчук, з раніцы міліцыя забрала прама з працоўнага месца. Яна працуе ў Гародні на Азоце. Алена напісала заяву на адпачынак за свой кошт, як ёй параілі і міліцыі, і адміністрацыі прадпрыемства, пасля чаго яе забрала міліцыя і павезла ў Ленінскі РАУС Гародні. Таксама затрыманы удзельнік акцыі ў падтрымку Ціханаўскага Васіль Калач. Каля пад'езда затрымалі Зміцера Фурмана. Каля пад'езда, прабачце, дзяжурыць міліцыя, чакаюць Зміцера Фурманова. Пазней ён паведаў, што міліцыя прыходзіла і да яго дзяўчыны Вольгі Каракінай, але яе не было дома. У Лідзе 7 траўня у Лідзе былі затрыманыя Андрэй Паляковіч і фельчар хуткай дапамогі Павел Палейчык. 8 траўня зранку быў затрыманы лідчанін Алег Краўцоў. Затрыманы таксама Максім Палонскі і Павел Анціпкін. Агулам затрыманы 6 чалавек. Імя шостага асуджанага Геннадзь Паўлюкевіч. Зараз вядома, што лідскі суд пакараў яго на 10 базавых велічын. Сцешын, тое, што каля Жлобіна, міліцыя прыйшла да мясцовага прыхільніка Сяргея Ціханаўскага Аляксея. Зараз ён не выходзіць на сувязь. У Жлобіне удзельніка акцыі 7 траўня ў Гомелі Віталя Грыцкова затрымалі і вязуць у РАУС Жлобінскага раёна. Магілёў, затрыманы журналіст «Вясны» Аляксандр Буракоў. У Магілёме затрымваюць людзей, якія прыходзілі на сустрэчу з блогерамі «Краіны для жыцця». Каля ГІПа гэта Тацяна Сівачэнка дастаўлена ў Кастрычніцкі РУУС. Разам з ёй затрыманы Міхаіл Аршынскі і Барыс Огнеў. Яшчэ двух чалавек пільнуе міліцыя. Затрыманы Мікіта Ігнашын, 18 год. Ён грамадзянін Расіі, знаходзіцца ў РАУС Кастрычніцкага раёна. Таксама міліцыя прыйшла на працу да грамадскага актывіста Станіслава Палюнковіча. Яго затрымваюць. Каля 8 гадзін раніцы 9 траўня да хаты да грамадзянскага і палітычнага актывіста Андрэя Бадзілёва прыйшлі міліцыянты з Кастрычніцкага РУУС. Яму сказалі, што трэба прыехаць на гутарку ў РАУС. Ён пагадзіўся. У віну яму паставілі тое, што ён вырабляў відэаздымку падчас падзей на Віцебскім праспекце 5 траўня. Паведамляюць і пра затрыманне Уладзіміра, прозвішча якога удакладняецца, які дзяжурыў каля ІЧУ. Яго затрымалі 8 траўня каля 19 гадзін і адвезлі ў Ленінскае РАУС, вінаваціць ва ўдзеле ў акцыі пратэста каля ІЧУ. Нагадваю, гэта у нас Магілёў. Далей. Далей, далей. Прабачце, прабачце, прабачце. Брэст. Затрыманы актывіст, працаўнік завода АКБ Уладзімір Мароз. Затрымалі яго ў бацькоў, паводле сястры Мароза, яго павезлі ў Кобранскі РАУС. Падстава затрымання — удзел у несанкцыянаваным шэсці. Як паведамляе праваабаронца Уладзімир Вялішкін, міліцыя забрала Юрыя Калько, актывіста, паламалі палец, кінулі ў аўто і завезлі. Таксама прыязджалі да актывістаў Сіліцкіх і Віталя Казака, але іх дома не было. З'явілася інфармацыя пра затрыманне Александра Кабанова, але не спраўдзілася. Ён на волі. Затрыманы каля свайго дома працаўнік завода АКБ Денис Малышенко, таксама затрыманы Константин Астапук. Як паведамляе праваабаронца Уладзімир Вялішкін, днём 9 траўня за многімі актывістамі сочаць супрацоўнікі міліцыі, чакаючы іх пад дамамі, у дварах. У Глыбокім затрыманы незалежны журналіст Зміцер Лупач. Актывістка Тацяна Северанец паведамляе: Зміцера Лупача пакінулі да панядзелка ў ізалятары. Суд у панядзелак, шыюць па статце 23.34 — суправаджэнне Ціханаўскага падчас яго паезду ў Глыбокага. У Оршы затрыманы адміністратар тэлеграм-канала «Орша для жыцця» Ілля Ціханов. Ціханаў, прабачце. Прыйшла міліцыя да зоаабаронцы Алены Мірашнічэнка. Паказалі загадзя складзены пратакол за ўдзел у сустрэчы з Ціханаўскім у Оршы. Да панядзелка затрыманы Александр Андрэеў, Віцебск. Каля дома адміністратаркі тэлеграм-каналу «Краіна для жыцця» Юліі Барсуковай дзяжурыць міліцыя. Прыходзілі таксама да яе маці, якая жыве побач, хацелі пагаварыць з Юляй. Олег Баразна і Олег Саламаненко былі затрыманы сёння, 7 траўня, яшчэ шасцёра сёння, 8 траўня, паведамляе Радыё Рацыя. Вядома імя яшчэ толькі аднаго з сённяшніх затрыманых, гэта Александр Ілінец, віцебскі сябар партыі БНФ. Пастаўскі раён: міліцыя грукаецца ў дзверы да Ганны Федаронак з патрабаваннем паехаць з імі ў РАУС за заклікі да мітынгаў. У жанчыны дома маленькія дзеці. Зараз я да яе агульна павярнуся. У вёсцы Прусы Пастаўскага раёна 8 траўня за ўдзел у стрыме Ціханаўскага затрымалі 49-гадовага Андрэя Новікава, былога супрацоўніка МУС РФ. У міліцыі ў Вользе так, это Андрэя Новікава. Пра гэта яго мужчыну адвезлі ў Паставы і пасля складання пратаколу паводле артыкулу 23.34 КАП змясцілі ў ізалятар часовага затрымання. Пра гэта паведаміла жонка затрыманага Вольга. У міліцыі Вользе паведамілі, што муж будзе знаходзіцца ў ІЧУ аж да панядзелка, 11 траўня. У панядзелак яго будуць судзіць. Полацк: затрымалі Віталя Бялевіча, прапісанага ў Полацкім раёне. Вясне паведамілі, што адміністрацыйны пратакол за ўдзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве складзены на Наталю Карэліну. Наваполацк: пратакол за кармленне галубоў па статье 23.34 КАП складзены на Алену Гурчонак. У Наваполацку затрыманы Андрэй Зуеў за стрым у Ціханаўскага. Пінск. Прыхільнік Ціханаўскага Сергей паведамляе, што да яго дому прыходзіў капітан міліцыі, інспектар па правах спраў неспаўналетніх і пагражаў адабраннем дзвюх дачок у сувязі з яго ўдзелам у акцыі кармлення галубоў у нядзелю. Маладзечна: Міраслава Мацкевіча выклікаюць у РУУС для складання яшчэ аднаго пратакола за ўдзел у сустрэчы з Ціханаўскім. Таксама позавы на 9 траўня ў РАУС атрымалі Вайцяховіч Алексей, Смаляк Андрэй, Яўген Трацяк і яшчэ некалькі чалавек. Выклікаюць у міліцыю Алексея Сюдака. На Алексея Вайцяховіча склалі два пратаколы па артыкулу 23.34 КАП за ўдзел у сустрэчы з Ціханаўскім у парку Маладзечна. Булкоўскага Дзміцера 9 траўня выклікаюць у міліцыю нібыта ў якасці сведкі. Пазней ён паведаміў, што на яго таксама складзены пратакол па артыкулу 23.34 КАП. Мазыр: міліцыя затрымала Вячаслава Удавенка, мабыць, Удавенка, ну, напэўна, Удавенка, і адміна тэлеграм-каналу «Мазыр для жыцця» Александра Цуканова. Не выходзіць на сувязь з вечара 8 траўня актывіст Уладзімир Неўмяржыцкі. Інфармацыя па ўсіх дакладняецца. Спіс велічэзны, сябры, не магу не прачытаць, таму што гэта нашае жыццё, гэта тое, з чым мы сутыкаемся штодзённа. І, ну, гарантыі таго, што я не траплю ў гэты спіс, насправдзе няма ніякіх, таму я хацела б, каб у Беларусі знайшоўся чалавек, прабачце, які бы агучваў. Што са мной таксама, мабыць, нешта здарылася. Але зараз усё добра, я дома, і ніякіх паведамленняў мне не надсылаюць. І я ведаю, што гэта небяспечна, мабыць, з боку беларускай міліцыі, таму што пра мяне гучна будзе вельмі крычаць, хто Украіна. Таму так. Групі «Привіт з України, слава нації» Шержо, Макагончук, магу блытаць, прабачце, калі што. Александр Дед знайшла, а паліцыя гаворыць, што іх няма, як быццам бы. Зараз павярнуся да папярэдніх паведамленняў, пагляджу. Канцэрт Лявонска. Добрый вечер. Александр Дед, я вас вітаю. Шчыра дзякую, што прывіталі. Битва Пидоршева Московская програла Русь Украіны і ВКЛ. Перша бітва. Мабыць, трэба паглядзець. 1514 рок. Шчыра дзякуй. Андрій Біченко поїхав дах давно, ще з 91-го року, а це вже передостанній розвал. Мне здаецца, Андрій, вось я зараз, калі звяртаюся да гістарычных падзей, якія адбываліся, і калі праводзіш аналогію вось гэтую, ну, здаецца, у іх дах паехаў яшчэ у тыя часы, калі яны сталі мацкоўскім улусам. То бок там ужо вось гэтае брахаць, красці і забіваць, яно просто, ну, ідэалагічнай асновай іх стала. Гэта не нацыя, яшчэ раз кажу. Так. Фільм. Яго дачка знайшла яго па тэлефоне. Я пра Асіпчука. Добра, ён ужо вызвалены. Дзякуй шчыра, Белукар. У Белсат ёсць фотаздымак, дзе ён ля Раус. Дзякуй. Групе «Приват з України». Слава нації, смерть ворогам. Сержа Макагончик, вітанечка. Прывітанне ўсім. Александр Ушаков, вітаю вас. Угу. Хілін, вітаю всім, здоров'я, гарного стріму. Завтра маю скочити в село, також рано вставати. Вибачте, Хелен. Джек Стайлер, вітаю і, ну, конечно, займайтеся своїми справами і нехай вам щастить. І беражыце, калі ласка, сябе, я заўсёды кажу, тому што кожны з вас — гэта моя скарбнічка прыватная, таму вельмі шаную вас. Я беларус, пачварныя смеці, зусім берагі паблыталі. Згодна, згодна з табой, Вова, 100%. Просто вось гэты момант, мне здаецца, запужвання беларусаў, што з кожным так адбудзецца. 9,5 мільёнаў беларусаў, на кожнага коек не выстачыць. Не коек, гэта як правильно, шконкі называецца. Не удаляйте стрым, адпраўлю потым у ЗША, Маямі, хай паглядзяць. Шчыра дзякую, я не выдаляю аніводнага свайго стрыму, хаця ёсць велічэзныя праблемы ў мяне яшчэ з храналогіяй, таму што, ну, вельмі багата ў мяне навін адбываецца ў дзень. Я не паспяваю за ўсім сцежыць, усё на бягу, таму што ёсць яшчэ нейкія прыватныя рэчы, якія ў жыцці існуюць. І я памыляюся, але я не выдаляю. Ведаеце, некаторыя яны выдаляюць гэтыя моманты, каб, мабыць, ну, не саромець. Я не баюсь памыляцца. Таму што калі я памылілася, я гэта пабачыла, у мяне ёсць магчымасць выправіцца. І я зараз возьму вельмі цікавую кнігу, пакажу вам яе. І я памылілася, мне здаецца, я калі пераглядала стрым, я неправильно пераклала назву падручніка, не падручніка, а кнігі. Таму не удаляйце стрым. Пра затрыманых, мабыць, ёсць сэнс дадаць пад відэа спіс, але ён настолькі велічэзны, што там, ну, просто, каб людзям не было складана ўсё гэта чытаць. І я бяру з крыніцы «Вясны», то бок «Вясна» сама публікуе, і, мабыць, ёсць сэнс просто пасыланне на «Вясну» даць, таму што там аднаўляецца інфармацыя, і, звычайна, тут пад відэа я яе не змагу аднаўляць, таму што мы кожны дзень зараз выходзім у эфір, гэтыя спісы яны будуць зачытвацца, вы бачыце, што паўторваецца інфармацыя, але яна зараз ўжо, ну, такі агульны выгляд мае, то бок усіх, хто пастраждаў ад злачыннай улады, зараз уносяць у спісы, то бок, калі, я паясню, калі мы ўзімку чыталі спісы затрыманых, яны былі раздробленыя, то бок фарміравалі інфармацыю за кожны дзень, і трэба было, ну, яе збіраць па днях, каб вось такую агульную бачыць карціну. Зараз, шчыра дзякуй, яны ўжо адным паведамленнем аб'ядноўваюць гэтую інфармацыю, ну, нам лягчэй сцежыць насправдзе. Яшчэ цікавая навіна. Я учора распавядала, што я сцежу за банкаўскай сістэмай у Беларусі, таму што банкаўская сістэма — гэта такі, ну, умоўны фінансавы, не умоўны, прабачце, фінансавы маркёр таго, што адбываецца. То бок як рэагуе банкаўская сістэма ў краіне, не блытаць з краінай Украіна, у краіне, гэта краіна і у краіне. Мне заўсёды кажуць, калі я з маскавітамі размаўляю, я кажу: «У маёй краіне», і яны мне кажуць: «Якая Украіна?» Ну, яны дурныя, вы ж разумееце, таму тут у гэтай справе мне заўсёды за іх смешна становіцца, таму што яны не разумеюць, што беларуская мова, яна амаль не адрозніваецца, але ёсць нейкія нюансы. І, ну, трэба проста разумець, пра што мова ідзе. І, дарэчы, у беларускай мове сама Украіна у перакладзе — гэта быць у краіне. То бок калі пераклад, ну, звычайна не будзеш перакладаць назву краіны, але калі дасканала яе разбіваць па слогах і па словах, то атрымліваецца, што у краіне — гэта быць у нейкай краіне. Таму Украіна, калі я чую, што акраіна, як яны кажуць, ну, мне смешна становіцца, таму што я дакладна ведаю пераклад з беларускай мовы, і в Україні те ж саме, тобто, ну, яна не можа быць окраінай, ну, ніяк, то бок, ну, гэта зовсім ператварылі ў іншую плашчыню сэнс назвы Украіна. То бок, ну, тут мне заўсёды смешна з іх становіцца, таму што яны нават не разумеюць сэнс слова «краіна», што такое краіна. Яны ж не краіна, таму ім складана ў гэтым сэнсе. Так. Так. Дажылі да кармлення галубоў. Адміністратыўная справа. У нас адміністратыўная справа за тое, што мы плёскаем у далоні, за тое, што мы танчым, за тое, што мы топаем, ездзім на веласіпедах больш за трох. Потым зараз так у нас за кармленне галубоў будзе адміністратыўная справа, то бок, ну, у Беларусі я не ведаю, што можна рабіць, каб не нарвацца на адміністратыўную справу. Гэта жах. Всі людзі памыляюцца. Так, Олеже, я згодна. Я раблю памылкі і в украінскай, але учора так цікава атрымалася. Я зайшла ў Дискорд да сяброў, і мы калі абгаворвалі там нейкія юрыдычныя такія рэчы, я ва украінскай мове увогуле не ведаю юрыдычную тэрміналогію. І калі я пачала перакладаць, то бок, ну, я спілкуюсь з українцями в Discord українською, і мені деякі речі треба перекладати. Тобто я не знаю терміна, і, ну, я беру з білоруської термінології альбо з російської і перекладаю, каб, ну, не мовіць російською мовою просто. І учора мае сябры, яны мяне пахвалілі, сказалі, што ты перакладаеш добра, малайчына, то бок атрымліваецца, мне было вельмі насправдзе прыемна, то бок так выпраўляю памылкі і, ну, нават у датах магу памыліцца, у лічбах магу памыліцца. Сябры, мне за гэта ніколі не было сорамна, таму што калі я чую сваю памылку, я магу яе выправіць. Таму не выдаляю ніколі відэа, не выдаляю, ну, мабыць, відэа, якія мне не вельмі падабаюцца, але як ёсць, як атрымалась. Таму, прабачце, і магу і фаміліі паблытаць, і неправільна прачытаць, і забыць. Таму я ж жывы чалавек, я ж не машына, таму бывае. Я беларус. Володя, в Білорусі все так запущено, що свобода слова в небезпеці. Було б таке, коли журналісти били. В небезпеці бувало таке, коли журналістів били. Ну, їх і зараз не вельмі шанують. Оленочка, скинь, будь ласка, посилання на весну. Нема питання, скину пазней трошки, тому що, ну, мабуть, зараз. Так, зараз скину тобі, поки розмовляю з вами. Я скидываю у суполку, там уже далей долучишься сам. Тримай. Так. Ну, Артем, у нас гэта звычайная справа. Так, можа, ну, разумееце, ну, мы так звыклі, што у нас, разумееце, слова «генацыд», я зараз яго часцей выкарыстоўваць стала, таму што у нас усе адзнакі генацыду у Беларусі. І я яго часцей выкарыстоўваю там, гэта вось у якую галіну не паглядзі, паўсюль знішчэнне, знішчэнне. Я нават калі моўна сёння пытанне падымала, ну, просто паступова, метадычна знішчваецца мова. Хаця і крычаць, што ой, не, мы ўсё там аднаўляем. Брахня ўсё гэта, абсалютна. Шчыры дзякуй. Шчыра дзякую, Белукар, пабачыла тваё паведамленне. Артем, я потом скинула Лены на Facebook на «Вясну 96», або сам загуглі «Вясна 96». Я скинула пасыланне, шчыра дзякую. Александр Дед, у мяне родня па ўсім былым саюзе і не толькі. Людзі ўсе аднолькавыя, і я вось з улады не толькі так, не ўсё так, а вось у злады не ўсё так адназначна, прабачце. Ну, меркаванне аднолькавае, у нас родня, ну, я беларус, я знайшоў, всё добра. Так, ну што, я прапаную зараз трошкі пагуляць па рулетцы, таму што? Деда на палку кінулі. Деда на палку кінулі, але не было магчымасці ў іх пахадзіць. І мне вельмі цікава даведацца, усе астатнія раз размаўляла з варонаю, ведаеце, астатні стрым перад учорашнім, прабачце, калі я па рулеткі хадзіла, я сустрэла прыгожых украінцаў, з якімі з задавальненнем паразмаўляла. Яны мне параілі зрабіць некаторую рэч, і таму сёння пойдзем спытаем, як святкавалі расіянцы вось такую падзею, як Дзень перамогі. Ну, як заўсёды, чаму яны не ведаюць беларускую мову. Так, сябры, зараз я трошкі тут. Так, я зараз, гэта новы браўзер у мяне, і я не ведаю насправдзе, як. Я не ведаю, як мне схаваць, ну, закладку, ладно, пэўна, можна і так. Так, давайте я вас трошкі перагарну. Ой, перагарну. Каб бачыць чат. І, сябры, калі пачне галімаваць чат, я зноў-такі вымыкаю вас з-за манітора і іду у телефон. Таму прабачце мне маё, калі ласка. Сёння ў мяне прыгожая, мне здаецца, карцінка з украінскім і беларускім сцягам і пагоні. Дарэчы, у мяне было пытанне, я не памятаю, хто спытаў. Спыталі, дзе можна знайсці сцягі, вось такой, напрыклад, як у мяне, альбо такой сцяг з пагоняй. Я сёння краму, у якой я, гэта мне сцяг падаравалі, Сімвал Бай ёсць крама, але ёсць яшчэ іншая крама, дзе я купляла падарункі для сваіх сяброў. На жаль, не знайду зараз, няма з сабой тут побач візітак. Я ўзяла, абавязкова вам, сябры, напішу. Цудоўная крама, і я з задаваленнем да іх яшчэ схожу, то бок калі я паеду ўжо па іншых краінах, мне трэба будзе сябрам маім зрабіць падарункі. Гэта Літва. Я планую у Літву з'ездзіць яшчэ, калі адкрыецца мяжа, звычайна. У мяне віза адчынена, таму я вельмі спадзяюся, што атрымаецца ў гэтым годзе, пакуль яна не скончылася, так, потому што я так разумею, што візы ніхто пралангіраваць нам не будзе. Яна ў мяне да лютага 21-го году. І я вельмі спадзяюся, што я змагу яшчэ ёй скарыстацца і выехаць да сваіх сяброў у Літву, паціснуць ім руку, абняць, ну, мабыць, не абняць у гэтым годзе, а мабыць, і абняць, паглядзім, і прывезці ім, звычайна, з крамы вельмі прыгожыя падаруначкі. Гэта я манітор свой, прабачце, дёргаю, таму так. Ну что, до беларусаў я не хотела бы хадзіць. Пойдзем адразу да расіянцаў. Спытаем, як у іх справы. Вова, ты пакуль у чаце скажы мне, калі ласка, а як я магу прыбраць гэтыя? Мне не вельмі зручна, таму што ў мяне на пляшке злева, она, мабыць, я яе потым на іншы перакіну. Добра. Просто на пляшке злева у мяне вось, ну, вкладка, якая ёсць, і мне не вельмі зручна, яна мне у OBS мешае трошкі. Ну што, ідзем да расіянцаў. Ідзем да расіянцаў, спытаем у расіянцаў, як яны адсвяткавалі Дзень перамогі. Задзідзі, ну што вы адсвяткавалі Дзень перамогі? І пайшоў, спужаўся мяне. Прывітанне, а вы што, яшчэ святкуеце? Президента! Президента! Святкуеце яшчэ? А што смешнага? Президентка? Привет. Привет. Вы Ничего Биба и смешного Боба. Нету. Не разумею он вас. Дурак, он смеется. Траве. Зараз задаю. Девушка? Все добре. Ну, я, ну, Девушка, кажыце нешта разумнае, мабыць, у расіянцаў зноў, ну, там нешта адбудзецца, і яны пачнуць думаць, а то я заўсёды, як да расіянца не зайду, бачу расіянца неразумнага. І, ну, абмеркаваць нават няма што. Гісторыю, Пожалуйста. Гісторыю не ведаеце, нічога не ведаеце. Вы на Расіі жывеце? Я буду оставлял за. Эй, эй, девушка, девушка, Ну, слухаю. что так быстрее разговариваешь? Клянусь, я ничего не понял. Ну, я вас Быстро таксама. не разговор, потихоньку, потихоньку разговор. Навошта? А я не ведаю, вы з Таджикистана? У тебя. Ты откуда знаешь, я из Таджикистана? О, Таджикистан. А што робіце на Расіі тады? А? Колдун? А, Ты вы колдун, что ли? разумееце, Таджикистан, там жывуць людзі. А вы, панаехаўшы з Таджикистана, таму што вы зрадзілі сваёй дзяржаве і працуеце зараз на блага расіянцаў. Я не паважаю такіх людзей, я рахую, што яны калабаранты. Ты на самом деле президентка. Ты на самом деле президентка. Ну, распавядзіце, Ну, ещё. як Что вы хочешь зрадзілі сказать? сваю краіну, як вы зрадзілі прыгожы Таджикистан і паехалі на Расію і сталі таджикістонцамі. Ты Таджикистан видел вообще? Ну, аднім вокам так бачыла. Ты, Бачила. ты Бачила. таджик, Бачила, ты сама в Белоруссии бачила. Подожди, таджик Да. уважаешь или нет? Скажи. Звычайна, я паважаю людзей, Тебе якія понравится? датрымваюцца прынцыпаў нацыянальнага адзінства На і русской рахуюць мове сябе разговаривай. нацыяналістамі. Канешне. А вы на Расіі зараз пад сцягам расіянцаў, пад власаўскім сцягам выйшлі. Спытала, чаму? На украинской мове даже не можешь нормально разговаривать. Бачить. А ты неразумны. Пойдет, пойдет. Пакажы мне свой твар і дакажы, што я Неразумный, размаўляю да. зараз украінскай мовай. Да. Да, мы друг друга понимаем зато, да? Мы друг друга Я бачу, што понимаем. вы так, А? разумееце, мне заўсёды падабаецца. Вы так актыўна спрабуеце напрагчы ну, тое, што у вас увогуле не існуе. Таму што калі вы трапляеце на Расію, першае, што у вас адбіраюць, гэта магчымасць, ну, самім думаць. І вы ўсё, вы просто адразу падаеце ў калені маскавітам і робіце тое, што яны вам скажуць. І вось калі беларуска заходзіць да расіянцаў, вы ніколі мяне не разумееце. Ад слова зусім. Таму што вы спрабуеце напрагчы тое, чаго ў вас няма. Вы ідзеце ў маю краіну, абіраеце ў рулетцы Беларусь, не ведаючы беларускай мовы. Я вас цудоўна разумею, таму што, ну, расіяцкая мова гэта тое, чым я атрымвала Не-не-не. адукацыю ў Подожди, школе. подожди. Яна для мяне Подожди. іншаземная. Радио. Да, Не, зараз я кажу, вы ж неразумныя. Што, аб чым з вами меркаваць? Навошта вы абралі Беларусь? З якой мэтой? Подожди, подожди. Да, секунду. Подожди. Ты мне, клянусь, очень нужна. Ты мне очень нужна. Ну, А ты мне номер не. скинь, скинь, Навошта мне номер неразумны хлопец побач дай з сабой, мне. скажы мне? Я с тобой быстро научу по-русски. Темно. Я с тобой быстро научу. Што, бухаць мяне навучыш? Не, шчыра Твой номер дзякуй. мне дай. Твой номер дай мне, пожалуйста. Нумар карткі? Я с тобой Не разговариваю, дачакаешся. разговариваю. Я нумары карткі не раздаю налево-направо, вы што? Ну. Почему не даешь? Я нумары карткі не раздаю, ты чуеш мяне? Почему? Чӣ мега? Я спытала, навошта вы Девушка. зайшлі ў Беларусь, што вы тут Девушка. шукаеце? Я не. Ладно. Зурай бахну. Ладно, Почему? я пойду. Цікава Не, мне не, з не, вамі. Ладно, не. Послушай, не Вы ж мяне не разумееце. О, отключился. Так смешно, не могу. Сябры, напішыце мне, калі ласка, як ідзе трансляцыя, таму што я бачу чат, і я яго не выключала пакуль. Орда тупорыла. Ой. Ну, слухайце. Гэта да, напэўна, гэта так. Зрадзілі Таджикистану, поехали на Россию. Навошта? Так, кажаш, укладки. Я потым зраблю сабе, не зараз. А мне здаецца, лепш работае, чым на старым браўзеры, таму мне так зручна будзе. Прывітанне. Ну, здравствуй, Елена. Прывітанне, прывітанне. Что там у вас происходит? Что там за задержание? Ну, каб вы Це перед глядзелі мае выбарамі оце, стрымы, да? я ж не буду вам увесь спіс зараз нанова чытаць. Мне ж не цікава, вы што. Нет, я просто... Я видел, что вы стримите. У себя хоть берегите, Елена, а то, блин, не дай бог, что и до вас придут. Ой, З якой мэтой? Я знаю, что вы девушка хорошая, патриот, все правильно делаете, но А вы не берегите патриот? себя просто. Які сардэчны, так перажывае за мяне, бедалага. Мне здаецца, што ён бы і расплакацца гатоў быў. Ага, Юра Карпенко. Вітанечка! Вітаю, вітаю, Хунта. Там, мабыць, Таджикистан на Расіі на аерабітках працуюць у якоїсь підсобних робочих, бо в основному за таку зарплату копеечну тільки наші працюють, а росіянці ні. Ну, звычайна, Артём. Ну, гэта ж нармальная практыка, калі, разумееш, калі спецыяліст добры, ну, яго запрашаюць. О, прыхільнік мой. Ну што? Ну што, пачаў вывучаць беларускую мову нарэшце, але будзеш зноў чаўкаць сядзець і маляваць нейкія рэчы? Опять ты? Я заўсёды. Ты меня помнишь? Ну, звычайна, такое ж не забываецца. Вы што? Ты меня помнишь? Не Нет, толькі ты меня помню, помнишь, скажи. яшчэ і пратроліла. А, ты троллишь еще? Ну, звычайна. А што з вамі яшчэ А рабіць? почему ты такая худенькая? А што вас гэта А вельмі почему такая дратуе? худенькая? Подписывайтесь на мой канал, закидывайте Кажется, мне всё. грошы, донатите мне на экран. Я буду дапамагаць украінскім медыкам. Усё будзе добра. А скинь ссылку. А скинь ссылку, пожалуйста, я подпишусь. Няма чаго рабіць. Вы ўжо нічога не хаце рабіць. Увогуле, ляжу, ты мне скінь ссылку, я, мабыць, зайду, а самому папрацаваць не, ніяк. Розуму не хапае. Шукай мяне ў сетках, шукай, хто я такая. Просто. А у тебя ротик рабочий, для чего ты это разминаешь его? Я зараз не зразумела пытання. У адрозненне ад вас я выкарыстоўваю, у мяне Еще раз говорю. ну, цельны арганізм, і цела у мяне адзінае, і кожнае з органаў выконвае сваю функцыю. Который надо положить немножко что-то. Этот московит Слышь, ужо быў у еще аднаго раз говорю, блогера. у тебя такой- Я ведаю, дзе ён быў, я паглядзела. Він у У тебя друзях такой аппетитный ротик, у что Анатолія Сайгона. О, вы у Анатолія его Сайгона ў положила. сябрах? Как- О, дык ён вам дупу падпаліць. Добра. Я пагляджу Анатолія Івановича, может быть, у яго ёсць ролик з вами, дык мы праедземся по вас добра так. А ты вообще Шчыра умеешь дзякуй, улыбаться? сябры. А ты вообще умеешь улыбаться? Не, вам Ты не, вам не улыбаться Я умееш? потым зайду ва Украіну, сустрэну там цікавых, разумных людзей, якія распавядаюць цікавую інфармацыю, і вось тады я шчыра буду Улыбаться усміхацца. умеешь? З вами, вы ж маскавіты, што вам Блядь. на якой конт? Не, не у Фригидная? Сайгона. Скажи, Ну, пожалуйста, паглядзіце, дзе ён шатаецца. Карацей ты кажучы, женщина маскавіт. фригидная? Ты деда на палку учора апранаў? Я шатаюсь. З дедом на палке О, блядь, ходил на квартира, балконе? блядь, такая, блядь, очень плохая. Смотри, блядь, посмотри на свою квартиру, на мою, сука. Ты, блядь, закрыла, блядь, свое очко, блядь, ебаное очко, блядь. Ебаным, блядь, полотенцем, нахуй. Ты дурны ці што? Контейнер. Дзе ты бачыш, у мяне побач, А ты я знаешь, табе зараз распавем. Ты знаешь, неразумны. что тебе? Для чего? У вас нет воспитания в вашей ебаной, ебаной, ебаной хуй. Я бачу, ты вельмі А ты выхаваны. знаешь, что Матершинник. Вот такой рот. А ты Так, знаешь, для Артем чего подбирает. тебе Таз Бог принести. создал рот? Ты знаешь, для чего Бог создал? Еще раз говорю, для чего Бог создал твой рот? Ты знаешь, да, почему? Глядзі, расіянец неразумны. Не знаю. Мяне стварыла прырода. Я ёсць вынік Блядь, блядь, хімічных працэсаў, Рот, якія блядь, адбываюцца ў почему Беларусі создан, блядь, і ва Украіне. Разумееш ты, расіянец? Твой Тое, што рот. стварыла з цябе твая Да. духоўная краіна, мяне, ну, зусім, ну, насправдзе не хвалюе. Чаго палаеш? Чаго ты падгараеш? IQ Я у тебя вот зараз просто, Вот такой IQ. Як тебе сказаць, падкрэслю тое, што я ў тваім адносіне аніводнай лаянкі не выкарыстала. Хаця ты гэта заслугоўваеш. І таму пра працэс выхавання тут, ну, у маіх сяброў, напэўна, будзе прыватна вельмі багата пытанняў. Была бы ты рядом. Слышь, была бы ты рядом. Не, с тобой нет, ты что, не дай Боже. Не дай той, Короче, не ой, дай ой. Боже, ты что? У тебя- Як атэіст табе кажу. Не-не-не. Ад цябе, напэўна, смярдзіць, як ад усіх маскавітаў. А ты знаешь, тебя за это... Ты, Я ж бачу, што у ты цябе не знаешь, рота, тебя за это а уже могут помойка забанить. нейкая. На Навошта? Еще раз. Ты меня слышишь? Не, я вас ніколі не тебя слухаю, на мне канале не уже цікава. могут за это забанить. Я, звычайна, Просто размаўляю з разумнымі агрессию. людзьмі. А ты... Слышишь, блядь, отдай канал свой, блядь. Я тебе говорю, я тебя его Бачення, забаню, Артемчику. блядь. На всевечно, блядь. А, Ты мне мне, Вова блядь, кажа, И, мне Вова блядь, кажа, що дрочить, цього блядь, и довбня, сосать, блядь. цього довбня треба забанити. Окей. Давай, давай. Давай, давай. Дай канал. Забанила. Не, неразумно. А блогер у маске, я ведаю, хто, про кого ты кажаш. Блогер у маске, гэта наш Бетардов. Слухайце, ну, я прыватна з ім не знаёма, але, ну, ведаю. Калі ў маске, гэта Бетардов, значыцца, яго падпаліў. Заблокуюць яго довбня. Ну, я не хочу з ім сустракацца. Ён останні раз мне бузькі маляваў, там нешта такое, ведаеце, цікавае. А зараз не рот, а сметнік нейкі, просто немагчыма. Але, ну, добра, падгарэў. Вітання Харкову з Одеси. Он был на канале «Ватный дом». Ну, я так разумею, ён багата дзе быў, але, ну, зараз ён у мяне ў блоке будзе, мне з ім не цікава. Але падпаліла добра, мне здаецца. Хаця я нічога яму не сказала, чаго ён так спалыхнуў, не разумею. Кусакарет, вітаю вас. Не бачыла ніколі. Вельмі прыемна. Так, сябры, я вас пастаўлю, таму што трошкі падгальмоўваю у мяне. Я бачу, эць, непрыгожа будзе. Вельмі падгальмоўваю у мяне рулетка, таму я вас тут побач з сабой пакладу і пойдзем далей. Далей. Яны ж мне ўжо, бачыце, асцярожна, Алена. Канешне. Напрямую погрожать боятся, звычайна, конечно, ведаюць, што дупу ім тут падпаліць. Дык яны праз камеру такія ўсе дзечыя. Давайте, нема пытанняў. Нема пытанняў. На коронавирус. Так, Мне трошкі нязручна. Давайце я вас пакладу тут поруч з сабой, каб я бачыла вас. Біба і Боба, вітаю. Бонжорно. Чё? Чё? Куда вы летаете? Чё там, Беба и Боба? Слухайце, мне ўжо Беба скора и проста Боба. ну, стане брыдка да вас хадзіць, разумееце? Ну чаму вы абіраеце Беларусь і не ведаеце беларускую мову? Чаго? Ужо нічаго. Я тебя не разумею. Я тебя не разумею. На польском. Тетя, ты что, бульбу хочешь? Курва, матка пердоли, твою пердолю, мат. Да-да-да-да. Гэта ўсё, чаму бацькі навучылі? Прывітанне. Добрый. Учора бралі драўляны Рэйхстаг? А деда на палке Что? носили? Што, у вас нават калектыўны розум не працуе, альбо што? Я кажу, як Дзень перамогі адсвяткавалі? Какие? Гэта, ведаеце, гэта мой улюблены момант, калі шок выглядае так, а я сёння, бачыце, сарвала проста банк. Што? Шокатэрапія. Што адбываецца? Пабачылі беларуску, якая размаўляе беларускай мовай? Глядзіце, нас пабольшваецца. У маёй суполкі становіцца больш беларусаў, якія размаўляюць беларускай мовай. Цудоўна, сябры, гэта цудоўна. Нефіг глядзець у бок Беларусі. Ну и что ж ты? Прабачце мне мой французскі. Ну і што, што яны на Расіі? І ну і што, што яны нацыі не расіянцы? Гэта выпраўдоўвае? Яны ідуць у маю краіну. Яны абіраюць мой сцяг. Няхай ён зараз не адпавядае маім рэлігійным поглядам, але тым не менш, навошта абіраць маю краіну, калі яны не ведаюць маю мову? Вось я іх мову ведаю, таму я да іх і іду, і я іх разумею цудоўна. А якую халеру яны абіраюць маю краіну, калі не ведаюць, на якой мове я магу размаўляць? Гэта не выпраўдоўвае. Няхай VPN адчыняюць і ідуць пад іншымі сцягамі. О, трэба трошкі адкаціцца ад вас. Не, не маі. Кажа, таджики выглядаюць по-іншаму. Не факт, что они выбрали именно Беларусь. Ну, мне здаецца, факт. Павінна разумець па-беларускі. Звычайна. Дзе жертва? Дзе жертва? Шукаю жертву. Прывітанне. Привет, зайка. А што у вашым паняцці ёсць слова, якое вы зараз сказалі? Вось у маёй мове роднай Зайка, такого есть слова такое няма. слово, где животина, животина такая, зайка, такая прыгает на задних лапах. Да? А скажыце, калі ласка, адзнакі. О, і зліўся. Якія культурныя іх мужчыны, паглядзіце. Проста верх, вось адукаваныя, выхаваныя, прыемныя словы кажуць. Ну, як з імі не размаўляць? Як з імі не сябраваць? Яны ж прыйдуць, аблаюць цябе. Па-добраму, па-суседскі. Праўда? А, Нямеччына. Прабачце. Вось я пабачыла, што Нямеччына, і я перагарнула, таму што я не ведаю нямецкую мову. Я жыхар Беларусі, разумею трохі, но ім-то зачем белмова? Таму што яны ідуць у маю краіну. Вось і ўсё. Я адпавела на тваё пытанне. Нельга выбіраць Беларусь тады. Альбо вы мне што прапануеце? Мовай акупанта размаўляць? Мне рэлігія не дазваляе. Сёння дзень палаючых дуб. Сейчас, девочка, подожди секундочку. Вот он, вот он. Прывітанне. Да. Россиянец. Денис Чпок. В ротик ты положил. Малышка моя. Спытала: «Расіянец?» І пайшоў. Рунас. Я про троих ребят таджиков, которые тебя не поняли. Наверное, офигели просто. Я не вызнаю людей, якія пераехалі ў Рашку зарабляць. Я просто поясню сваю пазіцыю. Я іх амаль усіх там не паважаю. Чаму? Таму што яны працуюць на эканоміку краіны-агрэсара. Вось і ўсё. Яны зарабляюць там кошты, яны там умоўна сплочваюць падаткі. Не ўсе, конечно, 90% не сплочвае, але тым не менш. Замест таго, каб будаваць у сваёй краіне эканамічныя нейкія падзеі, мабыць, прыйдзе час, я распавяду, што я для эканомікі Беларусі раблю, як я тут працую. Я ніколі не хавала свае грошы. Ну што гэта такое? Яны працуюць на краіну-агрэсара. Мне гэта не цікава. І беларусаў я таксама. Я іх заўсёды ім раблю заўважэнне за то, што яны на Расіі зарабляюць. Едьце дадому, зарабляйце тут. Хацеце даляры прывозіць, едьце ў ЕС, там вельмі багата работы для нас, такой же ж самай, як на Расіі. Але яны не краіны-агрэсары. Яны на іншыя краіны не нападаюць. Три таджика учат мову без смс-регистрации. О, вороны, вітаю! Рабы ментальныя і фізічныя, так. Ну што табе не спадабае? Ну падумаеш, таджикаў падпаліла трохі дупай. І яны ж сидзелі моўчкі, разумееш? Яны ж мне нічога не, ну, нават не чалкнулі нічога ў адповедь. Просто взяли мяне вымкнулі. Ну, і што? Яны хутка вывучаць. Не, ну мы ж такія радыкальныя. Няхай сядзяць у сябе там на Расіі, вывучаюць іншаземныя мовы, мовы сваіх суседзяў. Я мовы сваіх суседзяў ведаю. Польскую дрэнна ведаю, але разумею. Няма пытанняў. І я салідарна з палякамі. Чаму яны павінны са мной размаўляць нават умоўна беларускай мовай? У іх ёсць іх мова, у мяне ёсць мая мова. Потому что... Подожди. Кого? Может, рассказывай. Что? Не, гэта вы распавядайце. Рассказывай. Вы распавядайце. У мяне учора быў парад у краіне, ўсё добра. А у вас што, бралі дравяны рэйхстаг? Хуёво, секса нет. Я зразумела, патамушка. Вось вы усе такія патамушкі. Патамушка, патамушка. Патамушка, патамушка. А я прыпынілася на гэтую песню, таму што ёсць беларускі варыянт гэтай песні, каму цікава будзе, няхай пашукаю у інтэрнэце. Хелен, Ігор! Игорь! В отличие от Москвы, они тебя не послали. Тебя посылают ваши братья. А чего это ваши? Наши? Что? Яны ж, я упэўнена, будуць усім казаць, што яны браты усім. Яны ж ужо і сказалі, нават у Сірыі яны браты, разумееш? Ужо ў Сірыі браты. Братоў обижают, расіянскай не даюць размаўляць. Пойдзем з вайной. Мы ж ардынцы. Сапраўдныя ардынцы. Не прыбірай валасы, а то і думаюць, што ты іх хочаш. А, я зразумела. Тады я вам буду прыбіраць валасы. Добра, я зразумела. Мне проста лезе, я не вельмі, мне трэба, ну, падрабіць трошкі, бачыш, у мяне на вочы падае, мне не вельмі зручна. Гэта вы не бачыце, таму што яны маленечкія, а я, ну, мне. Так. Асабліва табе, чуеш? Адзін народ, точно. Выключай музыку, будзе страх за аўтарскія правы. А, я зразумела, шчыры дзякуй, Белокор. А, і, дарэчы, вось сёння ў мяне застаўка была, там моладзевы блок наш, маладзёжны блок. Гэта іх ноу-хау, там за аднаго з удзельнікаў акцыі таксама затрымалі і я не ведаю, штраф далі, напэўна, альбо трэба пачытаць. За тое, што яны з гэтай трунай прайшліся па Менску падчас рэпетыцыі параду. Малайцы, моладзь наша, яна крэатыўная. Як і украінская. Ведаеце, я раней думала, што, ну, у нас усё складаней набагата, але насправдзе мне так падабаецца, што мы вось нейкія рэчы з Украіны, вось тролінг гэты, сарказм да расіянцаў. Гэта ж, ну, умоўна, гэта з Украіны прыйшло, то бок мы перайнялі гэта ўсё. Адзін народ. Адзін народ. Ой, кажуць, за аўтарскія правы мяне забаніць. Не буду вас слухаць. Правильно, музыку трэба вымыкаць. Слухаць. Литва, Украина и Беларусь. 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 Я вот извини. А чё так прерывают там? Ну, рве, напэўна, інтэрнэт гальмуе, я ж не ведаю чаго. У нас же ж, ведаеце, беларускі наш інтэрнэт 4G. О чем общаетесь? Московитам дупы подпаливаю. О чем? Московитам дупы подпаливаю, хожу. А потым іду ва Украіну і размаўляю з разумнымі людзьмі. А Навальном, да? Навошта? Ён мне не цікавы. Ну, сёння прыватна А вот я извиняюсь. А зачем? Ну, кажыце. Я говорю, зачем разговаривать на белорусском языке, не чистом белорусском, а каком-то мешаном и блытаном, так скажем, и говоришь, что я такой патриот, что ой-ой-ой, ай-яй-яй. Ну, хоць адзін аргумент мне зараз прывядзіце, дзе мне блытаная беларуская мова. Не до беларус. Так ты беларус быў. Я не ведаю, чаму яны чаўкаюць. Ну, я п'ю каву, таму што мне сохне горла, калі я багата, ну, гэта звычайна, калі багата размаўляеш, то п'еш жидкасць нейкую. Вось я п'ю каву заўсёды. Вось, а чаму яны сядзяць і едзяць, я не ведаю. Мне гэта дакладна не вядома. Што? Добрый вечер. Добрый вечер. Прывітанне. Прывітанне. Што цікавага? Вітаю. Ну і як у вас нормально продвигается ваш блог? Чи що там, ваш стрим? А што вас гэта так цікавіць? Ну, просто цікаво. Я. У мяне будзе да вас Ну. іншае пытанне. Ну, я разумею, чаму я пад расійскім сцягам. Звычайна. Ну, якая разница? Ну, ведаеце, у аднаго прэзідэнта таксама ёсць якая разніца, гінуць людзі з-за гэтага, а ў мяне ёсць разніца. Я не разумею, чаму беларусы Тут сядзяць пад власаўскім сцягам. Я тут і нарадзіўся, у Расійскай Федэрацыі. Вось у гэтым і прыкол, я ж не вінаваты. Не важно, ну, якая розніца. Просто нарадзіўся. А, ну, то бок як вы як і Пачакайце. Як і іншыя шмат, ну, 5 секунд. Я разумею, што гэта не дужа, так скажем, інтэлігентна, але все-таки я бы хотел сказать, что тут, в России, есть, ну, там, з рэпрэсаваных там, чи з пераселеных в Сіберы беларусы, які там ўжо стварылі беларускія вёскі там в Сіберы, напрыклад, жывуць там, сваю культуру, так кажем, не забываюць. Ну, напрыклад, может быть, як і ваш пакорны служка. Вось что хотел сказать. Мне здаецца, што вы трошкі тут лукавіце, вы сядзіце пад VPN расіяцкім і спрабуеце мяне пратроліць. Не-не-не-не-не-не, ніякога VPN. Хотите подивиться, там у меня есть пашпарт Российской Мне Федерации. не цікава гэта. Абсолютно. Ну, вось, ну, поверьте мне на слово, я не люблю хлусіць, шчыра кажучы. Ну так я файны, мне падобаецца бела-чырвона-белы, я толькі за гэта і все такое. Цудоўна. Я толькі за гэтае рушэнне, каб яно там все было і гэтак далей. Ну, тады, калі вы разумееце маю беларускую мову, таму што большасць расіянцаў, да якіх я захожу, яны яе проста альбо не разумеюць, альбо адразу крычаць, што яны яе ненавідзяць проста. Я бы як беларуска хацела вам параіць і ну, не звярнуцца з просьбай, не, мне прасіць вас няма аб чым. Але, калі ласка, сядзіце ў сябе там на Расіі і, ну, даносьце да сваіх грамадзян, што Беларусь — гэта асобная краіна, што яна незалежная, што яна мае сваю мяжу, і цягнуцца сюды просто няма ніякага сэнса, мы вас тут не чакаем. Гэта моя Ну, я прыватная разумела, думка ну, і думка маіх сяброў беларусаў, з якімі я сустракаюсь і абмяркоўваю Ну, падзеі, якія ў свеце адбываюцца. Дужа адважная жанчына, што вы вырашылі тут спрачацца Гэта не з адвага. з рознымі быдвакамі, якія тут жыву, якія тут, так кажем, мешкаюць в гэтым чаце. Ну і я даже не ведаю, ну, з якой там, ну, то есть так сидеть и болботать там, гутарыць з расейцамі, типа ім штосьці там растлумачваць. Я раней, у меня были такие вусы, типа я ходил, и меня кожны раз там в цягніку, калі я ехал, там в тамбуры стоял, меня пытали, чаму у тебя такие вуса, там я говорю, ну, тому что я белорус, и там просто спокойно я им распавядаў про тое, что так и так, вось. Ну і альбо я там, у меня ёсць некалькі сяброў, я з імі спалкуюся по телефону, ну, я ім тэлефаную, мы на беларускай мове размаўляем. І ко мне, ну и на меня все дзівяцца там, ну, разумееш, там по цягнік там электрычка едзе до Москвы, там, и все впершыню, ну, и мяне потым хтосьці пару разоў пыталі, типа, без, ну, без, просто што гэта, і я просто распавядаў, что гэта там беларуская мова і гэтак далей. Конечно, я все там до них доношу, ну, да всем насрать насамрэч. Всем, Беларусам не мне насрать. здаецца, пакуль. Не, ну, Беларусам, может, вы і ведаеце, не што так. з вашага боку ідзе пагроза маёй краіне і ідзе паступовае знішчэнне проста нацыі. Я займаюсь гэтым пытаннем, і мне вельмі цікава дазнацца, чаму з Беларусі вось адбываецца тое, што адбываецца сёння. І калі я бачу храналогію падзей, якая адбывалася на тэрыторыі сучаснай Беларусі, но мне не падабаецца, што адбывалася з боку умоўна тых, хто называе сябе братам. Таму, ну, я бачу зараз прыкладна перад сабой больш-менш разумнага чалавека. Мне прыемна, што вы так добра размаўляеце беларускай мовай. І вы першы, насправдзе, расіянец, да якога я звяртаюся з такім вось пасылам: рабіце ўсё, каб нага расіянца з зброяй у руках не трапіла ў маю краіну. Да, праз мой труп, может быть. Але я не думаю, что до гэтага дойдзе. Ну, просто Украинцы у Беларусі тоже не досыць, думали. Збройных. Да, ну, просто, не, ну, Украины, я не, просто, я думаю, что у Украины не такое моцное войско, как у Беларуси, на самом деле. Просто и Лукашенко, якім ён бы не был, там, Кіраўніком там краіны, але ён все же можа даць адпор. Я яго, конечно, не падтрымліваю ни в коем разе, но все-таки ён, як в одном фильме говорили, наш царь дурак, но был дурак, но он все же внушал. Ну, Я не падзяляю і ваше всё-таки меркаванне, ён таму што такі- гэта зараз чалавек, які, ну, мне здаецца, павярнуў тэрмін «генацыд» у Беларусь і робіць усё для таго, каб прадэманстраваць свету, што ён настолькі моцны вось на гэтым маленькім у гэтай маленькай краіне, калі адносна іншых краін браць, што ён проста ўсемагутні. Калі ён захоча тут зрабіць генацыд краіны, ён гэта зробіць. І ўчарашні парад гэта вельмі добра прадэманстраваў, таму што у такой небяспечнай сітуацыі ён, ну, фактычна умовы стварыў, якія проста сведчаць пра тое, што яму ўсё роўна, што будзе адбывацца з яго грамадзянамі ў краіне. Вось і ўсё. Таму я не падзяляю вашы думкі, што ў мяне нейкі там кіроўца дзяржавы. Ён звычайны менеджер, які жыве на мае падаткі. Але все-таки наша мэта, я думаю, не галасіць ў інтэрнэтах, а па-першае, ствараць умовы для развіцця нашай роднай гаворкі. Ну, то есть выдаваць там музыку модную, якую будуць не слухаць. Прычым нічога в этом такога няма. Ну, напрыклад, як в Польше, там же спяваюць на польскай мове спакойна, прычым найбольш круцейшая музыка, чым в России, так, в таким процентном, адсотным таком соотношении, можно так казаць. Думаю, просто гэта все в наших руках. Выхаванне детак, сваіх Звычайна. родных, па-першае. Выхаванне, ну, і все гэтак далей там. Да. Я уже бачыў, свинка Пеппа ёсць на беларускай мове. Можна Это ўжо цудоўна. ім паказваць гэтую тэму. Можна самім перакладаць, можна шмат чаго рабіць насамрэч. Я думаю, Я вас напрыклад, пачула. мои дзеткі не будуць ведаць. Ну, я ведаю. Ну і што, якія вынікі вы хотите зрабіць? Навошта вы ўвогуле тут? І, дарэчы, а дзе я магу вас пабачыць? Канал Хелен Дзе, Мінска. Я бачу Хелен Хелен хто? Мінска. Хелен. Ну, я мешкаю ў Окей, Менску, добра. Звычайна Хелен Мінска гэта нік, пад якім я выхожу ў YouTube. Я разумею. Ну, ну добра, гэта такі цікавы, канешне. А вы сустракаліся з іншымі якімсьці там блогерамі там прарасійскімі чы не блогерамі, а як это? Ну так, можна казаць, блогеры, блогерамі. Прыватна з блогерамі расіянамі не, там, таму што якімі я тыпу? выхожу, ну, дастатня позна, мне здаецца, яны ўжо ў гэты час проста не сядзяць, але ну, расіянскай гэтай навалачы поўна проста. Ну, я разумею, просто якая там розніца? Ну, цікава. Я думаю, Ёсць я, розніца. конечно, там не попаду у ваши чарты там і у ваши там якісьці там ваш эфір, потому что я просто не, ну, такі чалавек, які Вы там, зараз ну, на стрыме мы ў ж з вами прамым не эфіры. Не лаемся, ну добра. І колькі грошаў вам жа накідалі там ці що там, Не. шмат людзей глядзяць? Я вам зараз Всех полов. адчыню такую таямніцу невялічкую. Я збіраю данаты не для сябе, а я ну, адна з удзельнікаў праекту, якая дапамагае сем'ям загінутых воінаў ва Ўкраіне, і зараз мы яшчэ дадалі адзін праект, ён кранаецца медыкаў, якія засталіся у вельмі складным стане, і мы дапамагаем таксама украінскім медыкам. Ну, гэта шляхетна. Я просто хацеў казаць, што было бы яшчэ дабрэйшы, калі б хтосьці, так кажам, укладаў свае грошы в развіццё там, ну, падтрымкі музык, падтрымкі там пачынаючых сваё мастацкае жыццё. Там, не ведаю, якіх-ці там рэжысёраў ці што. Ну, например, ёсць же такі канал «Вужык», мне падобаецца, там так досыць файныя пераклады, я заўсёды стаўлю падабайкі там ім, напрыклад. І, ну, «Вужык», вы же чулі пра гэты Звычайна, канал? Гэта мой сябр. Так, ну нормально. Ну і ён же ёшки. Ну ладно, у кожнага свае там приколы. Гэта все робіцца Думаю, паслядоўна і залежыць нормально. Выключна ад грамадзян, у якіх ёсць мара і яны яе рэалізуюць, звычайна. Ну, ёшки, ну павінны же быць хоць якісьці там адсотак людзей, якія будуць размаўляць, каб ён быў хаця бы там 10%. Ну, гэта справа будучыні, гэта все. Можа быць, трэба рабіць, як запаведаў нам пан Езус Христос, і каб мы просто рабілі шмат дзяцей, навучалі іх сваёй роднай мове, і все было бы добра насамрэч. Ну, то есть за намі будучыня, ствараць моцныя сем'і, ствараць кам'юніці, якое будзе сябра сябра падтрымліваць, і все будзе, я думаю. Звычайна. Але калі збоку цісне іншая краіна, гэта вельмі складана рабіць, таму што мы вельмі залежны і эканамічна, і ў багацёх пытаннях мы, на жаль, страцілі пазіцыі, таму што на нас таксама ціснулі збоку. Ну што, мы горш, что ли, за габрэяў или ці за цыган, якія там жывуць увогуле без копейкі грошаў? Ну, я разумею, што, канешне, яны там не, ну, менавіта цыганы, якія там у большасці сваёй там яны не, як-то там крымінальна зарабляюць грошы, но все-таки я гавару не пра крымінал, а пра падтрымку такую, ну, каб мы сябра Вы маглі блытаеце падтрымку. паняцце эканамічнай стабільнасці, агульна узяць калі эканамічную эканоміку Беларусі, яна вельмі сильна залежна ад расіяцкай, таму у нас у гэтым пытанні ёсць дзейсна, ну, велічэзныя праблемы. Насамрэч, калі б мы працавалі, як працуе тая ж самая Польшча, Літва, Латвія, гэта незалежныя краіны, якія самі абіраюць шлях эканамічны, у іх звычайная эластычная, не планавая, а рынковая эканоміка, і у гэтым сэнсе ім працаваць лягчэй, таму што яны адмовіліся ад аднаго і пайшлі да іншага, разумееце, яны маюць права абіраць. У нас амаль 60% эканомікі завязана на Расіі. Як у гэтым сэнсе паясніць, што мы не расіянцы, просто, ну, у нас зараз адбылася сітуацыя, пры якой кіроўца маёй дзяржавы у свой час вырашыў, што ён вельмі будзе сябраваць у выглядзе гэтых таежных саюзаў і іншых дамоўленасцей, якія існуюць і на сёння, якія не даюць магчымасці нават развівацца эканамічна, таму што маленечкі крок у бок еўрапейскага рынка, нам тут же ж нагадваюць: «Алё, а вы ж дамаўлялись з намі, вы будете выключна з намі супрацоўнічаць». Паглядзіце, што апошняга часу з нафтай адбываецца, што з газам адбываецца. Ці можа Беларусь зараз у сваіх меркаваннях там падумаць, што не, мы сёння вось працавалі з расіянцамі, заўтра мы будзем з еўрапейскімі краінамі працаваць? Вы паглядзіце, як палала ў Беларусі на пачатку студзеня, калі адмовіліся нам пастачаць нафтапрадукты на нашы НПЗ. Гэта складанае пытанне, і з гэтага трэба выходзіць. І таму я прыватна, што я тут раблю: па-першае, мне вельмі важліва беларусам паказаць, што далёка не ўсе расіянцы паважаюць нават мой сцяг. Я ўжо не кажу пра мову, я пакуль з вамі пачала размаўляць, мяне тут ужо 10 вёдрамі лайна, прабачце, абліць паспелі. Ну дык што гэта, нармальныя адносіны, Ну, як вы кажаце? Не, я рахую, што не. Лічу. А, ну, Так ну, нельга не ведаю паступаць. пра гэта. Калі ласка, будьце. Я все свое жыццё. Курва, я все. Гэта я не вам, у меня хтосьці там з дзяцей, что ли, привязал мою зарадку, курва. А, да, блин, да что зарабілі так, Карацей, сутнасць-то в чым? Тым, што вы расцякаецесь думкаю па дрэву з эканамічных якіх-ці там кранаецесь эканамічных Так, якісь, Майкл, я думаю, так. якіх-ці там чыннікаў, і кранаецесь, ну, шмат чаго. Просто суть, я думаю, сутнасць, па-першае, што ад нас залежыць, і каб гэта все ідзе все-таки ад кожнага власнага чалавека. Напрыклад, сапраўдная незалежнасць — гэта культурная незалежнасць. Культурная незалежнасць — гэта і гэта больш моцная незалежнасць ад іншых замежных, ад замежнікаў. Давайте аб'ектыўна зараз паглядзім на сітуацыю маёй краіны і на сітуацыю, ну, умоўнага, я, ну, вельмі у мяне ёсць такія рэчы, я не ўпэўнена, што я размаўляю зараз з прадстаўніком той краіны, якую я бачу, але тым не менш, аб'ектыўна, ці могуць уплываць грамадзяне Расіі на эканоміку сваёй краіны? Давайте. Так. Ну, як яны там вплываюць, не ведаю, як яны вплываюць, я зараз навучаюся, одну секундочку. Курва, где? Да, вы не переживайте, я, блин, свой паспорт. Не, мне бояться нельга, мне тут уже один россиянин сказал, каб я ходила и озиралась, и осторожно себя поводила, так что все добро. Ну, я просто хотел бы свой. Ну ладно, вы же мне не верите, там, ну, там, насамрэч, мне як бы все ровно. Як там у нас, якая эканамічная сітуацыя? Ну, самая звычайная у нас, типа, чорны бізнес, у нас там, калі у тебя ёсць там тата, чы там прадед там, чы якісьці там родзіч, які тебе кудысьці там продвинет, тады у тебя все будет зашибись, и будешь тут кататься, ну, не як сыр там в масле, а просто нормально жить, напрыклад, калі у тебя есть штосьці за душой, конечно, там, типа, то есть не на якую нормальную, тут одни, ну, не на якую нормальную працу ты не зможешь, там, так кажем, грубо говорячи, Я зразумела, таму То што есть няма валасатай рукі, якая дапаможа вывесці вас у людзі. Звычайна, гэта працуе і здесь такім жа самым чынам. Я адрознівання не бачу. Адзінае, што мне брыдка, разумееце, што зараз праз вас, то бок эканамічныя санкцыі накладзены на вас, а страждаць будзем таксама і мы, таму што мы вельмі залежная эканоміка ад Расіі. Вось гэта вельмі Да мне прыватна непрыемна, я таму што мне здаецца, увесь розум беларускі, ён выехаў з краіны. Тут засталіся выключна, ну, невялічкая колькасць людзей, якія дзейсна, як я, дбаюць за развіццё і эканамічнае, і сацыяльнае ў сваёй краіне. Але мы вельмі залежныя, і мы зараз гэта змяніць, ну, вельмі складана, вельмі складана. А вы робіце рэчы, якія яшчэ горш робяць вашай краіне. Вы не адпавядаеце таму, што заклікае вас увесь свет: прыпыніце агрэсію, прыпыніце вайну, выводзьце вайскі з краін свету, у якіх яны існуюць. На вас накладаюць санкцыі, беларусы страждаюць. Як так адбываецца? То бок вы ідзеце з зброяй, а адпавядаем за гэта мы. Ну што гэта такое? Як так можна рабіць? Ну, я не удзельнічаю в палітыцы. Не-не-не. Ну, пакуль яна мяне Не-не, у вас не ёсць пашпарт? канаецца. Паслухайце, ёсць пашпарт? Ну, так, ёсць. Ёсць. Вы грамадзянін якой краіны? Российской Федерации. Ну. Ну, дык у чым справа? Ну и в чем проблем? Я что, павінны? Мне цікава толькі самому кайфаваць, жыць. Я сапраўды не хацеў бы идти. Я раблю все, что мне трэба і что я лічу важным, что я лічу важлівым і важным. Я тое, что я лічу важным. І моя галоўная мэта — гэта маё ўласнае развіццё, таму што пакуль Вы не адпавядаеце дайшоў як час, калі грамадзянін можна сваёй краіны за ўсё тое, што робіць улада, разумееце вы? Гэта ваше канстытуцыйнае не І што толькі я права, павінен але і выйсці забавязанне. Я павінны выйсці і атрымаць батага, что ли? Я павінны зламаць сваё жыццё, напрыклад, я павінны вылецець з універсітэту. Не. Тым больш, што я жыву, я заўсёды, ну, вы ведаеце, я беларус, я тут жыву, мне насрать. Напрыклад, увогуле на всю палітыку, я жыву сам для сябе. Я жыву, і я тут заўсёды быў чужы. Вось А пакуль асабліва такія меркаванні дзіцячым існуюць, садку. Вось пакуль такія меркаванні існуюць, разумееце, гэта самая вялікая бяда беларусаў, што кожны сам за сябе і кожны коўдру гэтую на сябе нацягвае. Так нельга рабіць. Мы ёсць так, мы самаідэнтыфікацыю калі ўзяць, так, мы беларусы, мы там асобныя, мы агульна ад усіх, але мы не маем такой, ну, мне здаецца, у нас адсутнічае увогуле калектыўная адпавядальнасць. То бок так, мы кожны сам ад сябе нешта можам рабіць, але калектыўнай адпавядальнасці ў нашых краінах не існуе. Адпавядальнасць гэта, па-першае, не, на дадзены момант гэта, па-першае, не складаць о сябе якіхсьці там уражанняў негатыўных. Ну, напрыклад, ты ў расіян, ну, нічога добрага не сталася, калі расіяне сталі думаць пра украінцаў, што яны бандэраўцы там. Калі будзе такая Не, хрень, вы не пра правы. Нас будуць думаць Не там. пагаджаюсь з Ну, вами. і гэтак далей. Не пагаджаюсь. Ну, я разумею. Роўна ў тую хвіліну, Можам калі што паднялі зараз пытанне, не каментаваць. пагаджаюсь, прабачце, пераб'ю вас. Я не люблю перабіваць, але пераб'ю. Роўна ў той момант, калі паднялі моўнае пытанне і паднялі зноў-такі гісторыю Степана Андреевича Бандеры, яшчэ большая колькасць абсалютна отмороженных, абсалютна дэбільных людзей трапіла на тэрыторыю Украіну з зброяй абараняць ад умоўна ўзятых бандэраўцаў. Гэта пытанне не падымалася ва Ўкраіне шмат дзесяцігоддзяў. Існавалі помнікі, Я разумею, існавалі. але Не было гэта гэта не праблемай дыпламатычна. ніколі. Гэта не дыпламатычна, просто не дыпламатычна. Все ведалі, што якое ў Бандеры там, так кажам, арэал, і што гэта, Бандера гэта маркер. Просто маркер, і ўвогуле і рушэнне калабарацыяністаў гэта таксама ж негатыўны маркер. Не можна так працаваць, я думаю, з Расіяй, гэта немагчыма. Яна будзе заўсёды трымацца сваіх якіхсьці там столькі грошаў бухаюць яны в гэтую Скажыце мне, калі прапаганду, што ласка, зараз, можна пытанне адно простое? Ну. Чый Крым? Крым украінскі, вядома, конечно же. А Путін хто? Але што? А Путін хто? Прэзідэнт Украіны, гэтай, як його, Расійскай Федэрацыі. Ну, і я не хочу, я ставлюся до всех людей нормально. Ну, то есть, я не хочу никого ображать. Ведаеце, Я там, зразумела. Меня пытаюць, а Путин хто? Хуйло или чи хто там ён? Гэта грэх. Ну, просто, я не то, чтобы вам говорю, что, типа, вы там неправильно штосьці робіце. Просто я не хочу, ну, вымаўляць гэтых слоў, блин, образа. Я зразумела вас. Гэтыя словы. Добра, я Ну, з вами просто- добра паразмаўляла, але мне ж трэба яшчэ, разумееце, трошкі падпаліць некаторым тое, на чым яны сядзяць, таму я Давайте, пабягу давайте, далей. конечно. Калі Давайте, будзе добра, цікава, можам добра, пабачыцца, я добра, выхожу слава. кожны дзень, таму Это, давайте, давайте. Як вас канал зовут, называется? Хелен Мінская. Як ваш канал называется? Хелен Мінская. Хелен Але глядзіце Мінская. асцярожна з маімі мадэратарамі, таму што яны могуць адразу. Я яшчэ з вами размаўляю, яны могуць не размаўляць. Та, а что я такого им кажу? Я просто Нічога. погляжу. Пакуль Ну, нічога. давайте, всё. Все, далучайцеся. Для чым Да і далі, сустрэчы. як гаворыць поляк. Да пабачэння. Нешта мне здаецца, хтосьці з беларусаў мяне добра пратроліў зараз, і мне гэтая думка не пакідае, але я не бачыла яго ніколі, таму расіянцы, мне здаецца, яны ўвогуле не способны так. Мне ў некаторыя моманты здавалася, што ён валодае мовай лепш за мяне, таму трэба проста даведацца ў сваіх сяброў, хто гэта можа быць, таму што мне будзе вельмі сорамна, калі гэта нехта з вядомых нашых ну, блогераў, я нашых ведаю, але, мабыць, гэта хтосьці з нашых суполках. Але, ну, размова добра атрымалася, мне здаецца. Можна падзякаваць данатам на экран, таму што збіраем грошы нашым сем'ям, нагадываю, хто забыў. І сёння дзень мамы, таксама можаце мяне прывітаць. Што за слова «адпавядаю»? Можна, можа, адказваю. Белукор, я уже сто разоў казала. Я магу блытаць, а магу неправільна перакладаць, тому що українською відповідаю. Тому я її адаптувала під беларускай «адпавядаю». А, мне здаецца, адпавядаць, ну, ёсць такое, я адпавела, чаму не? Мне здаецца, все карэктна, ты да мяне чапляешься. Адказваю так, на пытанне адказваюць, а я адпавядаю, гэта моя адпавядальнасць прыватная. Адпавядаць — гэта, ну, несці нейкую, як гэта? Ну, адпавядаць, ну, ёсць же ж слова «адпавядаць». Я адпавядаю нацыянальным адзнакам беларускі, у чым пытанне? Чого ты мяне чапляешься? Ёсць такое слово, існуе ў беларускай мове. Лунаюць постралы. Доктор Веб, вітанечка. Не ведала вас, побачила упершыню ў чаце. Шчыры дзякуй, што завіталі. Спадзяюся, гэта надоўга. А хто не ведае, хто далучыўся, зараз давайте трошки з вами пажыву. Хто далучыўся, я хожу па расіянцах. Мне трэба паказаць іх твары, каб беларусы разумелі, з кім яны будуць маць справу, калі нешта такое дрэннае адбудзецца. Я вельмі спадзяюся, што не адбудзецца, што ў іх няма столькі зараз грошаў, каб на нас вытрачаць, але тым не менш. Вельмі сітуацыя небяспечная. Московіти вже кажуть, що мову вам придумали німці чи поляки, то поляки. Ні, я не ще, ну, мені здається, ось як до українців не добралися. То бок у їх є ще складана, розумієте, яны толькі пачалі займацца украінскай гісторыяй, а тут яшчэ беларуская ў плечы. Ну, гэта будзе зашквар, у іх просто, ну, адсутнічае тое, што можа закіпець, таму просто інфармацыя яна не затрымваецца, таму, ну, не, мне здаецца, не. Покажи его, Лена, я показала. А, я просто спачатку, насправді, я подумала, що, ну, не трэба яго паказваць, таму я бачыла, што штора, ну, я ж бачу штору перад сабой, таму тут, ну, у гэтым сэнсе. Йона, сонечко, вітаю! Моя дівчинка, красунечка, вчора не сміялась в Discord з нею. А, сябры, так, я знову забула Discord додати. А, Йона, сонечко, якщо не складано, додай, будь ласка, посилання на Discord чат. Мабуть, нехто захоче со мною у Discord порозмовляти. Сьогодні після стриму пойду у Discord. Что опять не так? Человек пояснил, есть белорусы, репрессированные в Москве. Сісанко, вітаю, вітаю, вітаю. Сябрами називають їх білорусів, чи якісь окремих людей, які мешкають в Білорусі. Юрій Едуардович. Сябрами називають всіх білорусів чи якісь окремих людей? А сябар — гэта агульная, ну, як у вас друзі, ви маєте друзів, є знайомі. У нас так само є сябры, є знайомі. То бок сябар — гэта вось Белукар мой сябар, Абдулло Родакі мой сябар, ну, Назім прыватна, Йона моя сяброўка, тому што я з ёй размаўляю. А ёсць знаёмыя там, людзі, якіх я, мабыць, бачу у чатах, то бок я іх прыватна не ведаю, просто, ну, я ведаю, што гэта мае знаёмыя людзі. Таму сябар — гэта, якщо українською брату, це брати, це друг, друзі. Правильно, цягнік или не электричка, так? До 97-го года войскі складалі 160к, пасля толькі 80к жаўнёраў. Угу. Напэўна. Молодец парень. Молодец парень, он живет в Москве, несмотря на это ведает мову. Опять, в отличие от аборигенов, у которых аллергия от родного языка, парень старается говорить по-белорусски. Я не спрабую. Ну, я потым дакладна, сябры, мне вельмі цікава гэты чалавек, таму што, ну, зноў жа ж такі, ён, ну, не з... А, тьфу, я думала, гэты донат у мяне завіс. Прабачце. Мат — знак якасці у маскавітаў. Вось. Вось. Разумееш? А у гэтым сэнсе я не разумела ніколі, вось ідзе пір, напрыклад, па рулетцы, і ён такой: «Ты што, Донбасяо, альбо ты там з Лугандоншчыны, альбо яшчэ нешта такое». Ён толькі пачынае гаварыць, і ён яго адразу, вось, ну, ёсць нейкія маркёры такія, яны адчуваюцца, разумееш? І мне вельмі цікава просто даведацца, хто гэта быў. Ну, гэта такое. Поляки придумали Ленина, Ленин придумал черепаху, на которой стоят. Алекс Шорт. Так. Я вось такую яшчэ храналогію і эвалюцыю, ну, і эвалюцыйны шлях не бачыла, шчыра дзякуй. Майкл, ой, дзякую, Белукар, за дыскорд. Давай на Глас народу, там наши украінскія сябры, там Йона, там я. Я, звычайна, у глас, так, правильно, Глас народу захожу. Таму там. Данила Запорожский, вітанечка. Вітаю, вітаю. Юрій Едуардович, таксама першы раз бачу, але прыемна, што завіталі, шчыры дзякуй. Я не ведаю, адкуль вы, калі не складана, пішыце, калі ласка, адкуль вы. Пі-пі-пі-пі-пі-пі, знак якості, так, Олеже, гэта точно. Оксаночка, Сонечко, вітаю, Степан! Сьогодні вже бачила Ігоря, кричала, і зараз тобі кричу: Степан, я тебе бачу! Я, до речі, сьогодні прыгажунька, бачите, я така у вас такая сижу чорненькая, а насправді мені тут збоку бантик причепили. Я тут в рулетцы себе бачу з бантиком, а вось вы мяне бачыце просто в нейкай чорнай вопраткі. Гэта не так, я сёння з вось таким святковым бантом. Келен! Степан! Бантик зачет. Так. Так, сябры, 2 гадзіны мы ўжо ў эфіры, так што я прапаную яшчэ паймаць каго-небудзь і пайсці ўжо трошкі з украінцамі паразмаўляць, таму што мне ж, разумееце, мне ж трэба самой астыць, а я заўсёды гэта раблю з Украінай, то бок яны мне так заспакойваюць, можна сказаць. Ну, трэба дадому. Да беларусаў пакуль не хачу ісці, таму што, ну, насправдзе, я паясню, чаму я да беларусаў не іду. Мне зараз вельмі небяспечна іх паказваць. Я баюсь, што праз мяне могуць зачапіць кагосьці іншага. Таму, ну, я, зразумейце мяне правільна, я пяклуся за іх бяспеку. Таму да беларусаў пакуль не пайду. Прыйдзе час, схожу да беларусаў. Пакуль з украінцамі буду размаўляць. Ну, а палачу, дупа быў. Трэба было спытаць у яго, ці ён таз падставіў сабе. Як прайшоў парад? Слухай, я не зараз распавяду. Я, мабыць, зараз адчыню, тут покажу. Па-першае, наша хлуслівая, брахлівая ЗМІ зноў напісала, што нас, не нас, а людзей, якія вось захацелі быць на парадзе, больш за 15 тысяч сабралася. Але я глядзела фото сёння, фотаздымкі рабілі, і я так разумею, з квадракоптэраў рабілі, таму што яны такую, ну, панараму зверху даюць. Ну, так, ёсць ланцужкі невялічкія людзей стаяць, але там, ну, нават калі вельмі захочаш, мне здаецца, нават тысячу не нарахуеш. Ну, тыя, што ў каробках шлі, так. Быў святковы канцэрт, быў святковы парад. Звычайна, я ўсё глядзела гэта ў онлайн, таму што мне, ну, і то, ну, глядзела гэта умоўна. Мне ж было трэба паглядзець вось, ну, на людзей, якія моладзі поўна было. Я так разумею, гэта нашыя студэнты, якіх проста за нейкія плюшкі сагналі на гэтую фіктыўную. Як можна танчыць пад саладуху? Ну, распавядзіце мне, беларусы, моладзь, ну як? Як? Ну я не уяўляю сабе нават. А яны стаяць, плёскаюць у рукі, ну, у далоні, прабачце, і такія яны задаволены: ой, якое шчасце, саладуху ўжывую на экране пабачылі. Ё-маё, які сорам проста. Які сорам, жах, жах, жах. Я кажу, я не рахую, што гэта свята. Я не лічу, прабачце, рахуецца украінскую. Я выкарыстоўваю час ад часу беларускай інтэрпрэтацыі. Я не лічу, што гэта свята. Сядзелі ветэраны, але побач з імі сядзелі такія, блин, ветэраны, што гэта просто, ну, капец. Нешта ўсё пераблыталась. Банда Алёны з банды Алексы. Ну, кум мій підтримує, звісно, так. Тому парад пройшов так. Зараз чакаем, я ўжо глядзела статыстыку, у нас вось усё ўгору. Пакуль у нас нават, я ўжо чакала, калі, як кажуць, то плата. Ну, гэта не плата, звычайна, а яна проста на спад павінна пайсці, але у Беларусі каля 1000 захворвань кожны дзень. Сёння ўжо мы блізка до 23, там 22, 22 200, калі я не памыляюсь, апошні раз глядзела, то бок, ну, амаль 23 тысячы захворвань, население 9,5 мільёнаў. І мы по дынаміке захворвань мы лідыруючыя зараз пазіцыі имеем. То бок, ну, хоць дзесьці мы першыя. Вось, калі лічаць, што такім чынам расіянцам вось парадам нешта паказалі, ну, нічога насправдзе не паказалі. Беларусы проста яны павінны разумець, што справы ну, што яны ніякага сэнсу ў гэтай краіне ў выглядзе там спецыяліста альбо проста там добра работае працуючага чалавека, не навукоўцы. То бок, ну, ведаеце, як у часы СРСР ты, ну, нічога не вызначаў. Былі людзі без дакументаў, іх знішчвалі, і насправдзе вось кажуць 52 мільёны, зараз новая інфармацыя, прабалталіся там на Расіі, колькі загінула насправдзе. Але ж гэта толькі тыя людзі, якіх можна было па дакументах пабачыць. А колькі людзей без дакументаў загінула? Чаму аб іх ніхто не кажа? Таму тут насправдзе вельмі жахлівая сітуацыя. І я бачу, што ў Беларусі Олег Ревін, вітанечко, о, якія прыгожыя сцяжкі ў мяне тут у чаце. Вітаю, вітаю вас. Так. Як спявае Монатик, а ты их давай танцуй, что смущает тебя? Слухайце, а ніводнай песні Монатика не чула ані разу. Я вельмі люблю класіку, і мне, ну, я насправдзе, я казала, я фанат гуртоў, якія я пастаянна слухаю, і насправдзе я вось сучасныя тынц-тынц, яно мне ўжо не заходзіць. То бок я, ну, не разумею гэтую музыку насправдзе. Яна падабаецца, мабыць, некаторым. Нейкую гэтую. Мяне даставалі аднаго часу на працы з гэтай, блин, украінская калабарантка. Зараз. Лабада. Я ее Лабуда называла. Вось, аднаго часу па беларускаму радыё, а ў мяне на працы беларускае радыё, звычайна, стаяла. І яе круцілі проста пастаянна. І яна проста, гэта, ведаеце, як пінцэтам мозг з вуха дастаюць. Я там проста, я ўжо сидела там, сваю музыку слухала на такой гучнасці, што ў мяне ў самой там не могла яе слухаць, я не разумею, ну, кожнаму ж сваё. Ну, я Монатика не слухаю, просто чув випадково. О, Біба і Боба, О. вітаю! Як справи? Долбоебка ебала закрыл. Я дзяўчынка, вы што, Да, не бачыце? Мне нават вось хвосцік ёсць, я вам покажу, бачыце, ёсць. Что, хохлуха? Тут ёсць банк яшчэ ў мяне. Што, Там Біба і Боба, Украина. не разумееце, што з дзяўчынкай размаўляеце? Сорам вам, сорам. Ты что, блядь, стихотворение рассказываешь, я нихуя не пойму. А вы неразумные, я і не чакаю, што вы нешта зразумееце. Я просто ваши твары показываю і уже тысячны раз кажу. Яны, ну, просто да анекдатычнага стану смешныя, таму што вось, ну, калі хочаш пабачыць чалавека без розуму, ідзі на Расею. І адчыняй чат-рулетку і любуйся вось такой прыгажосцю без розуму, без нічога. Але добра, добра. Я заўсёды кажу, гэта добра, таму што наступныя вашыя стадыі эвалюцыі гэта будзеце ўжо з усікамі, а гэта складаная тэма, таму што у вас пачнецца вось гэтая касмічная тэма, дзе вы будзеце лавіць нейкія падзеі з космасу. Можна Таму переб'ю, будзьце пожалуйста? у стадыі амёбы і далей. То бок мне гэта падабаецца. І тым больш, што на вашым фоне я выглядаю вельмі, вельмі цудоўна. Моя самаадзнака просто найвышэйшага ўзроўню. Ну что, неразумный россиянец, экспонат. Добро я тебя поймала под конец своего стрима. Чуешь что, иди полячись. Ну, давай, давай, пачынай. Маскавіт, давай, лаяцца пачынай, як заўсёды мы гэта бачым і ведаем, што вы акрамя нармальных слоў нічога не ведаеце. Давайце, пачынайце лаяцца. Я пакуль чат пачытаю. А что, вы нас, россиян, не любите, что ли? Ну вот, Московия, сразу Девушка. видно. Девушка. Рэальныя пацаны вам Ну, тебе пішуць. Дзе вы пацаноў тут сустрэлі? Дзве амёбы сядзяць, чаўкаюць, як мой Димон кажа, чаўкаюць. Нічога не могуць двух слоў Ты звязаць. стримишь, да? Звычайна, а што за понятно. яшчэ Стримишь, рабіць? да? Не, я вас записываю. Калі-небудзь Зараз. у Беларусі будзе свая база, як в Украіне «Миротворец», дык мне будзе потом лягчэй працаваць з матэрыялам. А то вы Да, як ты зараз, вообще, як походу, біялагічная зброя, як паедзеце ў Беларусь, вы што? За дрот вас калючы трэба садзіць, каб вы там на Расіі сядзелі, а вы Да Подожди. Вы як гопота сидите на корточках. Подождите, дайте сказать. Чакай. Нет, ты не говори, россиянин. Вы як гопота на корточках сидите. Там яшчэ, каб Што? карціна была поўнай, я распавяду зараз. Я хадзіла па расіянцах, я ведаю, як гэта заўсёды павінна выглядаць. Вы сядзіце на корточках, ясі семки, п'еце піва, харкаеце сабе пад ногі, і потом, ну, потым піва, яно сустракаецца з семкамі, яны там дзесьці пачынаюць між сабой спрачацца, і адзін аднаму кажа: «Пойдзем выйдзем», і потым уся гэтая вось прыгажосць каля вас. Правильно кажу? Записать. Звычайна. Я магу потым Што у она, блядь, я прыватным я не- выглядзе скінуць вашы твары, нарэзку з свайго стрыма. Нельзя. Семки ёсць, пытаюць у вас? Семки. Какие, блядь, Семки, семки. Няма семак? какие, блядь, семки, как по-вашему? Няма Семки, семак блядь. у іх. Сырные Гопнікі. Два прыматы. только есть, блядь. Ты вообще пропала. Два прымата, кажуць. Вы што, злезлі з А чё пальмы два? за соллю, альбо што, я не зразумела. О. Прывітанне. Ну што там Прывітанне, блядь. на Расіі? Добрый день, пострижися, Як блядь. справы? Ну. А вы тэрытарыяльна А дзе ты телеханку знаходзіцеся? смотришь? Подожди, як справы, это, блядь, то есть, ну, как дела, да? Да. Прыматы без Телеханку глядела, не? сидячі. Пизду нахуй. Вы дзе знаходзіцеся тэрытарыяльна? І пайшлі, спужаліся мяне дзяўчыны. Такія неразумныя прыматы бесхвостые. Ой, Дима, не ображайте маўпачак, вы что? Маўпа разумнее за расіянца. Я глядзела відосы пра маўпачак. Нічога у іх такога, ну, паміж сабой няма. Палатка класнасці. А ну что ж ты мне так поздно написал, Алекс Шорт? Ну, трэба придумать. Дерьма, наверное. А я не ведаю, мне все равно. Калі яны выйшлі ў публічны чат, няма пытання. Няма пытання. Я аднаго часу, ведаеце, так, ну, нешта мне было трошкі незручна. Я думала, што ой, там некаторых трэба там хаваць, альбо. А потым я пачытала, ну, потым пачытала. Потым я звярнулася да правілаў, пачытала правіла карыстання чату. Гэта абсалютна публічны канал. І, ну, тут усё. Калі ён публічны, значыцца, ну, можна. Ну, я, звычайна, я не люблю, калі яны мацюкацца пачынаюць, тому што я, звычайна, не лаюсь. Ну, не звычайна не лаюсь, я ўвогуле не лаюсь. Так, і ў жыцці я выкарыстоўваю нармальныя, прыгожыя словы, якія проста, ну, мяне не псуюць. Таму. Вот она. Назім, special for you, нават не буду іх троліць. Разумееш? Прывітанне. Я пойду, потому что мне зрабілі сёння заўвагу, што я вас тролю. Я ведаю, што вы Куда мяне не пойдешь? разумееце. Ты куда пойдешь? Подожди, я тоже приеду с тобой. О, ведаеце? Зараз Да-да, на я мяне приеду с тобой. сябр абразіцца, скажа, што ты зноў маіх троліш. Ну, а што гэта такое? Я откуда знаешь, что такое? Я пойду. У тебя дома сколько флаг? Куда пойдешь? Блин, яны яшчэ і рахаваць не ўмеюць. Блин, ну гэта складаны выпадак. Колькі, кажа, у цябе сцягоў? А вы што, не бачыце? Колькі ў мяне сцягоў побач са мной? Дзе? Олег на. Так, бачыш? Я прыватна для цябе іх не троліла. Вось толькі таму, што ты мне заўвагу зрабіў. трымаць. Олег Гревін, до побачення, побачимося ще. Це Мацкові. Так в конце сказати, а, то бок ти сам не ведаў. То бок мне можна было іх чаплять, да? А я за цябе взяла іх і перавернула. Ты наступны раз хутчэй пішы мне. Ці можна, ці нельга. А то я за цябе, бачыш, таких смачных взяла і перагарнула. Мабыць, атрымалось бы у мяне з імі нешта. А ты вось мне зрабіў заўвагу, мне не вельмі зручна стала. Я думаю, ну добра, я наступны раз, калі барадатых буду бачыць, не буду іх троліць. Самае цікавае, мне кажуць блогеры. Я бачу, вельмі багата людзей, яны, ну, сядзяць наушнікі, всё як, ну, такая, ведаеце, гэта я ў бункеры тут трошкі закапалась, каб мяне ніхто не чуў, асабліва дзеці мае, яны там далёка сядзяць ад мяне. Яны перагартаюць мяне проста. Мне трэба спрабаваць, напэўна, выйсці. Давайте, напишите мне, калі ласка, як вам такая ідэя? Это собака моя развлекается, прабачце. Як вам такая ідэя? Я завтра загарну, я не буду прибирать их, а просто загарну сцягі. Мы можем по россиянцах походить, просто им дубки подпалить. Потому что VPN, мне здаецца, мне не пацягне кампутер, а вось калі сцяг прыбраць на некаторы час, можна спрабаваць. А потым я яго так оп і разгарнула. І ў іх вось такія очы будуць. Напишите мне, што вы мяркуеце на гэты конт. Мне просто цікава. І, дарэчы, сёння вельмі я калі чытала гісторыю Беларусі, ну, звычайна звярталась да беларускай мовы, і я сёння з такім задаваленнем пачытала некаторыя, вось, ну, я чытала статьи, я Привет. чытала падручнікі. А вы голы зноў сядзіце. А у мяне дзіцячы Я контент. купался. Я не могу вас показывать. Я сі, Что голы показывать? сядзіце. Кажу, дзіцячы контент у мяне. Вось хожу да расіянцаў, показываю сваім дзеткам, якія вы насправдзе, а вы сядзіце голы і чавкаеце. Ну як так можна? Хто вас так выхоўваў? Ты меня не понимаешь, я в спортзал только сейчас пришел, я купался, вот у меня палантиса в первую очередь, у меня волосы мокрые. Я зразумела. Понял. Ладно, я пойду, апранайцеся, я пойду. Вось бачыш, я іх не чапляю. Амаль. Я просто не зразумела. Гэта у тебе глаз алмаз, а у мяне яшчэ нет. Да не, все равно до Кавказа. Ты не трогай танчик. Я не могу адрозніць. Гэта разумееш? Ну, не абражайся, калі ласка. У мяне ёсць некаторыя відэа, дзе украінцы мне кажуць: «Ты украінка, я ж бачу, що ти українка». Я кажу: «Як ви так, мені ще сцяга не було українського». Я кажу: «Ну, дзе я палюсь, що я українка?» То бок, ну, я, наприклад, я, каб побачила дзяўчыну прыгожую, я б не, ну, адразу я б не сказала, ты украінка альбо беларуска. Тое ж самае з там Японіяй, Кітай, я іх не адрозніваю паміж сабой. Таму я не адрозніваю вас, разумееш, у вас усіх бороды чорныя. І вочы, ну, вочы, мабыць, адрозніваюцца там трошкі. Ну, а так увогуле, ну, паясні мне, як вы там адрозніваеце, каму можна паліць, і каму нельга. Хелен, ты дивишся Вольнова? Звісно, Жека Вольнов, ти що, наш хлопець. Ён быў з... Ён не быў з першых, ён быў першым, скажем так, хто вось гэтую ардынскую навалач пачаў выводзіць вось, з праўдай. У мяне яны з'явіліся, напэўна, у прыкладна ў адзін час. Я пачала глядзець Полтаву, і я глядзела паралельна яшчэ Жеку Вальнова. То бок Вальнова я пачала глядзець трохі пазней, таму што ён, Андрей, ён казаў: «О, Жека, наш хлопец». Я думаю, что там такое, на каго ты там пасылаешься? Жека Вальнов, я пачала так, праз Андрэя Полтаву, я пазнаёмілася з, ну, умоўна, не, праз яго суполку, скажем так, у чаце і праз яго паведамленні, якія ён даносіў украінцам. Так я даведалася пра Андрэя Луганскага і так я даведалася пра Жеку Вальнова. То бок вельмі паважаю тое, што ён робіць. А вчора дивилась? Ні, не дивилась. Тому що я вчора стрим запилила на 5 годин амаль. У мяне не было часу. Я яшчэ сидела, мне кум мой дапамог, ён мне скінуў праграмульку, у якой можна ролики записывать. І я учора пакуль, ну, насправдзе сидела і разбіралась до 9 гадзіны ранку, як яна працуе. Ну, то бок, ну вы ж разумееце, я тут сабе наладзіла праз 4 месяцы. Таму буду яго зараз хадзіць і даставаць, што кумы, дапамажы мне, калі ласка, мне ж трэба ролик запісаць. І учора, ну, насправдзе, яны учора мяне так пратролілі, я не буду распавядаць, таму што трэба з намі быць у Дыскорд для таго, каб вы ведалі, як Алену яны троляць. Але яны учора добра пасмяяліся над я над імі, а яны надо мной. Так, давайте яшчэ аднаго расіянца і пойдзем ва Украіну. У Беларусь пакуль не хожу. Калі ты раіш паглядзець Джеку Вальнова, я пагляджу абавязкова. Просто, ну, разумееш, я не магу сцежыць за ўсіма, то бок гэта фізічна просто немагчыма. Гэта моя сабака пайшла выхоўваць маіх дзяцей. Ну, яны вырашылі, што яны могуць сюды трапіць, а яны просто паясніла, што не, не можна. Нельга заходзіць да мамы, калі яна працуе. Будь ласка, підписатись на канал Історія Русі. Історія Русь. Калі я не памыляюся, Історія Русь, там ёсць аўтар, і ён паведамляе вельмі цікавыя рэчы, ён звяртаецца да дакументаў. Напішыце мне лайкос, калі я не памыляюся, таму што на гэты канал я падпісана, з задаваленнем слухаю. І я б хацела, напэўна, рабіць нешта падабанае і ў беларускім кантэнце, таму што гэта таксама вельмі, вельмі такая патрэбная рэч для нас. Автор, так, есть такое. Так, сябры, Історія Русь, ну, вельмі, калі я не блытаю нічога, канешне, мабыць, існуюць нейкія іншыя каналы, але мне вельмі падабаецца, як ён кажа автор. Там автор посилається. Ну, такі цікаві, так. І ён заўсёды на дакументы пасылаецца, так, заўсёды з дакументальным пацверджаннем, то бок гэта ўсё на моніторы. Оленка Зоря на мою сонечку, привет, мою девочку, привет, привет. Так, ну тады так, я подписана на гэты канал, конечно. Ну, зноў жа ж такі, вельмі шмат інфармацыі і прыватна ў мяне праблема моя. Нават сёння я калі рабіла ролікі, ну, там, спрабавала іх аб'яднаць паміж сабой, у мяне я не магу красці чужую інфармацыю, так я ў гэтым сэнсе не маскавіт. І ўсе тэксты я прапісваю сама, і ролікі шукаю, каб яны, ну, збольшага больш нідзе ні ў каго не сустракаліся. То бок, каб не было такога, што я у кагосьці ўзяла ідэю і яе ўжо адаптавала пад свой ролік. Я ў гэтым сэнсе насправдзе вельмі, вельмі такая, ну, мне трэба, каб было маё прыватнае. Вось гэта мае думкі, гэта мой ролик, я яго там сама прапрацавала. І ў гэтым сэнсе, ну, я з задаваленнем бы брала інфармацыю з іншых аўтараў, але, ну, не магу. Трэба рабіць нешта сваё, прыватнае, такое, ну, не падабанае ні на каго. Я сёння, мабыць, ну, час же ж праходзіць, і я калі ўжо напрацую гэта ўсё, я сёння прыватна займалася і учора прыватна займалася, скідвала сабе ролічкі, там хранометраж записывала, дзе мне трэба ўзяць інфармацыю, каб не паблытаць, дзе ў якім роліке я што бачыла. Вось, насправдзе гэта складаная такая праца, але мне падабаецца то, што я раблю, і мне вельмі, вельмі будзе гэта цікава. Мне застаўся тыдзень працаваць 8 гадзін у дзень, і далей я вольная птаха абсалютна, я буду рабіць ўжо свае праекты з задаваленнем, буду сядзець ужо столькі часу, колькі трэба. То бок у мяне ўжо не будзе такога абмежавання, дзе трэба зранку ўстаць, там, працуем 8 гадзін, там, абед, нешта ляціш, робіш. То бок я буду дома за камп'ютарам, мне будзе зручна. Ну, дзе ўсе расіянцы? Так, там дуже. Там. О! Съемками гэта. Такі гапота, слухайте, вось такія у нас у 90-е сидзелі ў дварах. Я памятаю, я маленькая была і ніколі не разумела, што яны там высіжваюць. А яшчэ, тут самае прикольнае, я памятаю, у Цярнополі, але гэта недоўгі час вельмі было, тому што, ну, мабыць, 2-3 гады я назірала такую сітуацыю. Там каля драмтэатру ёсць такая алейка, яна, ну, доўга такая, в даўжыню такая. І там гэта невялічкі такі, ну, забор беларускі, скажу, брама, калі правильно кажу, ну, брама не зовсім карэктна. Напиши мне, белукар, як правильно забор беларускай. Ну, короче, і там заўсёды гэтая гапата сидела, іх называлі куратнікам. Капец. Там дзяўчыны, хлопцы сидзелі ўсе. Але недоўгі час. Я памятаю, што, ну, мабыць, на пачатку 90-х, а потым яны недзе зніклі, то бок, я так разумею, яны просто месца дыслакацыі змянілі ў паркі і уже. І, дарэчы, у мяне няма звычкі пляваць семкі, таму што ва Ўкраіне і ў Беларусі, ну, я не ведаю, як так адбылося, у маёй маладосці і ў маём, ну, і дзяцінстве, напэўна, нягледзячы на тое, што ва Ўкраіне, ну, семена соняшніка — гэта вельмі распаўсюджаная рэч, яны паўсюль просто растуць. Але я нават памятаю, у мяне у бабулі на дачы раслі соняшнікі, але яна рабіла жмых з іх, і, ну, вось гэты жмых, ён на нейкія лекі ішоў, то бок, ну, яна іх не сушыла, не жарыла. Увогуле у нас такой звычкі няма. І тыкву я таксама, вось гэтыя семкі, не ем. Ну, увогуле семкі мы не ели. Я не памятаю такога, каб мы сядзелі, сабе пад ногі плевалі. Впевнений, що ОМТВ дивиться навіть хуйло. Олег Магнат, вітанечка. Я ОМТВ, гэта крыніца, яна як Саша Торн, яна, ведаеце, папераду ўсяго. То бок, калі я абіраю для сябе відэа зранку на перагляд, спачатку я гляжу Саша Торна, а потым я бачу ОМТВ, яны заўсёды вельмі. Ну, дзе ўсе расіянцы? Што гэта такое? Прабачце, давайте аднавім трошкі, потому что я не могу зразумець, дзе яны все падзеліся. І, мабыць, яны на працу заўтра ідуць, не? Не ведаеце, каранціну іх там самаізаляцыю гэтую прыбралі, не? Омікі, я іх вельмі. Омікі я сёння закідвала у свой фейсбук, таму што яны вельмі цікавае відэа. О, капец. Нацистка, националистка, блядь, и русский, и украинский. Ты вообще молодец, слушай. Фу, я тебя влюбился, а? Фу, Вас не блядь, пужает, пиздец. что я Ты бандеровка? вообще пиздец. Не? Не боитесь? Что? Не, вас не пужает то, что я бандеровка, не боитесь меня? Ты бандеровка. Ебать, она бандеровка, блядь. Кого вы там имеете, пробачьте? А, сучка, не съебался. А что Ты ты, россиянец, бандеровка, эй, подгораешь? а куда ты исчезла? Что, гэта такія эмоцыі Алло, у цябе мае куда сцягі исчезла? вызываюць? Гэта добра, няхай беларусы бачаць вашыя твары. Бачыце, якая рэакцыя на ваш родны сцяг? Глядзіце. Ты бандеровка. Солнышко, подожди. Меня зовут Анатолий, тебя как? Ваши прыватныя праблемы это. Пиздец, ты ебанутая, блядь. Я спрашиваю твое имя, блядь. Я вас не разумею, россияне, скажите беларускай. Чаго вы зайшлі ў Беларусь, не ведаеце мою мову? Ладно, я спрошу иначе. Ты украинский понимаешь? Звісно, разумею. Слышь? Я ж тобі, Чувіха. москаль, кажу, не боїшся, Я що я заїбався. бандерівка, а ти мені чавкаєш, Ей, сидиш, закрой ніяк нічого не їбало. кажеш. Это я из Закарпатья. Вот Закарпатье, это Спілкуйся українською зі 90% мата. Спілкуйся українською, Я из якщо з Закарпаття. Закарпатья. Ебала, сука, конченая, закрой. Я из Закарпатья. Спілкуйся Я з українською тоді, Мукачева, якщо ти блядь. з Закарпаття. Я с Мука... Ебал я ту Гуцульською Украину, давай блядь. спілкуйся зі Я мною, с ти Мукачева, москаль. блядь. Що ти Ты вообще брешеш в собі? курсе, что такое Білоруси, Мукачево? глядіть, я вам ось яскравий ти. приклад, я йому зараз губ приберу. Ось вам яскравий приклад брехуна. Просто. З нізкага старта. Гэты твар пачаў абражаць мае сцягі. Зараз ён спрабуе абразіць мову, культуру, мяне як чалавека нацыяналіста. О, бачыце, як падыграе палае. Толя с Мукачевым. Я не ведаю, что. Мне сказали, что... Ой. Нешта. Я нават не пачула, што ён сказаў. Бреше і не червоніє. Звісно, так, Степан. Ще один зрадник України. Він не з України. В нього навіть немає акценту українського. Ну, я ж чую мову. Навіть коли вони на Московії живуть, вони все рівно українська, ну, чуєш діалект, чуєш. Він залишається. Неможливо одразу почати розмовляти іншою мовою, не забравши з собою. Ви ж поглядите, як я білоруською розмовляю. Я вельмі добра, гэта умоўна, гэта гучна сказана, але я ведала украінскую мову дагэтуль, пакуль я пачала размаўляць беларускай. І зараз я ў беларускую мову, не ва украінскую, а ў беларускую, я прыцягваю украінскія словы. Вось і ўсё. Я калі украінскай размаўляю, ну, у мяне працэнт менше беларускіх слоў, чым ва украінскай, таму што я украінскую з дзяцінства вывучаю і беларускую, звычайна, але я ва Украіне размаўляла украінскай мовай, таму яна ў мяне і села. А беларускай я пачала ў Беларусі не так даўно размаўляць. І, ну, я нават калі расіяцкай мовай размаўляю, у мяне ўсё роўна адчуваецца і украінскі, і беларускі акцэнт. Я гыкаю. Я нават, ну, ось, мне зрабілі заўважанне наступны астанні раз мой сябр шыкоўны, ён сказаў: «Лена, не сцюшка Беларусь, а стужка Беларусь». Ну, зразумела, яно з дзяцінства закладзена ж у цябе. Немагчыма ад гэтага адмовіцца. Таму гэта маскальская морда, не, ён ніяк не адносіцца да Украіны увогуле. Ён кажа: «Я з Закарпаття». Ніколі з Закарпаття ніколи там не будуть так казати. Смішно просто. З Закарпаття. Закарпаття. Ні, ніколи такого не буде в Україні. Ви що? Смішно. Закарпаття, вони Закарпаття є. До речі, я була там. Ну. Там ёсць адзін такі кадр, ён мяне ўсё спрабуе поймаць, а я яго перагартаю. Напэўна, трэба будзе адзін раз прыпыніцца, каб з ім паразмаўляць, тому што ён ужо ж так маша мне, так маша, што трэба з табой паразмаўляць. Трэба з табой паразмаўляць. Так, ну што, дупку палаючую пабачылі? Давайте я, мабыць, схожу ва Украіну до сваіх сяброў, размаўляю з украінцамі, даведаюсь, як у іх справы, таму што знялі каранцін. А, яшчэ не знялі. Ах ты ж, я фальстарт сёння. Бамбалео Украіны, я зразумеў. Не слышно было украинского. Так, згодна з тобой абсолютно. Українська мова та білоруська є славяні. Так, до речі, я сьогодні ось оповісті останніх гадоў читала, коли там, давайте, каб, ну, зрозуміло було, не древнеросіяцька, а древнеруська мова. І, звичайно, там у яе ўносілі нейкія карэктывы. І што самае цікавае сёння, калі чытала статьі, глядзіце, якая цікавая рэч, то бок яна была напісана ў Кіеве, трапіла зараз на Расею, і калі даюць характарыстыку гэтаму тэксту, ну, то бок гэта летапісы, звычайна, і калі даюць характарыстыку ўжо тэкстам самім, яны самі расіянцы пішуць, што павестваванне вядзецца, там паведамляецца пра жыццё Кіева, Наўгарада, Полацка, так, і яны так агульна падкрэсліваюць гісторыю Русі. Ну, і гісторыя Русі з адной «с», то бок усё як добра, ўсё. Вось. І далей, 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 і ўжо пры канцы яны пішуць, такім чынам, руская земля, ну там, нешта, я просто дакладна не памятаю, яно мне захавана, я абавязкова гэта агучу, пакуль памятаю. Што вось такім чынам фармавалася сучасная руская зямля. Алло. Мне так цікава, у адной статті. І сёння яшчэ мяне вельмі абразіў Яўген Панасенкаў, калі ён, мабыць, выпадкова пабачыць гэты стрым. Мяне краіна Беларусь. Я разумею, што вы можаце пратроліць, але, калі ласка, мы не ведаем краіну Беларус Сія. То бок, ну, у мяне сёння просто выбух мозгу быў. Калі я пабачыла яго паведамленне, ён там у тэлеграм пакінуў характарыстыку. Ну, я разумею, ён пратроліў гэта. Напэўна, таму што ён чалавек вельмі разумны, і ён ніколі такіх памылак не наробіць. Але вось я калі бачу такое, ну, тры памылкі ў адным слове, разумееце? Вы ведаеце, у якім. Я іду па Украіне. Іду па Украіне, выпадаюць з ЗША. Ось цікава. Так, давайте з вами трошки. Банзі дідусіка, вітання! Банзі дідусіка, вітання! О, Валентин Чистяков, вітанечко щиро, рада бачити. Напэўна, дідусік стрыміў, я так разумею. Мне прыйшло паведамленне, што Віктор пачаў стрым, але не было часу ўжо за яго нават завітаць і прывітацца. Таму вітанне. Я яму пакіну каментары пад відэа, яму будзе, ён пабачыць, яму будзе прыемна. Устина Кімович Антирашкін, бачу, вітання від банди дідусіка, щире вітання. Привіт. На добрі справи, щиро дякую. Калі я не памыляюся і калі я правильно все зразумела. Зараз. Ну, балаболка, працуй. На добрі справи. Ну, слухайте, што з ім? Я яго тэсціла, вот, вось, ну, насправдзе, калі выходзіла ў эфір, спецыяльна некалькі тэстаў зрабіла на экран. І што ён мне, паганец, робіць зараз, паглядзіце. Эх ты, донат UA, блин. О. Валентин Чистяков, 50 гривень. На добрі справи буде висіти На стільки добрі часу, скільки справи. треба. Дякую щиро. Ні, нормально, працює балабольник. Трохи мені підвисає, але ну, добре. Я вже думала, опять не працює. Ну що гэта таке? Я так розумію, рулетка адчынена і трошки підгальмовує просто сам інтернет, і ён не паспявае за донатарам. Працуе, я сьогодні перевірала, прибирала гэтыя чорныя фоны, сиділа, рабіла ўсё, каб прыгожа было. Жыве вечна, героям слава, так. Я українець, я розумію белоруса та поляка без перекладу. Олег Магнат, ну, вядома, та ж сама гісторыя. Мне складана польскай мовай размаўляць, таму што ў мяне практыкі няма. То бок, ну, мне здаецца, месяц у Польшчы пабыць і, ну, ўжо бегла буду размаўляць. Не праблема, абсалютна. Я Русь, Русь, Україна, Хелен, я знаю. Панді дідусіка, вітання. Так, панді Вікторе, вітанечка щире. Мідозон, друзі мої, вітаю. Нічого собі, вітаю. Такий нік цікавий, Мідозон. Александр Прага на місці демонтованого пам'ятника радянському маршалу Коневу. Невідомі. А, я чула, так, вони знову звандальничали з гэтым памятником. Слухайте, ну молодцы, что я могу сказать, еще раз повесьте. Тым больш, што спрабавалі атруціць, я так разумею, у Празе, ну, напэўна, мэра. Але ён паведаміў, што ён, ну, агульна, а гэта рэгіянальнае, і таму, ну, труціць трэба было іншага. Ну, я не ведаю. Є Білорусь, немає такої країни Білорусі. Ну, звісно, так. Ворона. Оленка, повідомлення. Дякую щиро. Україна, немає країни Білорусь, є країна Білорусь. Все нормально, все добре, не спрачайтеся там. Ворона вітає Лабаз. Сьогодні бачив сюжети про побєдобєсія з Рашки, там все сумно. Вони і прапори на дно річки встановлюють, і ветеранців подарунок газеті, і два рушника за 129 рублів, і інші дурниці. Ну, розумієте, ах, гэта ж фантики, гэта ж не валюта. Паглядзіце, што з рублем адбываецца. Зараз, Україна, я ж написала, поїхала. Так, згодна. У Москві через апарат ШВЛ загорілась лікарня для пацієнтів з коронавірусом. Є загиблі і постраждалі. Москва горить, який чудовий дивний сон. Москва горить, як ще б не встав Наполеон. Поспілкуємось за задоволенням. Заходьте, я з задоволенням. Зараз я з чатом порозмовляю трошки і скочу в Україну. Фархат кажуть, забанили, мабуть, досі, але зайшов сюди, і мене білоруська мова зачарувала. Юрій Едуардович, нічого собі. Треба завітати до Фархата, ні, сябры, просто, ну, зараз часу не вистачає, але я звільняюся, скоро у мене буде ось так часу, 24/7 я буду працювати у YouTube, тому буду вже заходити до своїх сябров. Мені вельмі соромно, що я не поспіваю до їх завітати. Ну, вельмі багато справ, просто насправді я не поспіваю всього зробити. Так, я куди йду? Додому я йду, я зараз буду спілкуватися українською мовою, рідною своєю. І мені буде вельмі приємно. Пам'ятаємо про тризуб. Привет. Привет. Привітання. Поставь. Як дела? Нормально. Ви військові? Нормально. Ви військові? А? Ви військові, ні? Ви військові, ні? Ні, ми не військові, ми робочі. Ми всі військові. Я зрозуміла. Я Як справи в Україні? Чисто робочі. А ви не військові? А ви не військові? Я ні. Я звичайна дівчина пригожа. Я ні. Я звичайна не пригожа. Як там у вас в Білорусі? Ну, парад був, що, не бачили у новинах? Ми зараз на весь світ відомі, тому що тільки у нас, у сучасній Білорусі, відбувся парад. А інші країни спужалися і не провели. А інші країни спужалися і не провели. Сцигуни. Ось все. Ви бачите, які українці? Так, я можу випадково когось перегорнути, тому пробачте мені, коли що. Мені треба ще навчитися використовувати VPN. Тому що я під білоруським стягом, коли виходжу, вельми, ну, мало людей насправді у Білорусь заходить, звичайно, і мені не заўсёды атрымліваецца пагутарыць. Тому Холодно. Не ведаю чаму. А што у вас там в Україні нема гэтага, ну, опалення вимкнули чи що? Я насправді ось цілий день я навіть не ведаю, що в Україні відбувається. Алекс Шорт чий Крим? Мені здається, Алекс ведає, чий Крим. Мне нема мусіка, ви що? Я тільки можу ось так зробити. Але не в Україні. Я, звичайно, так роблю росіянцям. Здравствуйте. Привет. Вітаю. Добрый день. Как у вас дела? Добре, а ви розмовляєте родною мовою чи ні? України. Я ведаю, Українською розмовляю. я вас цудоўна розумію, українців. Я ж з Білорусі. Оля. І побігли. І побігли. Пик-пик, мик-мик, і все. Пик-пик, мик-мик. І все. Ось обрала Україну. У мене вже все було. США було, потім Нідерланди були, Білорусь була, а України амаль не було. Ключики, що робити з Алекс? Що у вас там за проблема? Що у вас здарилось такое? Олеже Волянський мене ловить? Нічого собі. Я не буду прибирати. Ну, пам'ятаєш, тризуб. Хай здорово. Дик хай альбо здорово. Альбо здорово. Альбо здорово. Я зрозуміла. Как дела? Нормально у мене все. Як у вас? Что ты? У мене усе добре. Спитала, як у вас. Отлично. Ты кого продвигаешь? Цудоўна. Кого я продвигаю? Куди? Я не знаю, как ты тетка сидит на фоне какого-то флага непонятного. Потом сверху Украина и еще Колумбия, походу. О, я думала, виключно росіянці нерозумні, а ні, ще білоруси існують. А чого ви морди свої Ну, мне ж поховали? лишнего знать. Покажите, я хочу ваши в очі Блин. бачить. Камеру на себе наведите. Пошла нахуй. О, сикуни. Да хуя хочешь. Іди до сябра свого, сядь там на його і поскочи трошки. Сором білоруський. І каго я прагартала? Я ж яго бачыла. І каго я прагартала? Казахстан. Не, не Казахстан, Беларусь. Некая спрэчка ў чаце. Я зараз, ну, напэўна, не буду разбірацца, таму што я шукаю, я бачу сяброў сваіх, яны ў рулетцы. Таму зараз я пашукаю. Вы памятаеце, да? Трызуб. Але не трэба паказаць трызуб. І, дарэчы, я вас, ну, бачу, я не гартаю. Вітаю. Як справы? Чудово. Я не відкривала. Чудово, чудово, можете відкривати. Можна відкривати? Ну, звичайно. Чудово. А, бачите, який в мене є друг. Щоб всі знали. Друг. Можливо, друг. Ну, Вітання всім з Одеси. Так. Я не кажу, хто ти, я впізнала тебе. Це можна і казати. Ну, якщо я не помиляю. Ну, скажи сам. Ну, можна сказати, Олег Волянський. Волянський, з Одеси. так. Олеже, дуже тебе погано чую, тому що мікрофон далеко. Будь ласка, трохи ближче, тому що, ну, зовсім глухо. Так. Ну що, Може, так Одеса. краще буде? Так краще. Ну що, Одеса, я вас вітаю. Одеса всіх вітає. Так. Я вам хочу приватно від себе подякувати за те, що ви свого часу вийшли і цю наволоч наваляли їй люлей і відкинули від межі України як можна далі. Ну, Одеса така. Вона може. Коли хоче, може. А, сябры, хто там не То, ведае, що Олег зараз підтвердить. Ви Буває не всі. Не. Кажи. Так. Я тебе Буває, слухаю, не так. всі хотять, но можуть, коли хотять. Так. А я нагадаю просто, знаєш, чому я на Одесу почала звертати увагу? Тому що именно вас танк з прапором України на 9 травня з таким рьовом, з таким просто скачем вилетів і просто всім показав, що Україна понад усе. Ні, та там було, що і вітали з А, це Маріуполь. німецькою мовою. Та. Так, Маріуполь, Маріуполь. Ну, близько там. Біля. Там взагалі круто було. Так. Там палали дубки. Олеже, розкажи, Ні, будь так ласка. то в Одесі було, то в Ой, Одесі вибачте. там німецькою то закликали вийти на цей. А, ні, закликали дотримуватися карантину. Так. А розкажи, будь ласка, як, Що там ви як змінилось? Я дуже люблю слухати, є одеська жіночка, вона дуже добре москалям розповіла, що їм немає чого робити в Одесі. Ні, ну у нас все круто. Розкажи, У нас будь ласка, ви просто, ну, біля, скажімо так, біля самого палаючого регіону, що у вас там зараз відбувається? Як ви? Ну що, я працюю. Як працював, так працюю, нічого не змінилося. Так само у мене в колективі 18 чоловік, всі працюють, якби взагалі нічого не змінилося в нашій фірмі. А так по місту та там ходять, хто хоче, ходить в масці, хто хоче, ходить без маски, то таке. Так сказати, що на карантині щось змінилося, то нічого не змінилося. А, тобто Ну, якби обмежений проїзд якийсь є, і якби не так їздять по цьому загальному транспорті. А так то взагалі-то так як було, так і є. А, це в мене, знаєте, такі Олег, це Нічого такі сильно так нічого не змінилось. Для мяне Олег, ён такі, ведаеце, я вось думала, вось паеду я ў Адэсу, мне ж там нікаго знаёмых няма, разумееце, а цяпер повод з'явіўся. Можна з'ездзіць. Можна. Так, деток взяла под крыло и поехала. Послухай, я стежу за Одесой, ведаеш чаму? Будем раді вас бачити. Дякую, Олеже. Я стежу за Одесою. Чому? Тому що Одеса — це, ну, звісно, туристична зона. І Україна без туристів в цьому році, ну, мені здається, просто не існує. А коли туристів почнуть пускати в Одесу, це буде визначати, що відкрили межу. Правильно? Ні, мені здається, в цьому році з туристами буде зовсім погано. Не то, що в Одесі, а взагалі по всьому світі. Тому що у людей і так труднощі з фінансами, не то, що кататися зараз навряд чи хтось буде. Я Ну, думала, ти мене обнадёжишь. Можливо, між містами там хтось і буде їздити, але так подорожувати сильно ніхто не буде. Тому що Не, мне главное, каб мяжу адчынілі, разумееш, таму я ж не турыст. Я гэта, ведаеш, гэта, інвестор. Таму, ну, мне вельмі важліва, каб мяжу адчынілі, каб я могла Не, ну з'ездзіць. Ні, ну я взагалі-то планую зараз після карантину з'їздити до Львова, тому що хотілося з'їздити ще раніше, але так щось відкладав, відкладав, а потім на карантин попав і все. І все Тобі змінило Оксаночка Живицька і чат змінив всі передають плани дуже-дуже карантин. величезне вітання. Да, так, я до Сокача поїду, до Василя, з'їздив в гості. Зробіш мне там, ведаеш што, диверсію тады. Я тебе потом распавім, што трэба зрабіць. Мы з тобой дамовімся. Таму што, ну, ён прыватна мяне ўжо не можа забаніць, канешне, у суполках. Але, ведаеш, у мяне яшчэ ёсць чым яму адпавесці. Не, ну то я жартую, звичайно, але хотілося з'їздити до Львова, там поїхати в Карпати. Планую влітку з'їздити, але то такі. То плани то такі. Я Побачимо, зрозуміла. що буде. Дай Боже вирватися з карантину. Ну так. Зараз, Побачимо. прабачце, у мяне данат ідзе. Я, Алекс, я пагляджу, што адбылося, абяцаю. Ну, я так разумею, 300 секунд далі бан не кінулі. Переривай. Вай. У мяне данат, Олег, ідзе зараз, хвіліначку, паўхвіліначкі трошкі ён адпусціць. Треба паузу. Там Алекс, какие-то 100 гривень. школьники чаты меня забанили. В тебе никаких вопросов. Спасибо за стрим. У мяне тут просто бан прыляцеў Алексу Шорту, зараз буду ўжо глядзець, што там адбылося ў чаце. Хтось сказав там за бан. Ну, пагляджу, Але пагляджу то потым. таке. Нічого. Молодці, Головне, тримайтесь. щоб прилетіло, а за бан то вже таке. Там 300 секунд. Ну, трэба паглядзець, што там здарылось такое. Ми ж переживемо. Не перший раз. А мяне на канале Інтерхунта забанілі, я не паспела нават прывітацца. Я толькі одну фразу написала прывітанне беларускай, і я тут же полетела ў бан, і паўгады я там висела, разумееш? Таму, ну, я ні на кого не абражалась, напэўна, падумалі, што нейкі змагар прыйшоў, тут будзе. Так ви знаєте, я знаю, хто це зробив. Це Василь Сокач. Ён на той момант быў сам забанены на канале Інтерхунта. А, ну то я вибачаю. Таму я ўпэўнена, што ён То бы, бывае. ён бы і хацеў, но не зрабіў. Ну все. Дякую, Олеже. Бажаю всім гарного настрою, гарного здоров'я, доброго здоров'я, ніяких хвороб, щоб коронавірус обійшов би стороною. І ну, що, ми прорвемось, все буде Україна, слава Україні. Тримайтесь, бо на вас там зуб москалі точить, але не дамо. Не дамо. Прорвемося. Слава Україні! Все. Всім пока. Папа. Ну, молодчинка. Олеже такі потрібні. Алекс Шорт, я погляжу обов'язково, що там відбулося. Ну, я не обмірковую просто дії своїх модераторів. Коли вони вирішили, що так треба зробити, напевно, так треба зробити. Тому я щиро дякую моїм ключикам, що вони там стежать за чатом, тому що мені, пробачте, звичайно, часу на гэта не вельмі багато, тому так. Щиро дякую за донат. Так, ідемо далі по Україні. Ну, аж взяв мене перегорнув. Ну, я тебе напишу сьогодні. Телеграм. Так, ідемо далі. Шукаємо, шукаємо. Україна. Україна, Україна. Доброго вечора. Добрий вечір. Як ваші справи? Все добре, як ваші? Дуже чудово, дякую. Ви з якого міста? Я з міста Києва. А ви з Нічого якого? собі. Я тільки повернулась з Києва в цьому році. Та. А де ви зараз знаходитесь? О, в Білорусі, ви ж бачите, який в мене прапор. У мене прапор може бути і ніякого у мене прапора нема. У мене є совість. Так, Це звісно. краще любого прапора. Ну, це чудово. Можна совість продати, а і прапор продати. Я не продав не прапор, я не продав ні совість. Правильно. Что тут правильного? Можно разговаривать по-русски? Пожалуйста. О, ні, ви що? Я старался, я старался. Мені не дозволяє Да? релігія розмовляти Добре, москальською добре. мовою. Ви що? Бачите в мене український прапор? Бачите в мене білоруський Бачу, прапор? бачу, бачу. Ну. Я не А зрадила ще ніколи один, Україні, і я прапор. не зраджу ніколи Білорусі. Ви що? Я не розмовляю, тим більш в рулетці, ще іншоземною мовою користатись. Це, ну, не відповідає моїм мені дуже буде релігійним погано. поглядам. Мені дуже буде погано розмовляти на вашій мові, але я розумію вас. Я чудово розумію вас. Чудово. Але і мені дуже погано розмовляти на цій мові. Я Ой, вчіть українську. І як каже мій кум, любіть Україну, славіть Україну, шануйте Чому? Україну, мати рідну вашу. Україну я шаную, Україну я люблю. Ну, де в чому справа? Я ж Україну, не але я родився на Чернігівщині, коли мої батьки, мама, коли вона вмерла в 2 роки, я не знав, що таке материнська любов. Не знав. Послухайте. Мене батько виховав мене і 2-місячного брата. Ви хочете розуміти, що таке про Україну все? Я зараз ваш спіч увогуле не розумію, що, з якою метою ви мені усього гэта говорите? Який сенс? Я просто хотел выговориться. Я зрозуміла, я пойду. Слава Україні! Да, там без проблем. Там Треба Беларуси казати слава. героям слава! Я пішла від його. Не, ну я не ведаю дакладна. Да чаго тут мова? Ну, я не зразумела, да чаго тут мова насправді. Ну, які такі спіч. Але я не зразумела, да чаго ён Оба. проста. Прывітанне. Як вашы Не справы? слышно вас. Як не чуць? Вы што? Добра трансляцыя ідзе, усё добра. Звука нету. Гэта у вас няма гуку, не ведаю чаму. А напишите, у меня есть гук. Нешта сабе там нарабіла не тое. Що він морозить так, тормозить так? Ну, выпьем за это. Так. А я чекаю. Я іду, я шукаю Воронову. Я чекаю. Ну, насправді, я проста ведаю, з кім я размаўляла імя, але калі ён захоча, ён сам скажа. І мне, дарэчы, кум учора ўсё распавёў нарэшце. Таму што мы так смяяліся. Привіт. Доброго вечора. Ну, уже все вас ведаюць, таму можна адчыняць штору і размаўляць спакойна. Ну что? Звісно. Мы Я з зараз вами. Зараз. О, так. Так, я Все, я весь в увазі. Ну что, мы учора не пабачылі, як спалілі драўляны Рейхстаг. Слава Україні! Героям слава! Так. Жыве Беларусь, Жыве вечна. Вакарас. Так. Что, гэта літоўскі? От. Ще раз питання. А чаму? Так, у мяне да вас пытанне. Чаму маскалі учора не спалілі драўляны Рейхстаг? Просто звичайна відповідь. Ну, тому що у них торік горіла вся Сибір. Ну, не було з чого будувати просто. Тому і не спалювали. А, хтосьці мне ў чаце напісаў, што яны сёння адрываюцца, таму што ў іх апарат ШВЛ гарыць, і там усё ж такі палае. Ну і гарна новина. Яка сумна новина? Ну, нешта Хай такое палає. Ну, я не ведаю, але Ну, тому некае що- такое. Ведаеце, іх безглуздасць такое задаваленне прыносіць. Вот ты бачыш, што калі ў людзей няма розуму, гэта вось такім чынам і адбываецца. Я сёння. Ведаю. Так, я сёння. Вони навіть, вони. Я сёння пабачыла. Так. Я сёння пабачыла расіянцы, я з ім размаўляла, не ведаю, вы бачылі, не бачылі, у мяне, ведаеце, яго так вось трэба агульна выразаць гэты шматочак і асобным відэа размясціць. Расіянец, які размаўляе беларускай мовай. Як вам такое? М? А той, який в помаранчевому такому був хлопчик? Так. Я декілька разів так заглядував. Ага, ну що ж, бувають інколи. Інколи бувають. Слухайте, Лише 1%, ну там може 2%. А вы кажаце, мы апошні раз размаўлялі, што вось гэты маленечкі працэнт, бачыце, ён сам разумны, і калі чалавек разумны, ён сам пачне кніжкі чытаць, падручнікі адчыняць, фільмы цікавыя глядзець. Я можу так лише умовно передбачувати, що це, мабуть, його коріння або з Білорусі, або з України, або ще десь, ну, десь, ну не з тих країв, де вони себе ну, втратили своє ім'я, втратили своє взагалі мову, взагалі всі свої звичаї. Ну, це дуже-дуже сумно. Я їм про це кажу, у мене є енциклопедія, яка була видана ще до правління, я перепрошую, хуйла, от, Росіянська Федерація. Вона десь 97-98 року. От, то там от багато чого було написано про їхню мову, про їхні звичаї, про їхнє все це. Коли я їм це запитую, там будь-з якого регіону, особливо там десь от за Урал, там Сибір, там десь отам. От вони такі: "А звідки ти це знаєш? А звідки, а як це? А от ми такого не знаємо, а звідки ти це знаєш?" Ну, тому що, кажу, мені цікаво. Ну, я досі читаю книги, у мене немає такого, щоб, ну, от в день я не перечитав якусь книжку. От. Це було цікаво і завжди буде цікаво. А їм не цікаво навіть, ну, не минуле, не сьогодення, не майбутнє, просто завтра. І всім отак от, я після от 9 травня Після вас я пішов також у чат-рулетку, там запитував такі ж самі запитання, ставив там і все це інше, про побєду, як вони кажуть, про це все. От. Лише одна людина, і то я його потім розпитав, він сказав, що він десь, ну, з окупованої частини України, його туди, ну, вони переїхали, переселили. І то він каже: "Я знову таки повернусь в Україну". Ну, з Макіївки він. От. Лише одна людина мені могла щось десь відповісти. Ну, в Україні. А так, все, ніц, нікого нема, нічого. Ну, взагалі. Я сьогодні у їх не спитала. Так, я зараз, ну, я ж уже суперблогер, я ж могу себе дозволить уже ролики пилить. То бок, ну, усі нормальні спочатку ролики пилять, а потім у стрими виходять. У мене все наоборот. Я спочатку у стрими пішла, а потім почала ролики пилить. І у мене сьогодні ось, ну, таке питання возникло. Що відбувається з Білоруссю? То, ну, звичайна історія. Що відбулося такого, що Білорусь зараз ось в такому стані? Ну і, звичайно, я полезла у крыніцы шукаць, як знішчвалі мову. Дарэчы, вельмі цікавы. Зноў кажу, ОМТВ, ёсць відэа, як знищували українську історію протягом 400 років. Я передивилась 9 хвилин. Будь ласка, українці, заходимо до оміків, 400 років знищували Україну. І таки не знищили. Всі гроші на ветер називається. Вот дурні, не можу. А я можу так, я ще не дивився це відео, але можу так сказати: вони без України, без Білорусі взагалі ніщо. Без Русі, без нашої Київської Русі. Тому що навіть їх мова була написана з наших мов. А там більше слів з тих казахських, оцих, от, ну, там хінді є, і взагалі. От вони написали свою мову, вигадали її. І можу стверджувати, що дійсно, от як в 1949 році, після перемоги, коли створили ООН, коли створили НАТО, Іосиф Віссаріонович Джугашвілі, це не Сталін, Сралін, я його тільки так можу назвати, не генералісимус. Він запровадив це Русь, русские. Ну, не треба чіпати Русь. От русские, от всі русские вдруг стали. От всі стали русские. І з того часу і пішло оце от таке вся, от така от. Я Русин Русь пише, я не Московія, а вигадана мова. Так, А, ви бачите я чат? Ну, я бачу. тоді не буду його Бачу чат, стежити. читаю чат. Я все бачу, ну я ж ворона. Я ж модератор. Ну як це? Я це ведаю, все я бачу. Я ще вас відправлю зараз дивитись, дуже цікавий є. Ну, я не знаю, він, напевно, перероблений, тому що дуже, ну, скажімо так, свіженько виглядає. Я сьогодні шукала артикули оригінальні, то бок, ну, адкуль текст брали, його, звичайно, восстановили комп'ютерним. Ёсць аповесці останніх гадоў, бачыце, і гэта першыя ўспаміны пра княства Полацкае, пра Полацк сам. І вось там, ну, я адтуль, гэта моя крыніца, і я полезла, ну, звычайна, статью чытаць, да, што меркавалі гісторыкі наконт гэтага дакументу. Я сёння распавядала уже. Слухайце, пачынаем. Гэта была Русь, то бок гэта былі вось гэтыя тэрыторыі: Наўгарад, Кіеў, там Полацк і ўсе рэшты нашыя гарады. І внизу уже самым таким мелким шрифтом: вось таким чынам беларускі, ой, гэта русские земли знайшлі сваё вось, ну, отгук вось в таких документах. Мне на голову не налезло, я думаю, вы сами читали, что вы написали только что. Ну вось, ну я кажу, такі яскравы прыклад, і я зараз пілю ролик, абавязкова гэтую статью, вось як інтэрпрэтуецца гісторыя. І яны ж пасылаюцца на нейкага там умоўнага гісторыка, якой усё ведае, то бок у яго спачатку статті Русь, а ўжо ў канцы статті у него Россия. Ну як? Як? Расіянцы, ку-ку. Ви ж фантазію вмикайте час від Це часу. взагалі, це нема, ну, це тільки сміх, але він такий, знаєте, він зі сльозами. Вітаю, свободний Табулістан, тут пишуть. Ну, от, щоб там, вибачатися не буду, перепрошую. Вітаю, свободний Табулістан. Вітаю Вадвоку. Та й взагалі. Олег Валянський також Ой, Олеже, був да. співбеседник. Він мене випередив. Ну нічого. Я до своїх відношусь нормально. Всім лайк. Так, Подобайка. подобайка. Тільки так. Членин, я так і Зраліна називала, членіном не називала. Знаєте, Олена, що саме прикро зараз відбувається? То, що у нас, ну, я не знаю, я так сильно не вірю цим офіційним даним, але все ж таки, якщо подивитись Україну по площині і Білорусь, то чомусь у нас менше, хоча більше площа, менше захворілих коронавірусом, ніж у вас. І я розумію, чому це так відбувається. Це геноцид. Так. У нас свої проблеми, у нас війна, у нас все це інше, але чому так цей батька, якого треба вже давно геть кудись подіти, з його там родиною, з його це клан. Це я розумію, як це воно все відбувається. Ну, це ті ж самі комуністи. І ось сьогодні, до речі, у Олексі сьогодні був, він у кожного вже був, у Олекси був росіянець, він каже, я комуніст, я от ми такі класні, от ми за Україну. І перше, що він його запитує, а чий Крим? Він відповідає, ну таке собі, там щось, ну Крим, ми його поділимо. Мені так хотілося, ну, Перемкнути. Так, ну, перемикати перемикають тільки тих, які палають. Ну, дуже сильно палають, якщо вони там бриджать там слиною, там все інше, це неприємно. А от йому б так хотілося трішечки розповісти про все це, і про червоний терор, і Так. про ВЧК, і про все це інше. На жаль, що ми маємо те, що маємо, як сказав теж недолугий наш перший президент. От. Але запитання в іншому. Наші діти, що вони бачать? Що вони бачать? І зараз вони бачать тільки те, що люди, ну, їхні батьки виживають. Тільки це я можу сказати. Ну, я не беру там в рахунок тих, хто у кого там багато грошей, у кого там бізнес, там, олігархи, це інше. У нас отака планка. Так. У нас немає середнього класу. І доки це буде, і ми будемо страждати. Ну, нічого. Почекаємо і своїм прикладом зробимо так, щоб нас стало більше. Таких людей, ну справжніх. Так. Трішечки треба не дивитись серіали, не вірити популізму, а робити, власне, дивитися на дії людей. І робити свої якісь дії, щоб було, ну, якась позитивна реакція у суспільстві, ніж те, що ми маємо. Я зараз вось пілю калі ролик, я спочатку, ведаеце, я така агрэсіўная была, то бок я такая злючая была, то, ну, я пачула мову, я яе люблю, я яе з задаваленнем выкарыстоўваю. І, ну, звычайна, у мяне пытанне ўзнікае, чаму я не чую яе, ну, сярод сваіх, то бок, ну, я ж бачу, беларусы разумныя, насправдзе у мяне сярод маіх сяброў вельмі разумныя людзі, і я з задаваленнем ім абмяркоўваю вельмі складаныя тэмы. І, ну, мне так, ну, неяк стала, я потым, калі ўжо глядзела, ну, інфармацыю шукала і збірала ўсё гэта, я на сябе так гэта ўсё прыгарнула. Моя мама, яна размаўляла украінскай, таму я ведаю украінскую. І расейскай, звычайна. Серыялы, яны ўсе расейскамоўныя. Звычайна, мы калі абмяркоўваем нейкія рэчы, дарэчы, я серыялы сябры, ну, у мяне есть улюблены мой серыял Universe называется, яшчэ ёсць серыял у Стивена Хокінга, там целых 3 серыі, это вселенная. Ну, вселенная Стивена Хокінга, звычайна. Ну, то бок, ну, звычайна, мы ж абмяркоўваем падзею на мове, ну, мовы арыгіналу. І зараз я, калі вось кранулася тэмы моўнага пытання, сёння верстала гэтыя ролікі, я спачатку абураная пачала там збіраць інфармацыю, што вось у тыя часы такая мова была, у тыя такая... А потым мне самой так смешна стало. Ну дай ты гэта з пазітывам, дай ты гэта з сарказмам. Ну пажартуй над гэтым. Я разумею, абурана, абражана, што адабралі, ну ўсё адабралі, сцяга няма, герба няма, мовы няма, традыцый няма, ні халеры няма ў беларуса ад беларуса. Вось ні халеры, усё забралі, усё згвалтавалі, знішчылі. Я сёння ролик уже, я змяніла музыку, то бок у мяне спачатку такая музыка спакойная была, я такая: «А не, да халеры, я змяню музыку». Ну, карацей кажучы, я зараз вось, ну, я сябе перагартаю ў іншы бок, то бок, ну, развернись на 180, каб было жаданне працаваць, пасмейся над сітуацыяй. Яна заходзіць будзе, мне здаецца, ну, лепш, чым я буду распавядаць нейкія вельмі складныя рэчы і з такім вось траурным выглядам, што, о боже мой, што рабіць, як з гэтым жыць далей. Все пропало, все, нічого не поробиш. Ага, ні. Треба діяти і завжди мати настрій. Неважливо, як у нас сьогодення, будення. От Олег Улянський пише, вже нас багато. Так, Олег, нас багато, але є велике але, їх більше, їх завжди буде більше. І треба це прийняти. І не з боку там негативу, там, чи якоїсь агресії, а, ну, як знаєш, як казав Кузьма Скрябін, воно хоре, ну хай собі хоре гуляє. Але от коли воно прийде до тебе, ну, щось скаже там щось, чи щось образить, тоді вже треба діяти. А так, власне, своїм прикладом, ну, я по собі знаю, ну, і сам таке зробив, от, що коли я щось десь робив не те, були часи, у нас були часи, і Україна прокинулася. От, то зараз я вже такого не роблю. І всім, хто, ну, це стосується, ну, наприклад, от недопал. От я палю. От, на вулиці всі палять, палять, ей, кинули це. Я кажу: «Підійми». «А як це?» Я кажу: «Воно є смітник, вийди, винеси». На природі там хтось відпочиває, накидали там пляшок, все це інше, пішли. Ні. Кажу, давайте, якщо ви не виносите, у ватру, спалили, розворушили, закопали. Все, клас, прийшов на наступного разу, приємно, приємно, природа, клас. А ось більшість наших людей, я не знаю, навіть я таке згадую, ну, говорю людям, які з більш старшого покоління, от я їх запитую: «А чи ви так себе поводили навіть в радянські часи?» Вони кажуть, так от чухають ззаді потилицю: Ні, такого не було». Я кажу: «А що ж сталося? Невже там та горілка, невже вся ця, ну, часова, я не знаю, що з вами зробили, що таке? Що, ну, я не знаю, де там, як ото у Стругацьких, от, оці башти перегорнули, і вони почали всі такі бути». Ах, Я тут хотела ну, б з вами трохі не пагодзіцца, таму што я была ў Кіеве ў гэтым годзе і ў Цярнопаль, звычайна, ездзіла, і ў Львове была. А я хочу, ну, я не таму, што выпраўдоўваю, я б зараз не ўспамінала ні ў Кіев, ні Цярнополь, то бок, ну, просто моўчкі. Мне ў Цярнополі вельмі добра адной фразай распавелі, і я насправдзе, калі я бачу, калі я сама не кідаю, то, ну, мне ў галаве яна сядзіць, звычайна, але калі я бачу, што нехта бросае, ну, я, ну, каб разумелі, я з сабакай на вуліцу, калі выхожу, у мяне пакет з сабой, я не магу, то есть, ну, то бок трэба прыбраць. І я була в Тернополі, і мені сказали: «Не можна плювати на землю, яка тебе народила». Ну не можна. Вони з цим живуть. Саме так. Вони з цим живуть, і це було в 15-му році, коли я іду по Тернополю, там нову плитку почали класти. І ще були такі, де островочки ще там не зробили працю. І я кажу: «Боже, як у вас чисто». А вони мені відповіли: «Чисто не тому, що прибирають, а тому, що ми не серемо. Не можна плювати Тому на що землю, не смітять. яка тебе народила». Так. Ну, і я гэта привезла ў Беларусь, і я сваім дзецям кажу, мае дзеці, мне страшэнна становіцца, яны, ну, ідуць па вуліцы, слухайце, збіраюць гэтыя бумажкі, фанцікі, несуць да мусаркі. Я ўжо дзіцёнку малодшаму кажу: «Ну, я разумею, што ты хочаш прыбраць, але гэта можа быць небяспечна, то бок, ну, калі бярэш, ну, трэба пальчаткі адзягаць альбо нейкія іншыя рэчы, ну, таму што там жа іголка можа быць і лезвие, ну, што заўгодна». Вот. Не, ён малы ідзе, ён збірае вось гэтыя фанцікі, несе ў мусорку. Кажа: «Мама, ну паглядзі, насвінячылі». Я такая: «О, научила на свою голову». Я з якого боку це кажу, я ж знаходжуся біля Дніпра, міста Дніпра, і місто Кам'янське. Ну, народився там колись колишній генсек. Ну і що з того? Місто було колись наполовину закрите. У нас тут було, ну, виробляли. Збагачували уран для боєголовочок, для оцих всіх. Мгм. От, у нас взагалі зараз місто, воно ну, як сказати, брудне, це так, ну, легко сказати. Зараз я побачу, що Валентин Чистяков напише, що у них також таке місто не дуже чисте, але от, не тому, що ми цього хотіли, а тому, що тут спочатку був металургійний завод, а потім були українці, євреї, росіяни, тому все це інше до революції. Після революції сталося те, що сталося. Спочатку Голодомор, потім репресії, а потім Друга війна світова. І більшість людей, які потім відбудовували, були завезені, як і на Донбас, як і будь-який там Миколаїв, та ж Одеса, все це інше. От. І існування, ну, саме самоповага, оця от, десь вона ділась. Були люди, які читали. У нас був головний на головній вулиці був книжковий магазин, великий книжковий магазин. І коли до мене приїжджали люди і питали, ну що, як ви тут живете, ну взагалі, а я їм таке запитання, ну як ти думаєш, якщо у нас був великий книжковий магазин, а там зробили гіпермаркет, що перемогло? Розум чи шлунок? Так. Ну от, ось якось так. Ну нічого, у нас є багато хлопців і дівчат, файних і людей, і взагалі вони роблять дуже-дуже потужні речі, яких раніше не було. Я не кажу зараз за владу там міста, не кажу за окремих пар, партійців чи не партійців. Просто от, власне, люди почали розуміти, що воно таке. Багато тих, хто не розуміє, навіть ось сьогодні, так от, наприклад, йшов і так, зустрівся з колишнім своїм другом. Він каже: "Я помню, я горжусь". Я кажу: "Що ти пам'ятаєш? От що ти пам'ятаєш?" Ну, я за 9 травня, ж там це все інше, я ж кажу: "Що ти пам'ятаєш? Ти навіть пам'ятаєш, де твій дід був, чи хто там, чи прадід, чи що ти? Ні, ти не пам'ятаєш. Для тебе це тільки, то, ну, це, ну, тяпнуть, ге-ге-ге, там, ла, і все". Кажу, а діти твої будуть дивитися і будуть думати: О, так це класно". В цьому нічого класного немає. Це треба знищувати, викорінювати повністю цей, ну, совок, який, ну, просто, я скажу так, я не знаю досі, як це так зробити у нас в місті, щоб, ну, ті всі, ну, бабушки, дедушки, це все, от, ну, ці літні люди, я до них. О, Олег Волянський молодець. Ну, а що ти поробиш, якщо це літня людина? Ну, знаєш, у нас і так вже цвинтар переповнений, у нас тут місто молодих, не доживаємо до 50 років. То таке дуже Я, мабуть, таке. адпавем зараз на ваша пытанне, таму што ўчора я рабіла стрым з Сайгонам, ну такі доўгі быў вельмі. Я ж тут у бункеры Я сяджу. переглядував. Так, я сяджу ў бункеры, то бок я тут абмежавана ўжо ад свету, ад усіх, то бок, ну тут сабака яшчэ шастае. Сёння зранку мой дзіцёнак падходзіць да мяне і кажа: "Мама, а чаму ты так дрэнна да перамогі ставішся?" То бок, ну, дзеды ж ваявалі, папа заўсёды распавядаў, што гэта велічэзны дзень победы. У нас папа зваліў на рашку, калі бачыць мяне, прывет, не да маскаль. І ён вось гэтую хлусню укладае ў галаву, што гэта вось дзеда на палку, дравяны рэйхстаг, вось гэтыя танкі на галаву. І я кажу: "А дзе ты пачуў мяне?" Ну, то бок я ж ужо ўсё, ну уже я ж збегла ад вас. А ён падпісаны на мой канал. І, ну, карацей кажучы, я зараз тут сяжу, а ён там з тэлефона зараз мяне глядзіць, умоўна кажучы. І зноў ён да мяне прыйдзе з пытаннямі, звычайна. І я пачынаю яму проста распавядаць, што ну як можна там, ну тую ж самую ўсю гісторыю, якую учора і сёння казала, што нельга святкаваць 52 мільёны загінутых. Людзі ні за што. І я кажу ж, і ў Літве я калі была, я яму показала відэа, як я па Літве прахожу, і просто цэлы будынак в цих табличках 45-й, 46-й рік, 47-й. Алло, війна закінчилась. Звідки 47-й рік? Це вже 3 роки, як все, ну, мир, дружба, жвачка. Звідки люди гинули? Величезна кількість. І все, і он мені так поглядів, такий: "О, мама, ну дык да, ну ж, а що?" Я кажу, думай головой сваёй. І вось я пра што? Не про то, что я такая мама супер клёвая, не трэба так думаць. Я мама, яшчэ тая мама. Вы можете уявіць, як маім дзецям пашчасціла ў гэтым жыцці з мамай. Я про тое, што ёсць пытанне ў дзіцёнка. А адпавядайце, як мяркуеце. Няхай ідзе і разбіраецца. Ну 100 ж адсоткаў палез у інтэрнэт глядзець, а што гэта такое было. Не трэба гэтыя соплі пускаць. Як ёсць. Гвалтавалі, гвалтавалі, знішчвалі, знішчвалі. Былі інваліды, былі, дзе ўсе інваліды, невядома. Та ну не всім відомо, мені то відомо, але я розумію, як вони це все прибирали. Тут інше таке. Ну, от просто прикладом для них немає. Ну, ну, от у мене брат, він не служив на війні чи у армії. Він пішов добровольцем. От, не в 14-му, а в 16-му, 19-го року він 3 роки був на фронті. На фронті от, україно-росіянської війни. І ті люди, які запитували там мене, ну що там, як його, як він там? Я кажу, а що, а, ну ти допитуй, що ти там? Ну, вони запитували, його ще не убили. Кажу, не дочекаєтесь, по-перше. А по-друге, кажу, якщо хочете побачити, що там ви все врете, і це все українська пропаганда, і це там, ну, громадянська війна, як їм тлумачує це Росія 24, то поїдьте, будь ласка, хоча б на день туди. І подивіться, як там люди живуть, як воно не стріляють, як вони, ну, взагалі, чи є там росіяни, чи є там ті трактористи, шахтери. Ну, зовсім, поки людей отак от не візьмеш за шкірочку, так от не макнеш їх туди, вони потім іншої думки зовсім. А тільки так треба, тільки так. Бо слова там, світлини їм показуєш, там все це інше, вони не вірять. Та ні, та це все постанова, та це, там ми це бачили, це не може бути. Мне здаецца, Не гэта можа вынік, гэта вось вынік той адукацыі савецкай, калі жаданне нешта вывучаць самастойна, яно увогуле, ну, яно знішчана было. То бок, як партія паведаміла, так і будзе адбывацца. Не думайце, што вы ў бок у страю, калі ідзеце, зможаце з гэтым сцягам адысці ў бок. Не дай бажэ, і з партіі выкінуць, і ўсё рэшта. Гэта ж тое ж і было адаптавана пад адукацыю. Я гляжу, як японцы вывучаюцца, як у Амерыцы дзеці вывучаюцца, крычаць, што ой, якая дрэнная. Я дзецям сваім паказваю гэтыя інтэрактыўныя дошкі, гэтыя хімічныя вопыты. Кажу, хочаш паглядзець, як гэта адбываецца? У YouTube, але не глядзі расіяцкія каналы, таму што там, ну, тое ж самае, што і у нас, той же ж самы савок. І всё, яны падселі на нейкія вось гэтыя хімічныя каналы, яны глядзяць. Я паказваю гэтыя дошкі, як дзеткі вывучаюцца. Ну, гэта ж навука. Школа гэта таксама навука. І калі я бачу, ён мне прыходзіць, кажа: «Мама, мне не цікава ў школе, можна я дома пасяжу?» Кажу, сядзі дома, глядзі лепш японцаў з іх інтэрактыўнымі дошкамі, чым ты будзеш сабе дурыць галаву гэтымі, ну, правальная сістэма адукацыі, правальная. Я кажу, каб я сама не хацела вывучыцца. Так. До речі, у вас зараз школи відчинені? Діти ходять до школи? Не, мої не. Мої Та ні. ось у мене син, і він каже, отак краще навчатися. Коли, ну, я йому кажу, у тебе є час, ти взяв, ти спокійно собі написав твір, вивчив вірш, там все це інше. Каже, то так дуже нормально. Це нормально, це, ну, взагалі. Я не розумію, там у нас тут є такі, я вже маті. А, ні. І такі. Я ў гэтым сэнсе не От мать. треба бежать, треба, щоб діти ж учились, как вот раньше, как вот мы нас учили. Я кажу, раніше, то раніше. Освіта совєтська і освіта у всьому світі — це зовсім дві речі. Якщо взяти там ну, Південну Корею, там взагалі навчаються там отак поетапно. І літом, влітку навчаються, і взимку, є канікули, є, ну, як кожному до вподоби. До кожної дитини чомусь так, чомусь так. До кожної дитини підхід професіональний, психологічний і все це інше. Там навіть, ну, батьки знають, за що вони платять гроші. Так, ну, це не дуже там у них там, ну, по кишені б'є. Там більше те, що розуміється на тому, що виховують націю, виховують гідних людей, які будуть не просто платники податків, а будуть щось приймати, якесь рішення. А не просто тупо якесь стадо, якась там маса, ну, яке, ну, вийшли вони там. Ну, я взагалі, для мене це 9 травня вже давно стало. У мене дід на війні. Він служив у радянській армії до війни, він 11-го року, а потім він потрапив у як це він, Сталінський фронт під Сталінград. От, його спасло тільки те, що він поранений, отримав поранення, він захворів холерою, і його комісували десь там в Казахстан. Ясно. І він до 46-го року, ну, не був. І от потім такий, от, а чому вони кажуть 46-й, 48-й ці роки, їх не демобілізували тоді. Їх ще тримали, тому що вони боялися. Всі ж тоді були, ну, так, наїжачені, всі думали, що буде Третя світова гаряча війна. А сталося інакше. Сталося те, що вони, ну, трішечки, ну, не програли вони в цьому. Це весь цей совок. От, вони почали не щоб, ну, не щоб зробити так, щоб своїм було ліпше. Вони чомусь там почали допомагати Кореї, там, північні, там іще кудись там гроші відсилати, там, я не знаю. От. План Маршалла, подивіться, в Європі, і план ОКВ, як люди жили. Мне чомусь здається, План що я... Маршалла в 40... Так. Я читала план Маршалла. Мне здається, що яны пасля вайны вельмі баяліся вось тых, хто застаўся жывой і хто ведаў праўду. І таму трэба было максімальна заткнуць рэпрэсіямі, укатываннямі прадоўжваць, каб ім зачыніць рты, каб яны не распавядалі. Сёння мне пакінулі каментар, што ой, там фронтавікі з задаваленнем распавядалі, як яны... Гэта хлусня. Фронтавік, я прыватна па сваіх ведаю, мае ніколі не распавядалі пра вайну. Гэта такая была боль у сэрцы, што нават нагадваць пра гэта. Мне дзедуля, я кажу, я спытала ў яго дзедуля ардэна, я пабачыла, ён іх захаваў, а я ж маленькая, шустрая, мне ж, ну, паўсюль трэба быць. Я іх знайшла, несу дзядуля, кажу, гэта ж вось твае ваенныя ардэна. Ён расплакаўся, і я больш іх ніколі не бачыла. Яны зараз у маёй цёці хаваюцца, то бок, ну, вось буду ў Цярнопалі, пагляджу прыватна, за што яму медалі далі. Ну, я 36 год не ведаю, за што дзедуля медалі атрымаў. Ніколі не распавядаў. Гэта такая боль была ў сэрцы, жах проста. Мій дід, царство йому небесне, тільки так сказав. Ну, він 93-го року пішов на небо. Я був малий ще, я якось запитав. От, він завжди 9 травня він готував до поїдку трішечки горілки. Він взагалі не палив, він такий був, такий, тримався за себе і взагалі. То він якось, як я якось запитав діду, а це правда, там, що там війна, там щось розповісти. Він сказав три речі. Це кров, бруд та такий жаль та печаль, що просто, ну, дай Боже, щоб ти цього не відчув. Але ж сталося, що сталося. Що знову ж таки, з тієї сторони, з якої ми навіть не чекали, з якої нам розповідали, що ми братушки, все це інше, хоча я знав, що це не так. Ну, я так, ну, притримувався, ну, нехай будуть та й будуть, живуть та й живуть, а тут НАТО. Це взагалі було шок для багатьох. Це був шок. І я пам'ятаю, досить добре пам'ятаю цю 2014 року така картиночка, там було написано, наші вояки стоять українські, там, ну, так класні, там, ну, от, і написано, російські воєнні, не удивляйтесь, якщо вас будуть убивати русскоязичні українці. Все. Бо вони ж там собі, ой, ми там освободіть, хотім від фашистської хунти, та я був би радий, якби у нас хунта була, а я був би тільки радий. Вони ж навіть не розуміють, що воно таке. Так. До речі, з беларускай гісторыі адбывалась прыватна то, чаму я сёння за ОМТВ зачапілася. Гэта даўнішняе відэа я закінуў у суполкі, то бок, ну, вельмі цікава. Я же просто, ну, я і з українського боку больш-менш ведаю, і з беларускага боку я зараз, ну, больш-менш таксама ведаю. І я, разумееце, я гляжу про Украіну, і вось замяні слова «Украіна», падмяні некаторыя падручнікі, некаторыя кніжкі, і вось, ну, можаш зрабіць тое самае, толькі пра Беларусь атрымаецца. Тое ж знішчванне, то бок, ну, гэта планамерная, гэта целенаправленная, невыпадковая сітуацыя. Я кажу, мне узяць украінскую версію, подменить слово «Украина», поставить «Беларусь», Все, один у один, методичка один у один. Методологія, логіка, то бок, ну, знішчыць, перапісаць, нанова пакласці. Все, што у нас, што у вас. Я кажу, я зараз вось кранулась гэтай гісторыі, мне так, ну, мне дзейсна, я, ну, на галаву не налазіць, як кажуць. Ну, як такое можа быць? І я зараз да іх хожу, вы кажаце, вывучаць. Каго там вывучаць? Калі дзейсна вось гэты беларускамоўны расіянец, усё, мы с вами план максимум на 0,0003% разумных расіянцаў выполнили, больш не трэба. Бо калі гэтая гідота яшчэ разумная будзе з ядернай галоўкай у руках, ну всё, гэта ўжо не обезьяна з гранатай, гэта нешта горшае. Гэта Ілон Маск з гранатай. Нельга, нельга. Дзякую шчыры. Зараз падвес на донат ідзе. Так. Таму не, нельга вывучаць расіянцаў, няхай на Нічога. падручніках 70-х гадоў жывуць. Там добрая фізіка, якая яшчэ распавядае. Прям не, нельга, нельга. Не, я супраць. Я супраць. Я буду рабіць усё, каб прыбраць вашу працу, якую вы прарабілі за 6 гадоў, каб вы... Ёсць гісторыя існуе. Там Саша Беспалы фізікі, хіміі вывучае. Я буду просто знішчваць усю вашу працу. Саме Валентин так. Чистяков. Ну, мы можна вже сказати спонсор. Валентин, щиро дякую. Так, на боротьбу з ворогами. А, я стратила ворона. Не-не-не, не-не-не. Повертайте. Ви що? Не-не-не. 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 Зараз, сябры, хто там... Валентин Чистяков, 50 гривень. Не-не-не, я поверну зараз, сябры. Україна вважає, що Німеччина перемогла. Ну, багато хто так. Так, у мяне нешта збілась Україна. Мабыць, гальманула падчас донату, нічога страшнага, мы зараз павернем гэтага прыгожага хлопца нам у чат. І разумнага. Я кажу, нас стварыла прырода, яна не адпачывала з намі. Я не гартаю. Я не гортаю. Це не я, і не я, це гальманула під час стриму. Я шукаю. Я бачила, що просто, ну, такі обрыв, тому що я сидела спокійно, і ви сиділи спокійно. Я шукаю. Я хожу далей. Ну, я ще одного кота сиділа, семок не хватає. Ні-ні-ні, Валентин, все добре, ви що? Ми знайдемося. Тут зараз... Ні-ні-ні, все добре. Ну, я ж можу гальманути любую хвилину, нічого страшного. Ми зараз знайдемося. Пане Валентин, дякую. Да, щиро дякую, хлопці. Ви дуже підтримуєте українців, тому що працюємо в Україні. Ви знаєте, що я така дівчинка проукраїнського настрою. Завжди обороняли. Мені вельмі, вельмі важливо пазнаёміць беларусаў з украінцамі, тому що, розумієте, Пропагандон ТВ, воно ж вельмі свою дрэнную справу робить. Вельмі дыскрэдытуе. І таму мне з вами размаўляць вельмі патрэбна, каб яны бачылі, што насправдзе адбываецца. То бок вось Украіна, вось украінцы і, ну, я нешта, мне так здається, Валентин, чи ви снігурів на цей рік заготовили собі? Бо я щось снігурів не бачила цього року. Що будемо голодати наступного року? І що робити? Я шукаю, я шукаю. Зв'яжіться через скайп. Ну, я розумію ваше жадання про скайп, але, ну, гэта ж стрым ідзе, разумееце, да? То бок, ну, я пакуль зараз буду уключаць скайп, у мяне пачне зноў гальмаваць інтэрнэт, звычайна, таму што, ну, калі шмат праграм адчынена, то ён дрэнна сябе паводзіць. Мы зараз знойдземся, не так багата украінцаў шукае беларусаў, таму гэта, мне здаецца, ну, не праблема. Тым больш, што я бачу, ён не ў чаце, я не гартаю. Я не гартаю, таму, ну, гэта не расіянец расіянца шукае насправдзе. Калі шукае беларус украінца альбо украінец беларуса, звычайна, мы вельмі хутка адзін аднаго знаходзім. Апошні раз з пірам з першага разу ён толькі зайшоў у рулетку і адразу оп, і я. Не, мабыць, яшчэ паразмаўляць паспеў з адной беларускай. Але, ну, Привет. Здаецца. Пакуль не да цябе. Я шукаю Украіну. Де ворона? А, загубила. Я зараз забуду, аб чым мы размаўлялі. Сябры, зараз. Я шукаю. Я шукаю. Ну, я амаль не гартаю, толькі тады, калі мяне прыпыняюць. Здравствуй. Олеже, так. Я забываю часцяком, насправді просто, ну. Потым я вспоминаю і така, ой, нешта трэба ж было зрабіць. Я учора думала пра тое, што мне трэба зрабіць заўтра. На заўтра я не вспоминаю і, ну, як заўсёды, карацей кажучы. Ну, а что это такое? Где моя Украина? Ну, привіт. Привіт. А ти чого сидиш в рулетці? Ти бачив, кілька часу вже? А, я б так сказала, жовто-блакитні побідять, переможуть. У мяне прыгожы чат просто. Я ж кажу, вы калі пішаце, ну, ставіце такія вось нейкія падабаечкі альбо прывітанечкі. Ой, гэта не я, так, гэта, прабач, не я, прабачце. Абсалютна. Довго ми не бачились, нарешті зустрілися. Нешта так, нешта я так паглядзела, скажу. што столькі украінцаў павыходзіла, нічога сабе, думаю, шукаюць беларусаў. Чаго гэта? Трэба ў іх цяпер пахадзіць, паспытаць, що яны забылі ў Така сама Беларусі. була річ. Так само я вже там, я скільки ось часу я скіпаю, все не бачив. Ну, все нормально, все, от, знову коннект. Так. Окей. Я, дарэчы, А пра про що ми розмовляли, я також не пам'ятаю. Мы адукацыю На жаль. зачапілі яшчэ СРСРовскую. Я просто мае ж дзеці, у іх релакс з пачатку березня. Я їх як посадила з початку березня в карантин, ну, умовний карантин, самоізоляцію. Вже травень місяць, а вони зараз до мене приходять такі: "Мама, а навіщо нам вже у школу йти? Який сенс? Тут 2 тижні осталось, засталося. А ти ж не віддаш нас у школу". А я планувала, що я їх ну, з понеділка вже поїдуть у школу, то бок, мабуть, я писала, коли замовлення, ну, я рахувала приватно, що, мабуть, до середини травня воно все скончиться, але я зараз бачу з гэтым парадом довбаним, пробачте, і дітей же ж 100% таскали з собою. Я думаю сама сабе, не, дзеці, вы, да, господи, няхай гэтай паперы не будзе, але дзіцёнка будзе ўсё ім добра, чым, ведаеце, але з паперам разумнага, я такая: "Не-не-не". І все, яны ў мяне сядзяць вон дома. Я іх нікуды не пускаю. Нехай дома, хай краще дома побудуть. Ну, Так. те, що там потепліло, те, що хочеться і в футбол поганяти, все інше, ну, я це все сам розумію, але, ну, трішечки потримаємось, і все буде добре. Знаєте, як то кажуть, як співали в той пісні, мало їх пало, все-таки мало, надо ще. Хай їх це зачепить, от, як їх цих, я не знаю, там, імперців, чи як воно там, як їх називати, навіть це дуже, дуже і для них це гарне слово. От, ну, наших залишиться більше. Я б прыватна для іх яшчэ нейкае свята бы прыдумала рэлігійнае. Паглядзіце ў календарах, на чым мы хайп можам зрабіць, каб яны зноў пайшлі па церквах. Што там у нас? А, це ж Трійця. О, здорово. Трэба будзе так. Все, я ведаю, што я зраблю. Це вон, Трійця буде на початку червня. У Беларусі, нагадваю, Ну, там на Троіцу, зараз я беларусаў, прабачце, мне трэба вось аддзяліць разумных беларусаў ад гэтай падзеі. На Троіцу, сябры, на Нямізе адбылася вельмі страшная падзея, калі пачаўся дождж з градам, быў канцэрт, І велічэзная колькасць людзей кінулася хавацца ў пераход на метро Няміга, і ў той час вельмі багата моладзі у нас загінула, вельмі багата моладзі засталося пакалечанымі. Таму на Троіцу у Беларусі гэта свята зачыненае для нас назаўсёды, таму што плясаць падчас вось такіх крывавых падзей у прамым сэнсе, які адбываліся на Нямізе, ну, нельга проста. Таму у Беларусі Троіца 30 траўня, калі я не памыляюсь, праходзіць яна. Ну, паглядзіце по календару царкоўнаму, я там не вельмі добра ведаю гэта ўсё. Калі ласка, беларусы, застаемся дома, таму што у нас дзень памяці і траура. Не ходзім па царквах, свечку можна дома паставіць, няма пытанняў. Все, дзякуй шчыра. Маскавіты, вам обов'язково. Обов'язково. Москалі, які мене дивляться, без прощення не буде життя ніякого. Я б нават зараз і маскальскай сказала, але я ведаю, што яны мяне разумеюць. Абавязкова бяром з сабой сяброў і ідзем да намалёваных дошак, кажам, як мы іх любім, цалуем, абдымаем. Просто можна яшчэ дадому нешта аднесці, каб уже 100% наверняка было. Таму, Україно, Троїця це не наше свято. У нас є Степан Андрійович Бандера. Оце святкуємо 1 січня. Вся Україна святкує, що день народження Степана Андрійовича. Вже інших свят не існує. Дякую за ефір. Так. Ну, Пробачте. це гарно сказано. І вони хай всі з троєм до свого раю йдуть, так от, на трійцю, так от, щоб побільше. Ну, нам же легше буде. Так, я ж кажу, я їм останній раз сказала, чим вас менш, тим мені легше. Тому що, ну, це ж жах, просто жах. Я кажу, я зараз, ну, гляжу історію, виніків не зроблено аніяких. Ну, ось зовсім, ми просто ось крок у крок по тих же ж самих стежках, по кривавих стежках, страшних стежках. Ось ви нагадали останній раз про посттравматичний синдром, який фільм глядели. Ось там вельмі добре гэта ўсё распісана. Гісторыя крок Посттравматична у крок. рапсодія. Посттравматичний роман, да? Я не пам'ятаю. Посттравматична рапсодія. А, рапсодія, пробачте. Так. Рапсодія. Дякую щиро. Я запам'ятала. І, до речі, я Ну, останній раз то, що там Ківа знімався, то таке. Сапсавалі увесь фільм. Я з таким задоволенням 90% поглядела фільм, а потім побачила Ківу, і у мене все упало, блін, думаю, ну як так можна було? Там, тим паче він там зіграв Нестора Івановича Махно, то, ну, взагалі він там випадково. Це випадково, і взагалі воно навіть не актор, і воно не знає, хто там є. Мені більше там сподобався, ой, забув прізвище, от що випало, в мене таке буває, ну пробачте, який був офіцером Вермахту. А я зрозуміла. Ну, з Росії він Повернувся актор, Паша, так. Павел, я не пам'ятаю Павла прозвище. Я розумію, про кого ви кажете. Молодчина, так. Козацького роду. От це фільм, ну так, він дуже потужний. Це, ну, взагалі, це повинно, як на от "Кіборги", "Наші котики", "Посттравматична рапсодія", це повинно замість тих всіх серіалів. От я би, ну, на мій погляд, оце от 9 травня, 14, ну, от, як вони от, це полюбляють, замість тих всіх ура, там оце все, хай би наші канали, нормальні українські канали показували. І щоб нагадували, що війна триває. Люди, війна триває, то, що ви там усталі, то, що от те от недолуге, яке у нас президентом зараз, от, воно там каже, що ми мир, який то може бути мир вже? Який мир? З імені буде Воно, ніколи міру. це взагалі, Ніколи. це взагалі для мене така тема, що ой-ой-ой. До Табулістану на добраніч. Так, Табулістана на добраніч, а хто там пішов спати? Я не стежу Та за я, чатом, у я мене так, в чат відкритий, я так бачу. бесідую. Слухайте, я слухаю. Пробачте, я буду звертати увагу на вас. Я, до речі, глядела мапу, вельмі цікаво, нехта розмістив. Як насяленне падзелено па краінах, ну, то бок дзе канцэнтрацыя вельмі вялікае населення. І вось, ну, такая мапа цікавая, я б беларусаў пабачыла, што мы па ўсёй тэрыторыі так, ну, раўнамерна, мабыць, можна сказаць, канцэнтрацыя вялікая ў Менску, але ўвогуле так, ну, распаўсюдзіліся, скажем так. Я гляжу расіянцаў, і там вось такі, ну, мапа, яна вось такая, а дзе існуюць самі тусят расіянцы, гэта вось блізка да мяжы з Беларуссю і Украінай. Там такі маленечкі шматочак, просто вось, ну, насправдзе. І я такая: what? Як вы там 140 мільёнаў, ну, увогуле? Алло, а што такое? І я гляжу, ну, насправдзе, там вось, ну, вялікая тэрыторыя, звычайна. Але калі трошкі на сход пайсці, туды наверх, і такі, мама моя, балоты, лясы, ні халеры там няма ніякай цывілізацыі. Нічога там няма. Вось такімі меленькімі-меленькімі крапачкамі асобныя, мабыць, бураты, якуты, вось такія мелкія народы, якія засталіся яшчэ на сваёй роднай тэрыторыі, пакідаць не хочуць родны дом. Я такая: ёк макарёк. Дык гэта ж ласцік узяць, пацярэць, і ўсё, няма. Няма. Просто. Так. Ну, це, ну, вигадано, як вони кажуть, от ми всі русські. Ні, це вигадана нація. Це просто не знаю, що воно таке. Але вони в це вірять, свято вірять, що вони от наші, от один народ, ми браття, все це інше. Я кажу: а як це так, якщо ми брати, якщо ви нас більш знищили, ну, ніж ви самі себе. Ви нас більше знищували. Давайте А вони вось, запитують, як? Це не може бути. Ну, давайте вось гэта ўсё спроецируем. Я заўсёды кажу, мне так смешно становится, калі мне кажуць: ой, ты такая разумная. Яны думаюць, што яны меня абразілі. І вось тая ж самая сітуацыя. Калі ёсць чалавек больш-менш, я не кажу зараз пра адукацыю, я кажу пра самаадукацыю, гэта важліва. Калі няма самаадукацыі, адукацыя яна бесполезная просто. Няма з яе сэнсу, калі чалавек сам прыватна нідзе не паглядзеў, не вывучыў. І вось гэта гісторыя роўна тое ж самае. Адзін разумны, а другі робіць выгляд, што ён разумны, і ўсё пераходзіць у стадыю сам дурак. То бок, ну, усё, ты аргумент, ты дакумент, ты ідыётка, ты нічога не разумееш. Усё, што я чую, вось калі я даю дакументы, кажу там, паглядзіце, там, ну, Совет Безопасности, бяспекі вынес рашэнне нарэшце, што расіянцы гэта акупанты, што яны агрэсіўныя. Ты ідыётка ці што? Усё, я ж кажу. І вось гэтая барацьба дакументаў і неразумнага чалавека. Ну, а застаецца толькі буквар падараваць. Ну, а што рабіць? Таму, сябры, не Це просто саромцеся. Це просто по психології, що якщо людина не розуміє чогось, вона починає ображати. От. А це висновок який? Вона слабка і недолуга. Слабка вона і душею, і розумом. Тому так, от тільки так. У них це, знаєте, кращий захист — це напад. От. Так. Таму ж і кажуць, у нас сваёй гісторыі няма, таму вы дурні, у вас таксама няма. Вы ім кажаце, у нас гісторыя, у нас музей, у нас там падручнікі. Нават я бачыла фільм, зрабілі маладыя хлопцы, я не памятаю, як ён называецца, але ён такі, ну, нармальна зроблены. Яны колокол нашлі дзесьці на Расіі з выглядам, ніхто ж не бачыў, як выглядаў, Боже, дай Боже мне памяці. Насправдзе, я не памятаю. Я пагляджу, наступны раз абавязкова скажу. То бок яны зрабілі цыкл пра Украіну, як знішчвалася гісторыя, нашлі нейкую цэглу на нейкім будынку, ён там, гэтая цэгла адзіная засталася з старой прыстройкі, і вось яе ўпендзюрылі, ну, напэўна, матэрыялаў не было, і гэтую цэглу на месца паставілі, і вось там даты выбітыя. То бок я пра што кажу? Расіянцы, ну, калі ласка, звярніцеся да сваёй гісторыі. Цюркскую шапку гэтую Манамаха апранулі на башню і распавядаеце, што вы ардынцы. Усё проста, не трэба чужую гісторыю цягнуць на сябе. Яна вам не адпавядае ні ментальна, ні ніяк. Вас ні традыцыі не збераглі, як вы кажаце, з Русі. Што у вас, якая традыцыя ад Русі? Деда на палке таскать, да гэта не ад Русі. Ну а што не так? Нават святкуем, Нема насправді. там нічого, там нічого нема свого, Ну, свого приватного взагалі. нічого. І ніколи не було. Я просто, ну, здивована, чаму вы адмаўляецесь ад вось трэба ім казаць, чаму вы зрадзілі прыватнай гісторыі, чаму вы адгарнуліся ад яе. Гэта будзе, расіянцы, маё наступнае пытанне да вас заўтра. Чаму вы не вызнаеце прыватную сваю гісторыю? У вас был улус, ён пачаў вельмі, як заўсёды, мы ж талерантныя, кажуць беларусы. І украінцы талерантныя. Не, ну украінцы капняка яшчэ могуць даць. У беларускай мове адсутнічае слова капняк, таму мы, ну, просто талерантныя, а яны талерантныя з копняком під сраку. Таму тут, ну, Ну, такое. ми вже не толерантні такі. Так. Ми Ні. вже не такі толерантні, як були. Я рахую, што нам трэба просто вось гэтыя пласты гістарычныя не падаваць ім, што вось у нас было вось так, а у вас вось так. Няхай яны лезуць у падручнікі і глядзяць, як у іх адбывалася насправдзе. Прыгасіць іх, мне здаецца, іх трэба А там немає підручників. Їм ніхто правду не розкаже. Якщо хтось починає щось десь закопуватися, до нього приїжджає ФСБ або ФСО і "Добрий вечір, пройдемте", і все. І як відбувається це все діло? Там навіть, ну, не погрози, нічого, навіть, ну, власне, одному, який зацікавився, йому нічого не буде. Буде щось його родині, буде щось його знайомим, буде щось його там сусідам, і вони так діють. Це ще з імперської охоронки, потім це було ВЧК, потім це було НКВД і так далі, та тому подібне. Нічого не змінилось. Ось отут вони стабільні, постійно. На жаль, так. От. Але якщо людина трішечки, хоч має розум, вона трішечки має розум, вона не буде так розповсюджуватись. І своїм, принаймні, своєму колу, вона розповість це все. І буде щось якесь здвиг. А так до цього це буде тільки, ну, тільки отак, от, як відбувається досі. І це У мяне отак. для вас ёсць контраргумент. Вони так живуть. Дайце мне паўхвілінкі. Сябры, я зараз адыйду, калі ласка, заданацьце на экран, каб я павярнулася. Дайце мне паўхвілінкі, у мяне есть контраргумент. Окей. Я останні раз пераклала неразумна, прабачце мне, калі ласка. Конечно, першая навучная гісторыя вайны 1812 году. Я вось год читаю, вось у мяне закладка, то бок я за год прочитала вот столькі. Ну, зразумела, што яна вельмі Гарны складана підручник. чытаецца. Асабліва мне, дзяўчынкі, ё-маё. Яшчэ там пра Кацярыну, калі ён распісваў, я яшчэ неяк спрымала. А вось зараз увогуле мне вельмі складана, таму што ўжо баявыя дзеі гэтыя я не магу. Вось у мяне в нармальній розумній книжці Олівець. Завжди є олівець, так. Тому що треба, блін, виписувати. Щось підкреслювати. Я просто, чого я його взяла? Ну, зараз я найду. Ви кажете, що калі не хоче, ну, у чоловіка є магчымасць насправді. Зараз я вам просто покажу, як ён збірае інфармацыю. Вось. Вось глядзіце, вось ёсць раздзел, напрыклад, адзіны, да? Ну там, ну тут некалькі раздзелаў насправдзе. І вось пачаў чалавек свае крыніцы, хто бачыць. Вось ён пачаў распісваць свае крыніцы, дзе ён браў інфармацыю. І вось такіх крыніц будзе. І складанасць яшчэ ў чым? Ты ж потым, ты прачытаў раздзел, і ты пайшоў чытаць крыніцы. І ты яшчэ асобна лезеш у крыніцы паглядзець, што там такога адбывалася, што ён пасылаецца вось на гэты дакумент. Я просто да чаго кажу, калі чалавек хоча, вось, ну, вось у мяне ёсць, мне здаецца, лепшае выданне, якое я трымала ў руках, складанае для мяне, але цікавае безумна, таму што гэта гісторыя пра то, як знішчвалі сваю нацыю. Ён вельмі добра апісвае тое, што адбывалася пад часы царскай Расіі. Вельмі папулярна, сябры, не паленіцеся. Яна каштавала мне, калі я не памыляюсь, ну, трохі больш за 10 даляраў. То бок, ну, абсалютна даступная кніга. Я разумею, што расійская, але для разумення, што такое расіянцы, вельмі, вельмі раю да перагляду. Я просто чаму? Я казала і кажу, калі чалавек хоча нешта паглядзець і зразумець, ён лезе ў крыніцы і шукае, шукае, шукае. Гэта доўгі працэс. Я сёння на ролику 3 хвіліны, ну, увесь дзень просидела. Я такая: вау, я на 3 хвіліны ролик назбірала, нічога сабе. Так клёва. Таму, ну, працуем. І таму, украінцы, я вас вельмі прашу, калі ласка, не вывучайце маскалёў. Вось у іх ёсць даступны у кожным краме ёсць на Мацкові 100%. А у мяне, мне пашчасціла, гэта заказанае выданне, яно першае яшчэ без дапаўнення, то бок, ну, тут яшчэ няма нейкіх рэчак, якія ён дадаваў у паслядоўных сваіх ўжо выданнях. Таму у вас ёсць магчымасць, калі ласка, Яўген Панасенкаў, адчыняйце кніжкі, чытайце. Там і пра Украіну, і пра Беларусь, ну, пра Беларусь няма амаль. Не вучыце, украінцы. Таму што разумных нацый должны ну, быць дзве. Так. Повністю підтримую. Навіть якщо це росіянці якісь там побачать, то той відсоток, це буде для них взагалі це потужна інформативна така хвиля. І хай вони цю хвилю хоч трішечки зануряться і побачать. Якщо буде їм цікаво, а якщо людина цікавиться, то це вже поштовх до того, щоб, ну, потім собі зробити, а невже так, а невже ось так? І вже починаєш десь там закопуватися, занурюватися і взагалі потім як скарб це отак от береш у руки, а потім в голову, а потім до серця, і все. Зовсім змінюється світ, зовсім змінюються люди. Ну, це просто як 2 плюс 2, я не знаю, навіть без множення. Це просто як плюс. Я, калі вось ну, гэтую кніжку хотілося прачытаю, я б праз вірити, щоб Віктора це так Дзідусіка відбувалося. папрашу, каб ён вам яе накіраваў. Я не ведаю, колькі яна будзе там праз пошту, там, напэўна, скажуць: ой, што там телек новы, трэба паглядзець. Потому что яна такая, я калі прачытаю, абавязкова вам яе падарую. Я яе падпішу ад сябе. Гэта будзе мой такі прыватны гістарычны падарунак, потому что мне здаецца, гэта трэба. Не, няхай толькі мяне не раўнуюць, гэта я, ну, я просто, ну, я люблю разумных людзей, чаму б не падараваць разумную кніжку. Тым больш, што я яе ўжо прачытаю, я буду разумней, пакуль ён прачытае, я наступную прачытаю, таму я буду ўсё роўна папераду. Пакуль ён нешта іншае не прачытае і не Ну. будзе папераду мяне. Дякую. Дякую. Але, ну, яна Ми, складана також, читаецца. ми вам також щось подаруємо таке, що у вас такого нема. У нас є таке. У нас багато таких книжок. У мене, у брата, та, ну, вистачає. Ну, я Ну. люблю. Я, дарэчы, прывезла, я ж кажу, мне пан Васіль падараваў вельмі цікавую кнігу. Я яе з задавальненнем чытаю, таксама яна у мяне тут пад закладкамі. Вось я, ну, гэта такой начны варыянт, калі вось ты лягаеш і спакойненька там, яна тэрмінамі напісана, то бок тут, ну, тэзісна. Ну, такая лёгкая-лёгкая ў гэтым сэнсе. Тэзіс, караценечкае апісанне, то есть нічога такога складанага. А вось уже Панасенкова так, з ім трэба сядаць і зноў такой: ох ты, расцягнуў я вот туды. Так, це потужно, так. Там треба кожний абзац перечитувати, якщо щось десь не втлумачив, але воно того варто. Воно потім, ну, якось десь закарбовується і у житті його, ну, так, ти навіть це можна побачити отак от у спілкуванні між звичайними людьми. Воно дуже так, ну, але цим не треба користуватися, що от я щось десь почув, я знаю. Буває таке, що хтось умніше, і хтось також на твоїй хвилі, хоча він може десь образитись за те, що співбесідник буде вважати себе умнішим, ніж його опонент. І це таке робити не треба. Ну, так, це буває тільки у росіянців, у москаля або у совка. От вони такі також бувають начитані, там все це інше, але коли їх вже зброєю починаєш бити, вони починають лаятись, тому що їм нема чого відповісти, і все. Діалог закінчується. Я завжди казала в своїх стрімах, що коли закінчуються аргументи, починається мат. Все. Просто. Саме так. Це хтось із таких досвідчених сказав ще давно. Ну, я не пам'ятаю, хто саме, ну, не буду Ну казати, так, щоб не помилитися. перацягнулі. Але я бачу, що я не то, що тут з росіянцями, я з імі не спрачаюсь нават. Я іх просто ненавижу, я ім адкрыта гэта кажу. Адзін расіянец, якой мяне сёння зачапіў, але гэта, ну, хутчэй выключэнне з правілаў. Але ну тут у Беларусі я заўсёды кажу, калі перайшоў на лаянку, всё, ты лузер, ты прайграў, тому што аргументы у тебя скончылись, всё. Спрачацца са мной няма сэнсу. І, дарэчы, у 14-15 годзе мяне гэта вельмі ратавала, таму што я ведала, што адбываецца ва Ўкраіне. А тут Гебельс ТВ крычала пра нейкую грамадзянскую вайну. Я кажу, якая грамадзянская вайна? Што вы ведаеце, што за тэрмін грамадзянская вайна? Дык пачытайце, што ён вызначае. І колькі часу, я ж кажу, мяне тут заплеваць гатовы былі. Забіць камнямі. Ах ты бандераўка. А што зараз бачым? Так я ж Ой, Бандерштат ідзе. Трэба на суседнюю вуліцу пераходзіць, бо гэта ж бандераўка ідзе, зараз заб'е. Я кажу, ну смешна просто, смех у зале. А вось, ну, розуму пачытаць гісторыю, адчыніць падручнікі. Я ж кажу, вот, телефон у руках, калі ласка. Нема пытанняў. Мгм. Ой, стосовно взагалі визвольних змагань українських, це взагалі для людей. Ну я то знав раніше, батько мій колись поїхав ще в 89-му році, якраз кінець перебудови. Він поїхав на захід України та привез багато книжок, символіки, значков, там все цього понавозив. І ми вже тоді, ну, розуміли, що і до чого, як нас травили цією дезінформацією стосовно цього. А коли там мені зараз починають розповідати, що о, от бандерівці, вони вбивали, вони там все це робили, я просто навожу їм один великий приклад. Люди добрі. Зараз те ж саме відбувалося, і, от хлопці не дадуть скривдити, що так відбувалося в 2014 році. Перевдягалися. Знаходили тих, хто розуміється на українській мові, перевдягалися в нашу форму, як і в форму упівців. І потім були такі, робили, що просто жах. Коли наші хлопці заходили, а те саме відбувалося в ті часи на заході України, от, ну, коли вони заходили до своїх, ну, свої вже їх лякалися. Просто було таке, що лякалися. А і було дуже важко тлумачити ну, зворотні, що ми це Україна, а не оті от перевдягнені чорти. От, і у них там ціла технологія, ну, це все ну, розбудована. Я не знаю, це там вони більше туди гроші будуть вкладати, ніж в розвиток своїх дітей, своєї країни, своїх там пам'ять, там, я не знаю, там своїх там пенсіонерів, там все інше. Валентин Чистяков нам написав: якесь, "Слава я не нації". знаю, ну, воно навіть, ну, воно кулі не заслуговує. Тільки на гіляку. І тільки на гіляку. Бо Валентин ну, Чистяков, настільки 50 огидно і гривень. неприємно, коли це дізнаєшся. І саме прикро, що досі тут у нас на сході України, досі люди чомусь в це вірять. У цьому всьому. Я кажу, люди, та ні, от на тобі книжку, на тобі посилання, на тобі ще, подивись. Порівняй, може, я щось десь не розумію, може, я якийсь недолугий, чи щось там в мене там не як написано, може, я не ті літери читаю, чи ще щось. Але коли вони починають, от, такі начитані совки, починають розбиратися, вони дають таку відповідь: Я був неправ, я вибачаюсь", і все це інше. Я говорю, а що до мене твої вибачення? Ти вибачишся перед тими, яких вже нема. Ти перед ними вибачення не маєш. Зроби так, щоб такого більше не було. Ніколи знову. Щоб ти там не кричав, що там бандерівці і все це інше. Так. Сябры, беларусы, хто глядзіць, ну, я глядзела статыстыку, я вельмі абурана, конечно, таму што мяне большасць украінцаў, але беларусы, гэта для вас, ну, просто такі яскравы прыклад: не дапушчайце, таму што крок у крок зараз гісторыя, я просто бачу, што яна па спіралі, а яна па серпантыну ідзе таксама і да нас. Мне за вас вельмі небяспечна, таму што, ну, я за сябе, ну, так умоўна спакойна. Умоўна спакойна. Мне просто, я ж кажу, я гляжу на історыю Украіны і я гляжу історыю Беларусі. У нас усё агульнае, у нас няма, метадычка адна, яна працуе аднолькава. Зараз яшчэ нас іх спачатку эканамічна знішчылі. Фактычна з гэтым газам. Пастаянна гэты бойкі былі. 31 снежня хтосьці там паўзе на каленках, як у нас, за гэтым газам прасі, дайце газу. А што ў Беларусі не так? Тое ж самае, адзін у адзін. З працягнутай рукой. Ну, стосовно Стосовно газу та того всього. Десь я, ну, 13, мабуть, листопада 2013 року, ще до початку подій на Майдані, Арсеній Яценюк, такий у нас є такий діятель, казав, що нашого газу нам вистачить і на підприємство, і на населення. А де він? Де він наш газ? Де він? Мій батько працював у газовій мережі, я там працюю, я знаю, що воно таке. То у нас є така, ну, калорійність газу, ми постійно її перевіряємо. То я можу заявити так офіційно навіть, що там не газ, там навіть якесь, ну, таке щось там, таке субстанція, що воно, ну, Брудне. то дійсно не метан, дійсно не газ. Де наш український газ? Він досить такий класний. Навіть якщо ми втратили там, були там деякі копалини на Донбасі, добре, там трішечки ми втратили, але є у нас і Павлоград, є і Полтава, є і на заході України. Просто Валентин Чистяков, як ти. Ну, я такий встигаю. От, то стосовно газу, ну, не треба, це все штучно, це росіянський газ. Якби не наша ГТС, якби вони до Європи не перекачували свою вонючку, як це у них є жижа і вонючка, це нафта та газ. А ще є опілки. Ну, опілки це вже воно нікому не цікаво. От. Слухайте, То якби гэтай вони вонючкой не нам так, пробачте, загадили наше НЗП, что по сёння не можем разобраться. Так. А яны ж компенсацию адмовіліся Жижею, выплачивать. Сказали, вы, белорусы, что вы там заелися, якія вам выплачивать компенсации, за что? Мы вам яшчэ зараз дададзім, яшчэ дададзім. Каб у вас увогуле нічога не працавала, вы ж эканамічна стабільная краіна, блин. Мне здаецца, што гэта была диверсия для... Штучно зробили. Так, Це так. все штучно. І їм досі Україна потрібна, ну, таким, вони не відстануть, хоча вони обламаються і отак от вони там подавляться, в горляці отам, от воно тільки той ведмедь, він вже такий і так вже зачуханий, нічого не розуміє, такий з бельмами під бояркою, він сюди, якщо і засунеться десь кудись, ну, він від того і помре, якщо він сюди прийде. Навіть на степову Україну, там біля Чорного моря, там, я не знаю, там лісову частину або в Карпати, то там, ну, в будь-якому місті. От вони вже колись хотіли зайти сюди і зробити свою недорослю. Зробили? Не зробили. Тоді для них було це, ну, я знаю, я пам'ятаю, як люди відносилися до Майдану, там майдануті, це все інше. От. А потім оці всі люди, які мені казали до того, що, ну, були образливо відносились до Майдану, потім їх діти отримали безвіст та поїхали до Польщі, Чехії чи ще кудись. І я таки кажу, навіть моя така, ну, далека родичка, от, її дитина зараз в Польщі. І кажу, Ліна, а якби не це все, не ці всі події, якби не війна, там хлопці нас захищають, де була б твоя дочка? Сиділа б так разом з тобою на заводі, отак от в цьому всьому, і отримала ці копійки, а вона зараз її кошти висилає та все інше. Вона таке каже, так, я говорю, а чого ж ти тоді мені це все розповідала, і як ти була обурена, а я тобі казав, ну, відкрий трішки очі, почуй, ну, якщо розум затлумачний, почуй серцем, що воно відбувається. Почули. Тільки тоді, коли прийшло. Я ваш вынік пачуцця бачу, тому що я ось, ну, я ходила недавно по рулетці, розмовляла з українцями. Я не буду розповідати, але у мене було одне питання. Гэта ж як ми, що наступне? Ось для мене два було маркера. Я стежу вельмі за українськими реформами. І у мяне было два маркеры. Рэформ багата, але маркера два. Гэта была медыцына і адукацыя. То есть я абапіралася, вось дзве нагі ёсць, я одна медычная нага, другая адукацыя. То бок калі одну падламіць, яно ўсё рухне. Я іду до украінцаў, кажу, а што гэта вы згартаеце медычную рэформу? Што будзе наступнае? Яны мне адпавелі, я не буду распавядаць. Але, ну, насправді я вось, ну, гляжу динаміку, я зараз звернусь до українців. Алло, гараж. Такі хлопці та дівчатка. Це дуже легко ось все це зруйнувати. Руйнувати, не будувати. Реформи йдуть роками. Поки вони відрівняються, поки вони фінансуватись будуть рівно. Ви що така багата нація, така багата держава, що можете собі дозволити спочатку запускати реформи, потім їх згортати. Я зараз кажу не виключно за медичну реформу. Тому що багато реформ, які згорнули просто під шумок, що називається. Я не розумію людей. Як так? Вас. Я обурена тим, що у мяне няма магчымасці абіраць, а у вас, блин, ёсць, разумееце? Вы можете абіраць, а я не магу. Мне трэба яшчэ за выбары, мне за выбары трэба яшчэ змагацца. А у вас ужо ўсё, сказалі, вось дэмакраты, нарэшце яна прыйшла, абірайце. Вось вам бюлетэнь з амаль 40 фаміліямі, ідзіце і галасуйце. Нагаласавалі, прабачце. Ну, всё, няма. І, дарэчы, я яшчэ накануне галасавання званіла ў Тэрнопаль, я і сказала, я ж павінна была прыехаць у тым годзе. Я сказала, калі не абяруць Петра Алексеевича, я не поеду, таму што вынік, вось, ну, калі яго не абяруць, ну, мне вядомы, не гатовая, ну, ладно, я не буду зараз про Україну. Україна — це окрема історія, ми потім про Україну поговоримо, що відбулось. І я сказала своим, что вось, у меня уже, ну, амаль билеты были, я уже ехала, я уже выезжала, у меня уже вализы стояли, я уже готова была. Тут трах-бах, я сказала: не. Я лепш пойду в белорусскую оппозицию. И пошла в белорусскую оппозицию до Статкевича. Ратаваць краіну. Всё, нема. І зараз вось я бачу, що відбувається. Слухайте, ну, Україно. У мене немає слів однімати. Я зараз ти москаль буду лаятись. Саме Вибачте, так, саме так. Тільки вибачте. емоції, тільки емоції. Ну, Тільки емоції. Хоча вже зараз маємо таку, от, ну, таку думку населення, що вони вже дуже розчаровані в тим голобородьком, за якого вони голосували. Я ж казав людям: ну люди, ну що ви робите? Ну подивіться, ну тут зверніть увагу. Ну добре, ну не хочете ви Петра Олексійовича Порошенка, я зрозумів. Ну оберіть щось інше, там, ну я не знаю. Ну, або нічого не робіть, просто ігноруйте ці вибори, бо це ж буде, ну, все рівно якось щось буде так, як, ну, якась огидна така, ну, ситуація. І так воно і сталося. Навіть ті, які мені казали, та, це що ти за Руслана, там, ну я також Линського, я вибачаюсь. Ні, Хоча я я не поважаю повинен це його. робити, але це моя точка зору. Ну, от, я ж казав, ну, для них, для нас, взагалі, для українців, от, націоналісти — це якесь там якесь хмарне уявлення, що ми всі нацисти, ми всі такі якісь там ріжемо всі. Ну, звісно, це совок, це ну, мав вплив, то, що у них у мозгу, ну, досить націоналізм, що ну, правильно, що воно таке? Націоналізм — це ж, ну, ми то якісь свідомі і розуміємо, що воно таке. Це просто любити свою землю, пам'ятати своїх предків і зробити так, щоб було завтрашній день був краще, а не тільки жити одним днем. От. То зараз мені вже чомусь так запитують, а як там, а є у тебе газети, там, а є у тебе інформація, а де можна почитати? А я кажу, так ну, вам же, ну, а навіщо вам це було потрібно? От, ти знаєш, ти був правий. Я кажу, ну, люди, ну чому ви тоді мене не послухали? Ну чому? Зараз ви бідкаєтеся, скаржитесь. Так само вже було і з Нестором Івановичем Махно. Коли до нього приїжджали і Скоропадський, і Петлюра приїжджали до нього, ну, як це, посли і не посли, там якось воно там, ну люди до нього приїжджали та спонукали, давай з нами, давай за Україну. Ну, він же ж думав, що ж анархокомунізм, ми там, от, і все, червоні брати. Мгм. І що сталося? Ну, що сталося? Ну, стався червоний терор в Україні. Написали, І все, і він потім Написали він в в чате, что потім наступны крок украинцев, это яны мне адпавелі, что наступны крок украинцев — это ров с крокодилами, с россиянцами. Ну, шчыра дзякую, я вельмі спадзяюсь, што так і адбудзецца, таму што тое, што мне распавялі апошні раз, ну, мне не вельмі спадабалось, таму што я так трошкі, ну, у мяне ў Беларусі тут фантазія на нейкім моманце, то бок я была ўпэўнена, што, ну, больш нічога нельга прыдумаць такога, чтоб магло нашкодзіць Украіне. А калі паразмаўляла, вось вы кажаце, Махно таксама думаў, што ўжо нічога такога няма, што б магло нашкодзіць. Блин, ёсць. У вас фантазія ў гэтым сэнсе, яна, ну, большая за беларускую, таму што беларусы абмежаваны больш, напэўна, у нас у нейкі момант фантазія яна, ну, скончваецца, таму што мы іншага свету не ведаем, хаця я украінскімі навінамі жыву амаль кожны дзень. Не, вы, оказывается, не ўсе яшчэ там, ну, я не буду казаць, што зрабілі. Ёсць яшчэ Не патэнцыял. все так сумно. Не все так сумно, як малюють. Так. Ну, Все добре. Все ні, у я нас ще буде сподіваюся- добре. Все. Я дуже сподіваюся, Все буде насправді, добре. що відновитись, і, ну, я з задоволенням привезла би уже свої проекти, які мені тут складано. Не тому, що мені складано, а тому, що законодавство моє забороняє допомагати людям. Ось, я б з задоволенням ці проекти привезла в Україну і працювала би, а там би і перетягнула, коли зміниться влада, і ў Беларусь. Але, на жаль, пакуль я, ну, гэтыя праекты, яны існуюць выключна на паперы. Таму чакаем зоркавы час свой. Мне падабаецца, сябры, шчыры дзякуй, таму што я паглядаю, ён то паглядае за тым, што вы пішаце, а я паглядаю, колькі вас ёсць, і, ну, мне здаецца, такі вельмі добры паказнік, мы не страцілі аніводнага. Вось я бачу 24 чалавекі, мы як былі усе разам, дык нас зараз і мы вось гэтай размовай. Таму што з Анатоліем Івановичем мы трохі страцілі аўдыторыю, не ведаю чаму. Шчыры дзякуй, сябры, што вы побач з намі і вось, ну, я бачу, актыўна удзельнічаеце вось гэтых гутарках. Так, я зараз яго зноў страчу. Ён зараз павернецца ў чат. Дарэчы, я б з задаваленнем выйшла у Zoom, і у кого ёсць жаданне, мабыць, арганізуем, ведаеце, такую, у кого ёсць жаданне, я пад відэа закіну пасыланне на Zoom. Ну, просто я ж дзяўчынка, мне ж трэба разабрацца, як нам працуе. Я вчора Анатолія Івановича амаль 20 хвілін падключала, і ён зноў злецеў, гэта быў жах просто. Ось, і я з задаваленнем далучу вас да размовы, і мы зможам не выключна ў чаце размаўляць, а ось, ну, такім вось чынам, как зараз у рулеткі адзін аднаго. І не трэба будзе лавіць. Це супер. Це буде супер. Да? То бок падтрымваецца. Це буде супер і потужний контент. Так. Я з задаваленнем зроблю. У нас будуть фанати, у нас будуть ті, які будуть заздрити, але так завжди було. Нічого, нас буде більше. Так. Не, ну, я Тільки так. прыватна, я просто... Я, мабыць, маю украінскія карані, і гэта мяне беларуску робіць неяк унікальнее. Я не ведаю чаму. Я талерантная па-беларуску, але гарачая па-украінску. Ну, насправдзе. То бок я добрая, белая, пушыстая, як беларуска, такая пасіўная, пакуль мяне не зачэпяць. Калі зачапілі, ўсё. Гары хата, гары сарай. Так. Куриця з розгону зносить два яйки, тому у мене в цьому сенсі все. Якщо мене штовхнути, вже все, пізно припиняти. Ось білоруси, мені здається, вони в гэтым сенсі, ну, я, мабуть, помиляюсь, білоруси, не ображайтеся на мене, але білоруси, мені здається, його прям штовхать надо, а мені ні, мені ось тільки дай повод і все, я вже лячу. Ну, я бачу, в Білорусі багато вже позитиву. Ну, якщо так от подивитися на ті минулі роки і що відбувалося от колишньому в тому році, що як був протест і все це інше, ну, це дуже класні переміни, ну, зміни це дуже класні. Тому що, ну, раніше так заганяли, та, я і бачив, як ваших нормальних людей, які відстоювали свою державність і все інше, як їх прибивали, як це все було, і приїжджали, і так от вивозили, ну, вся ця інформація є. От. Але зараз, хоча і там є, тримається ще той режим, але він також впаде, і це буде нормальний біл-червоно-білий прапор, по-перше. Це будуть нормальні, гідні люди, і їх буде більшість. От. Нічого не зміниться в економічному, нічого. Вони навіть цього не помітять. Але коли вони зрозуміють, що так треба було робити, ну, нічого за це не буде. І, власне, це треба робити не тільки для себе, не тільки для пам'яті там, ну, тих, кого нема, а для своїх дітей, для майбутнього. Це саме важливе. Це буде класно. Тому що Білорусь по площині, вона трішки менше, ніж Україна, і ви якось так більш згорнуті. Хоча там, я знаю, і інтернет там не завжди нормальний є, і там мобільний зв'язок такий собі. Ну, то буває, у нас так само є зараз такі міста, але от, у нас чомусь, я ж кажу, все добре, то й добре, але коли ж вони починають там оце от жопоблок, оце і все, піднімати голову, це дуже, дуже прикро, і вони того й чекають провокацій, щоб ми до них накинулися. Ні-ні-ні. Треба робити, як робили всі нормальні люди до того. Це стримано, як ви кажете, не чіпай мене, і горя не буде. От якщо зачепите, то звиняйте. Ви перші почали, як з Русньою зараз. Ви перші почали. Все, нема питань більше. От, і потім, ну, як вони кажуть, от ви на нас нападали. Я говорю, хто на вас нападав? Ми обороняємось, завжди ми обороняємось. І чомусь так от я у відосі побачив цю світлинку, така карикатура, стоять мур такий, стіна, за стіною такі в шоломах, такі всі такі в латах стоять, такі там Німеччина, Польща, там всі інші країни, ну, Євросоюзу. І перед муром в голому полі стоїть наш козак з двома саблями, отак по пояс голий, а на нього пре оцей ведмідь. От і все. Чомусь так. Так і ёсць. Ну, я спадзяюся, што у Вони нас так, ну, Я вельмі а ми завжди спадзяюся. були для них оцим. Я бачу, што яны пішуць у чаце, я не могу, молодцы. Я вас обожнюю. Я спадзяюся, што ў Беларусі зараз же ж не вводзілі карантин. Зараз яны абмежаванне, мабыць, як на Расіі зробяць самаізаляцыю вымушаную, то бок сядзіце дома і не мычыце. Таму што зараз выбарчы гэты будзе, ну, уже тут 3 месяцы пакінуць, ну, 3 месяцы засталося. Трэба ж неяк рабіць штосьці. Вось у нас уже ініцыятыўныя групы пачалі падавацца. Мы ідзем таксама падавацца. Я нагадваю, Мікола Статкевич сказаў: поўная мабілізацыя, пачынаем, беларусы. Часу у нас з вами абмяркоўваць, у кухні пайду, не пайду, няма. Ідзем, падтрымваем ініцыятыўныя групы. Гэта легальная не акцыя нават, а падтрымка. Мы павінны дапамагчы паперы данесці да ЦЫКа, каб зарэгістравалі нашых кандыдатаў. Вось. То бок мы зараз будзем афіцыйна падтрымваць нашых кандыдатаў пратэсту. Я вельмі спадзяюся, што вось гэтыя эканамічныя падзеі, якія зараз абваляць эканоміку, яны ну, будуць маць пад сабой, мець пад сабой. Яны ж ведаюць, што ў жніўні, це березень, квітень, травень, червень, липень, в липні вже не будзе, що там, згубіў нешта? То бок в липні вже не буде сенсу економічно боротись за цю країну. І яны, ведаеце, як вось гары хата, гары сарай. Берыце, апозіцыянеры, гэтую Беларусь, рабіце з ёй што хаціце, там што всё. Больш гэты коцік аніводнай крапелькі гарэлачкі не выціснуць з яго. Я вельмі спадзяюся, што на той момант, калі ўжо прыйдзе вось гэты час, мы будзем настолькі эканамічна нестабільны, што просто, ну, няхай яны скарбы свае забіраюць і в ОАЭ, дзе там браты наши жывуць, вы ведаеце, да, мы ж вельмі сяброствуем з Арабскімі Эміратамі, там браты наши, сябры наши, вось, ну, таму я б узяла валізкі і, пакуль ёсць час, ну, на дачу в ОАЭ з'ездзіла. Всё. На Ростове не чакаюць, з Ростовом пасварыліся, таму што пасля параду нечага уже тут святкаваць разам, таму што некаторыя уже адсвяткавалі. Я вельмі спадзяюся, што вось, ну, альбо іншы выпадак, яны ўводзяць каранцін, і у нас ні назіральнікаў, ну, амаль выбарцаў, ну, што такое каранцін? Всё. Праведуць нейкае онлайн галасаванне, 99,9%, потым скажа, давайте 97, каб на мяне народ не сварыўся. І всё. Всё, Беларусі няма. Таму пытанне такое. Або зараз, або ўжо всё, або ўжо ніколі. Я не панікёрша, не. Была б я панікёрша, я б ужо давно была в Украіне, рабіла свае дрэнныя рэчы, і ўсё, я б стаяла з імі на Майдане побач. Я пакуль абараняю Беларусь, і гэта раблю, і буду рабіць, таму што мне не ўсё роўна, дзе будуць жыць мае дзеці, у якіх умовах. Даже пытанне не прыватнае, што там зямля, мова. Гэта ў тым ліку. Таму. Я не разумею, чаму людзі так, ну, бязглузда ставяцца да сваёй краіны. Вось, ну, вы ж бачыце, я хожу по Беларусі. Ну і што? Ну, будзем з расіянцамі. Відпускаю людину. Добре. Ха, донатом на екран. Я ж з ім розмовляю, я ж вас не читаю, не бачу нічого. Кидайте мені донат. Все, відпускаю ворону. І я його відпущу. А то захотели. Я поймала. Заходите в рулетку и сами ловите. Это сьогодні Дякую, моє. дякую за довіру, дякую за спілкування і взагалі. Так. Дякую, чат, що дивитесь. Так. Що ж, та ну дійсно, треба якось, ну я вже не знаю, на наступний раз готуватися, бо вже година 26, а Так, я люди, навіть не я не помітила. знаю, ну як вони. Я навіть не помітила, що час так швидко пролетів. Бо я і чат тут дивлюсь, і вас дивлюсь, і я не знаю тут, що як люди там скажуть, що робити. Я то мені добре, я то спати не хочу, там все це інше. І, ну, але ж, ну, зважаючи і з повагою до автора каналу, до авторки, Дякую. я її вітаю. Вже хоч і пізно, але запізно, але привітаю з Днем Матері. Дякую. От, бажаю їй всього класного, особливо здоров'я. А все це інше, там все це воно додасться, воно, знаєте, як ото приходить, уходить, але постійно буде все, ну, добре. Щоб було постійно все, завжди от такий середнячок постійно був, ну, так, добре все, впевненість, все це інше. От. І ще хочу сказати, ну, ми вас в огиду не дамо. Це полюбе. Я знаю просто багато людей, які зараз на фронті, у нас на фронті, і вони розмовляють і своєю рідною білоруською мовою, і українською вже вивчають, і, ну, загалом то більшість розмовляє російською. От. Тому що, ну, якось так зручніше. Бо у нас багато людей, які от, з сходу, з півдня України, от, вони, ну, от, росіянською їм більш воно зручно. А в таких ситуаціях військових воно там так і буває. Це як робота, це так буває. І буває і мати, і все це інше. Але ж в українській мові мало лайок. От. Тому от, буває так, що от, буває так. А, наші хлопці, наші хлопці. Як це, Валентин Чистяков, як це неадекватно? Все у мене нормально, це я пишу. Це не я. Ну, тут я читаю чат, тут ну, таке саме прочитав, цікаве- я перепрошую. Не, все добре. Саме цікаве, у що мене чат, добре. ён назирає просто за гэтай гульнёй. Я як бачила, ну, 23 було, зараз 23 було 24, ніхто ж не витримав просто. Я, розумієте, я ж за вами стежу, кому надоесть, вони, видите, як я не подумаю, ой, задолбали, нешта там, нешта розмовляють. Я, сябры, у мяне толькі одно питання. Дайте мне паўхвіліначкі, я зараз просто знайду величезну, мені здається, фразу. Я сьогодні, коли, ну, шукала історію, я нарвалася на Лукашенку, яку у 2006 году давав інтерв'ю Лента.ру, і ви зрозумієте, чому білоруська мова настільки ось просто на сьогодні, ну, не знищена нехай, але зосталася на ўзроўні, ну, просто, ну, вымірання, як кажуць. Зараз. Я гэта ўстаўлю ў свой ролик. Побачив я лапки, бачив, Валентин. Просто яно мяне так абурыла, гэта высказванне, што, ну, мне стала зразумела, чаму ён гэтым займацца не хоча. Просто. Я зараз не буду шукаць, гэта доўгі час займе, таму што гэта маленькая цытатка ў выданні. Сэнс у чым? Беларуская мова нідзе не патрэбна, таму што на ёй ніхто, акрамя беларусаў, не размаўляе. І яна настолькі бедная, што выкарыстоўваць яе не мае ніякога сэнсу. Таму у нас ёсць руская мова, якая як-то адрозніваецца ад расіяцкай мовы, і ён гэтыя два тэрміны абсалютна падзяляе. То бок ну, дзе руская мова і дзе расіяцкая мова, дзе вось, ну, гэтая мяжа, я не ведаю. Я так разумею, давайте ўжо адпусцім прыгожага, Я разумного просто чалавека. я таке почув, та ні, та всі та нормально, білоруська мова, вона от навіть от у мене дружина, вони родичі по батьковій лінії, от чому взагалі Ворона і чому взагалі це все, вона, ну, в неї прізвище дуже-дуже старого польського, ну як це, я не знаю, клану, чи як воно там, чи Роду. династії. Мгм. От, вони мешкають на межі, на кордоні між Білоруссю і Житомирщиною. Мгм. От. Селище Лучунки. Ось там розмовляють от такий от діалект, Трасянкою. саме діалект білоруської і української. Так, трасянка. От. І саме від. О, ось вона, так. І от ну, я не можу казати, що саме в Білорусі це от, ну, таке, ну, така мова, ну, Тут, за потрібна. мабуть, Вона потрібна скрізь. Тут, мабуть, некоторые, ну, я прыватна я тое, што я бачыла, чаму трасянка? Таму што на балотах. Там же ж ідзе, ну, там ідзе тэрыторыя, дзе балота. І яна трасянка, яна памешаная. Таму і кажуць, што людзі трасянкай размаўляюць, таму што яна, але гэта не змешаная расіяцкая і беларуская мова. Гэта руская, украінская і беларуская. Гэта звычайная мова. Я нават не магу сказаць, што гэта дыялект. Трасянка. Гэта, ну, увогуле яшчэ адна мова ў Беларусі, як суржик в Украіне. Заедзьце в Карпаты, паслухайце іх. Яна так, мяне ў Карпатах застракаюць, а, галичанка, привіт. Я така вже, привіт, Гуцульщина. Ми так і здороваемся адзін з адным. То бок, ну, яны ж чуюць усё. Так, ну што, сябры, 22 чалавекі. Так, всім спаць. Яны нас не пакідаюць. Друзі, так, мабуть, може, ми, я так розумію, могли б ще більше розмовляти, але, ну, я так розумію, вже о 1:30, то, ну, трішечки Треба і сором затягнулися наші посиденьки. Дякую за спілкування, дякую взаємно. взагалі за довіру і взагалі за те, що є такі люди. Це стосується і чату. Ой, бачите, у мене таке кицько Ой, є. Боже! От. Вона в лапку йому. Отака маленька. Кльово. От. Вони вже мене гукають, давай закінчуй, Євгене, бо правильно. зараз знову гукають котики. Котики гукають, так. От, Так, заважайте котики, трішечки. безкаштоўна у маім стрыме, а ну, падзяка донатам на экран, на медыкаў збіраем, мне 12 числа, уже завтра, трэба пану Василю, уже поўны ён згартуе. Я б хацела, ну, як можна больш накіраваць. Так что, котов показали? 23 чалавекі глядзіць. Так. Стартуем з 1 грыўні. Супер. Ну, гэта, ведаеце, Супер. яка манюня, ой, на кота. Всё, коты, пайшла тэма котов. Шчыры дзякуй, сябры. Я вас вельмі люблю, я вас вельмі паважаю. Вы для мяне, ну, гэта уже такая, ну, ведаеце, сям'я моя, таму што я захожу, я ж кажу, па суполках хожу, паўсюль свае, я ўсіх ведаю амаль. Таму шчыры дзякуй за размову. Буду рабіць ролик моўны, далучайцеся. Я заўтра спрабую трошкі па рулеткі пагуляць, а потым мы пойдзем у Zoom, каб вы маглі далучыцца. У Zoom ёсць клёвая функцыя, там можна не ўключаць камеру, быць, ну, выключна под аўдыа. То бок няма пытанняў. Адзінае, што калі трэці чалавек далучаецца, ён 40 хвілін працуе. Таму я прапаную проста па чэрзе, каб у нас быў вось гэты час, мы маглі расцянуць. Калі ёсць жаданне, заўтра я трошкі падпалю. Я ж не магу маскалю дупу не падпаліць, мне ж трэба яму адпомсціць за хрэст, які ў мяне стаіць. Вось. Я трошкі падпалю дупку. Бо вони будуть вважати, що ми такі слабкіші стали. Ні. Тільки палити, тільки їх отак от, як вони це люблять. Не тільки так. Таму Я вас підтримую в цьому. Тут яны мне за гэта яшчэ адпавядуць за то, што адбылося. Таму, сябры, я вас чакаю заўтра, як заўсёды. Я зараз кожны дзень, мне трэба перад кумам адчытацца, што я жыва здарова. Яшчэ ў суполкі яму адстучацца, што ўсё добра. Таму што я ж кіпіш падніме, калі з кумам нешта адбудзецца. Вось. Таму заўтра прапаную зум сустрэцца, будзем спачатку дупу падпалім маскалям, а потым я ў другую сцэнку выйду, і мы з задавальненнем паразмаўляем у зум. Дамовіліся? Супер. Шчыра дзякую, шчыра дзякую. Ворона, хто не знае, всі знають, всі свої. 24 чоловіка. Все буде Україна. Все буде Путін Україна. хуйло. Воістину Москаляку на гіляку. До побачення. Так, а я Можна нагадую, до сябры, побачення? Пуціну Можна сказати до зрабілі, побачення? Пуціну зрабілі ікону, і зараз можна будзе размаляваную дошку афіцыйна цалаваць. Ідзіце і цалуйце, калі ласка, вельмі трэба. Саме так. Строєм хай йдуть. Так. Так. Добре, Дякую за щиро спілкування. Ще дякую. раз на До добраніч, побачення. ще раз зі святом. Слава Україні! Разом тримаємось разом, разом сила. Так. Героям слава. Ой. На все добре. На На все зв'язочку. добре. До побачення. Ведаеце, гэта такая гісторыя, не, мы не можам адзін аднаго вымкнуць. Гэта такая яшчэ гісторыя, што яны адсядзелі 20 год у турме, а потым выйшлі за вароты і яшчэ 3 гадзіны не маглі разысціся. Ну, вось прыватна, то есть нешта не можам нагаварыцца, таму што інфармацыі багата і вельмі яна патрэбна нам. Фархат, вітаю, друже. Ну ти ж, ну чому ж ти так спазніўся, далучыўся до нашай размовы? Hello, hello, my friend. Шчыра дзякую, што ты завітаў. Мне сказали, што у цябе сёння опять зрабілі нейкую хлусню на канале, таму, ну, ты ж Фархат, ты настолькі вядомы, ну я не ведаю, што табе параіць. Ну просто не ведаю. Потому что, ну, сносить каналы Фархада, мне здаецца, у іх уже гэта выглядае як спорт. Таму Вад Волков, вітанечка. Олена, ви чарівні. А Валентин, щиро дякую вам. Друзі, я насправді 27 чоловік глядить. Ну, звичайно, я вже не пойду нікому дупу підпалювати. Що ми слухаємо, калі ласка, напишіть. Сьогодні у нас був, ну, я можу вмикнути його наново, хто не бачив, з задоволенням гэта зраблю, насправді, тому що треба бачити вось гэты шедевр. І ён буквально на хвилиночку. Давайте мы им пачалі, мы ім і закончым. Беларусы, глядзіце, каб нічога страшэннага не адбылося, таму што толькі ад нас з вами залежыць. Я на новым браўзере, хто не ведае, так мяне кум, так ён мяне не зрабіў, кажа, як ты на такім браўзере? Сергій Косяк, вітаю. Ну, слухайте, ну, і що? Балабол сказочник, вітаю. Сергій Косяк, вітаю. Дякую за гарний вечір, вам дякую щиро. Ну що, я ж пошла уже. О 9 годині вечора кожний день Хелен Мінська у ефірі. Я вам обіцяю, буду з'являтися, тому що на мене будуть так само сваритися. Сваритися на мене будуть. Фархад банда тут, і банда Фархада тут, і банда дідусіка тут. Раю до перегляду, ви ведаеце. Російська не при чому. Сябры, падтрымваем нашага Кастуся, таму што наш беларускі патрыёт, все ведаем, канал Мыши братья. Колькі ў яго уже? Ну, я не бачу, колькі подписчикаў. Так, што слухаем, сябры? Вітанне всім, толькі снянкі. Нічога сабе, Влад. З Цнянкі у Беларусі ёсць раён Цнянка такі. Вельмі такі, ну, умоўна элітны рахуецца. Думала, я пішаў. Шчыра дзякую вам, што вы са мной. Так, ну што, мабыць, зноў уключым нашых вось гэтых... Ой, што гэта? Гэта я шукала, так. Вось, сябры. Вось гэта. Лукашенко, люди, которые говорят на белорусском языке, не могут ничего делать, кроме как разговаривать на нем, потому что по-белорусски нельзя выразить ничего великого. Белорусский – бедный язык. В мире существует только два великих языка – русский и английский. Камусьці яшчэ трэба каментаваць? Я спадзяюся, не. Зараз трошкі ён падгрузіцца. Я вам шчыра дзякую за тое, што вы ў мяне ёсць. Ворона Хелен, ще раз вдячна за спілкування. Чатик, ви краще, перепрошую, що все буде Україна. Звісно, ну, насправді гэта вось такія клёвыя размовы, дзе мы абменьваемся опытам, то бок я ўпэўнена, што дакладна вы інфармацыю пра Беларусь не ведалі, а я нейкія рэчы пра Украіну не ведала. Таму гэта вось такі абмен, гэта тое, чаго мне ну, насправдзе не хапае вось, ну, у гэтым вакенцы, калі я іду да іншага сцяга. Вельмі я хацела бы, тым больш я размаўляю роднай мовай. І ну, насправдзе, а не мне яшчэ украінец амаль не адзіны, ну, не сказаў, што там размаўляю нейкай іншай мовай, альбо украінскай размаўляю, або расейскай размаўляю. Я вельмі рэдка сустракаю такіх украінцаў. Расіянцы увогуле амаль кожны і беларусы праз раз. Прабачце, у мяне ёсць права абіраць, і я абіраю лепшае, як заўсёды. Таму шчыра дзякую за спілкуванне. Це, ну, мне здаецца, цудоўная размова была. Так, давайте с вами. Трошкі, Сергій Косяк. О, ясно, за дідоў, да, мы сёння пыталі ў расіянцаў, ці носяць яны дзеда на палке. Не носяць. Вось не насілі учора, кажуць. У Курапаты сёння завіталі таксама. Влад, калі вы з Варты, мабыць, у мяне ёсць зараз пасыланне на мой тэлеграм-канал, на фейсбук. Напішыце мне, калі ласка. Таму што у мяне заўсёды праблема з нікамі. Вы мне пішаце, напрыклад, у фейсбук пішаце там, гэта я, а я, ну, я нік іншы ведаю, мне здаецца, што нейкі чалавек. Таму, калі вы з Варты, альбо проста, ну, сёння Варта, так, дарэчы. Хелен, ви послухати кумовни за Байраком Байрак? А там матюков нема? А то я Ореста Лютого чуть не вмикнула собі. От то було б, мене б палало. Не в москалів. В мене палало ще гірше, ніж в москалів за Ореста Лютого. Дякую щиро, що Дімон, напевно, у своєму стримі включив. Такий, ой, Орест Лютий треба включити. І я послухала. Ні, ось тут усе ось так, от, ось стало ось так. Я думаю, я чуть не включила собі Ореста Лютого. Дякую щиро, ваші відгуки, вельми приємно. Така, ну, довга розмова, і її, мені здається, треба у такий особний ролик. Я, ну, впевнена, що не буде супроть мой собеседник, а просто зробити такий особний роличок, тому що, мені здається, ну, треба його з стрима виділити. Корона Слабас. Що? Чат, ну, чат прокидається. І ми вже тут закінчуємо, а чат прокидається. Сябры, мені зранку праз уже 6 годинок прокидатися треба йти працювати, тому я пойду. Але я вам завтра обіцяю, зум буде і буде рулетка. Я зараз нароблю гэтых сцен собі, я вже ведаю, як гэта працує, тому завтра з вами можу порозмовляти і підпалити дупи. Тому в Україну ми пойдемо праз зум, пойдем, а до росіянців праз рулетку трохи дупи підпалим, коли я змогу вийти в ефір, звичайно. Тому щиро вам дякую, я вас люблю, слава Україні, живе Білорусь і до зустрічі. Слухаємо наш молодий молодіжний блок. У нас є такі цудоўныя маладыя людзі, якія зрабілі тролінг, і кажу, што аднаго з іх, на жаль, заарыштавалі, не ведаю яго, што адбылося, але пашукаю інфармацыю пра яго і абавязкова вам распавяду. Всё. Да сустрэчы, да заўтра. Да сёння ўжо. Па-па. Я знаю его автобиографию.